unemployment keeps rising, and it has to keep rising just because we have an excess supply of goods, which is This is all borrowed money that our Те люди в лесу. Что ты видел в них? Я не понимаю. Страх. Они гниют изнутри от страха. Они несут его в себе, как заразу. Ты видел? Страх — это болезнь. Он вползает в душу каждого, кто ему поддается. Он уже смутил твой покой. Не для того я растил тебя, чтобы ты жил в страхе. Вырви его из сердца. Чем больше мы задумываемся над тем, что мы знаем о себе, откуда мы пришли, что мы делаем, тем больше мы убеждаемся, что нам лгут. Нас обманывают все общественные структуры. А как вы думаете, почему религиозные иерархии никто не трогает? Религиозные иерархии этого мира стоят у самых основ порока. Религиозные иерархии в этом мире созданы теми же людьми, которые дают вам правительство, вашу порочную систему образования, которые создали банковские картели, потому что вашим хозяевам плевать на вас и на ваши семьи. Их волнует только то, что волновало всегда: власть и контроль над всем миром. Нас намеренно увели от правды о том, что такое высшая сила во Вселенной, которую люди называют Богом. Я не знаю, что такое Бог, но я точно знаю, чем он не является. И пока вы не будете готовы увидеть правду, какая бы она ни оказалась, кто бы вам ее ни сказал, хотите ли вы взглянуть на мир по-новому или продолжать играть в свою игру, то рано или поздно вы поймете, что вы заигрываете со вселенским правосудием. Чем больше вы развиваетесь, тем больше вы начинаете понимать природу вещей. Тем очевиднее все становится, и вы начинаете видеть ложь повсюду. Вы должны знать правду, искать правды, и тогда правда сделает вас свободным. Им будет непросто, тем, кто полагается на истину авторитета, вместо того, чтобы полагаться на авторитет истины. Джеральд Месси, египтолог. Наша культура приучает нас обращать внимание на разницу. Вот вы смотрите на человека, и это тут же включается. Светлее, тупее, старше, моложе, богаче, беднее. Различие — это наша система измерений. Мы их классифицируем и раскладываем по полочкам. И мы видим других отдельно от себя. Мы видим только то, что различно. Одно из самых ярких переживаний — быть с другим человеком и вдруг увидеть, что он в чем-то похож на тебя, но он ничем не отличается. И ты понимаешь, что в сущности и ты, и я одно. Ты понимаешь, что других нет, все одно. Я не родился Ричардом Альбертом. Я родился человеком, а уже потом научился быть тем, кто я есть. Плохим или хорошим, благополучным или нет. Всему этому я научился по ходу жизни. Когда власть любви превзойдет любовь к власти, настанет мир на земле. Джимми Хендрикс. Все, что работало раньше, все, что разжигало эти безумные страсти, расовые, сексуальные, религиозные, больше не работает. Появляется новое сознание, которое воспринимает Землю как единый организм. И мы понимаем, организм, который ведет войну сам с собой, обречен. Маршалла ду шуьга, марша догӀийла, хезаш вуй? Дела маршалла хуьлда, хезаш ву. Чич мичахь ву, хьан цӀа вогӀу? Хьакхаьчна куьг ийдеш ву аса. Хезаш вуй сан? Хезаш ву, хезаш ву. ТӀе вай яхка еза, тӀе вай яхка еза. Мухьаммад ю сан цӀе. Мухьаммад, марша вогӀийла. Хезаш ву. Ассаламу Ӏалайкум, сан бусалба вежарий, йижарий. Ва Ӏалайкум салам. Ностальгия. Шу къамел дина ма девлла, даӀват дуьйр ду шуна, бисмиллахӀ. Фу ду вай? Я, вай ладугӀу дукха вай. Фу правилаш ю вай? Нах ма кӀезиг бу кху чу, саг вац кху чу вай. Кхин хьуна сага вуьйш ма вац, цуьнца къамел де. Правил вуьйш яц вай, но призывать деш ву кху единобожие. Кхин хӀун правил хир вай? Тхо ладугӀуш ду кхуьнга. Ас ахь призыв еш, иштта хаттарш дийр ду кхуьнга. Снимать сага вуй тӀаккха? Запись бо, а? Запись. Иза постоянно ю. Да, да. Так, хӀинца фу правилаш ю вай, цӀа вуллуш, мала вуллуш, я мас минотан? Я просто диалог санна дӀадолу вай? Башхалла яц вайн. Хьо дӀавола, тӀаккха хьовса ду вай, иштта юкъа лелхаш цхьа, перебить веш цхьа хӀума, я ахьа леладе, я ас леладе. Собар яла, хӀинца дуьйцу цхьа иштта 3 минот я или 2 минот я дӀаволур ду вай, аьлла, цхьа правила йийр ю вайша. Наверное. Бусалба динца дӀавуллу со. بسم الله الرحمن الرحيم. Кху группи чуьра йолу посташ дукха яра шубхӀаташ. ШубхӀаташ фу яхар ду, бусалба дин чуьра иштта сомнительный доводаш яц, сомнительный доводаш олу царах. Уьш опровергнуть ян атта ду, и тахана уьш опровергнуть ян вина со, и шубхӀаташ яц кху канал чу выкладывать еш. Любой чу реза воцучун, бусалба динах лаьцна реза воцучун шу кху чу выкладывать еш шубхӀаташ, хьанца реза вац, хьанна реза вац, цунна объяснение, разъяснение яги кхой да мукълата. Разные шубхӀаташ ю кху чу. И важный шубхӀат фу ю, первый. Так, а то же самое, что я в прошлый раз говорил. Хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву. Как я говорил в прошлый раз, и кху чуьра нах я Делах тийша бу, я Делах тийша бац ца олу суна. Но АллахӀ аьлла чӀогӀа, цуьнца чӀогӀа мостагӀа латтош, мостагӀа латтош ду кху чу нах. И аша АллахӀ аьлча долу, аша олуш долу АллахӀ аьлча, аша мел олуш дерг Далан олуш ду шуна аша кху чу, иза хаийта ловш суна шуна. Аша АллахӀ мел олуш дерг Делиг дуьйцуш ду шуна, хӀунда аьлча аша АллахӀ Ӏарбан маттахь Дела аьлла аьлла, и Дела ца хилар дац, ца хуьлуш вац шуна. ХӀинца Ӏарбойн нах муха олу АллахӀ? Вай олу Дела, оьрсаша Бог олу цунах, немцаша Gott олу цунах, англичанаша God олу цунах. Разные цӀераш ю на разных языках, как определение или как при обращении к нашему Творцу. Бакъду, викингаш Один олу цунах, грекаш Зевс олу цунах, и каждый из вас претендует на то, чтобы именно вашей религии представленный высший разум был Богом для всех. Это? Ты рассказываешь, ты сейчас рассказываешь свою веру. Хорошо, твоя вера понятна. Дальше. Ты хочешь, чтобы то, что мы говорим Аллаху, было то, как бы, чтобы мы уверовали, что это обращение к Всевышнему Творцу или к высшему разуму. Нет, сабар де, сабар де. Не, это твоё желание. Ещё раз повторяю. Закончи дайта, закончи дайта соьга. Хьан желание? Я ца отви, я ца отви, я перебивать ма ве. Ас закончить ца дина, юкъа ма гӀерта. Ас дӀадийча ву сонца. Суна желание, сан ца желание, факты это никак не меняет. Цхьа олуш, цхьа Бен Шапиро яхаш, цхьа жуьгти ву-кх, фактом всё равно на ваши чувства, олуш, цхьа дакъа. Суна ловш дерг Дика ду тӀаккха, дика ду тӀаккха, собарне хьо гена вале, хаттарш дийр ду элира хьоьга. Ла илаха иллаллах бохург ша ма-дарра перевод дина хьуьлла хьайна. Религия яра хьайн, вера яра, достойное поклонение. Даже хьайн луъу чӀагӀ мегар ду, просто ла илаха иллаллах маьӀна дина, перевод дина. Каждый дош дуй, каждый дош дуй, и отдельно перевод еш цунна иштта. Перевод дина ла илаха иллаллах бохучун. Аллах бохург, ахь просто Бог бохург ду боху. Не имя собственное. То есть как Зевс, как Один, как Юпитер, как Локи, там, как Тор, там. Иштта цӀе яц, а просто Дела бохург ду и. Аллах, цунна оцу Делан цӀе яц, цунна Аллах, а просто Дела бохург ду и ша, али. И ма боху ахь, цундела ла илаха иллаллах бохучун маьӀна дина. Ма де. По каждое слово яхар, ма де. Ла яхарг, ла — это отрицательное, как бы нет. Вац яхар деза, нет. Ла илаха. Илах, фу яхар ду, илах имеет много значений. Это и имеющий божественность, и божество, и Бог с маленькой буквы, и тот, кому поклоняются, кого обожествляют. Собар де, собар де, гӀазкхи мотт ма бийца, гӀазкхи маттахь цхьа значение йолу любой маттахь долу дешнашна, ас ма-аллара, ялх-ворхӀ дешнаш ду просто-напросто придумать дина. Английский импери царна къийсалуш хенахь, словарь тов мо хьенан ю бохуш хенахь, хӀокхара искусственно гӀазкхи мотт придумать бина мотт бу и придумать беш хенахь, оцу тӀе эшахь, ца эшахь дешнаш диттина. Илах бохург нохчийн маттахь хӀун бохург ду? Нохчийн мотт лай, тӀаккха илаха, нохчийн мотт ла, дешнаш суна дика ца хууш суна нохчийн мотт, цундела оьрсийн мотт дӀабийцар бу ас. ХӀунда аьлча кхийтарг ши, кхийтарг ву, ца кхийтарг уже цунна тӀе бехк бу. Оьрсийн маттахь дийца, но много значений бохуш, рассыпаться а ца деш, никаких значений. Обожествляют, обожествлённое, кто обожествил. А цхьа разница йолуш дешнаш дац уьш. Говори там, цхьа шорта значение шу бохуш, цхьа дош ду ахь дуьйцуш цхьа. Цхьа мел а ца хуьлу, цхьа мел а неинтересный хуьлу беседа. Слишком цхьа низкоинтеллектуальный выглядит до цо. Там одно значение. Обожествляют. Алла, алла, всё, дӀаделла. Сабар де, сабар, сатуан цхьа жима. Араб маттахь, иша ас хӀанех разных контекстах разные значения имеет деш долу дела дош. Ахь цхьа жима сабар дай, дӀа аьлла дуьйна, ас перебивать ма ве, цхьа отве кхуза миноча, а то и низкоинтеллектуальный, шу реза доцу мел ду хӀума хила мега кху чу низкоинтеллектуальный. Сах иза дан. Со хьожур ву, хӀумел де. Давай. Ла илаха, илах ас ма аллари, цхьан маттахь цхьа дош, вукху маттахь шорта маьӀнаш хила мега цунна. Илаха Ӏарбан маттахь, вай Къуръан чу даже дийша, илах, ла илаха. Илах — это может быть в зависимости от контекста, имеющий божественность. Ас хьайга именно аьлла контекст ду, ла илаха иллаллах. Ас цунна перевод де, собар де цкъа, собар де, ас ладугӀу, собар де цкъа цхьана секунда. Ас хьоьга контекст йийца ца боху, ас хьоьга гӀазкхи маттара значение йийца ца боху, ас хьоьга контекст, ас хьоьга чётко дӀааьлла. В данном контексте, данный контекст перевод не разный суна, арабский урокаш ма ло, зря время тратить де оьшуш дац кху чохь. Ла илаха иллаллах, оцу контексте перевод. Буквальный перевод, ну, буквальный перевод. Да хоть как хочешь, я, ну, перевод нет, вот он просто от контекста. В разных контекстах цо разный звучать, то и значение, и это не важно, со разный контекст, чувак. Давай ла иляха иллаллах перевод, и дальше пойдём. Хьо ас дийцар ладугӀуш ловш ву я саг? Я перебивать ловш ву хьан? Со перебивать веш вац, со хьуьлла цхьана тӀе ма ваьлла, хьуьлла хьай цхьана тӀе ма ваьлла, хьо цхьана хутбехь, минбар тӀехь представить вина, хьо хьехамаш беш, хьо фантазишка дӀавоьдучуьра йов, со батӀе юхаверзан бо, хьуьлла ма ца бохьай. Дальше висталан, ла иляха иллаллах контексте перевод дин ваьлла. Со гена вуьйцуш вац, со ас сайн ала гӀертачунна предисловие олу цунах, хьуна хуьй ца хойхь. Хьуна ца оьшу, цхьа а предисловие ца оьшу, со ву хьоьга хаттар луш верг. Ла илаха, ла илаха иллаллах боху. Хьажа а, хьо, цхьа хьо къамел де аьлла, хӀара эфир латайна, со хьаваьллина, цхьа дан къамел хир ду аьлла, хета хетийта. Со хьавеана, ла илаха иллаллах бохуш долу деа деши, хьайн луъчӀагӀа, хьайн лаахь ункар хьовзадай, хьайн луъчӀагӀа хьовзадай, оцу контексте перевод ден боху хьоьга, хьоьга кхин хӀума дийца ца боху со, предисловие шийца, ахь хӀун йийца, йийца, хӀун предисловие юьйцу, ла илаха иллаллах. Ойла я дуьйцучун. Хьо цхьа жима дӀа а сецна, а ладугӀур аса, Со дӀасоцур вац, а ла илаха иллаллахӀан перевод йийр ю. Я со дӀасоцур вац. Давай. Хьо цхьанаш дӀавоьдуш вуй, со дӀасоцур вац. Ас дӀа олу. Цундела дер дац хьуна чу нейтральной площадке хьан ву са. Ас дӀа олу перевод. Ла илаха иллаллах, нет имеющего божественность в этом контексте, нет имеющего божественность, кроме Бога. Иза цун перевод. А Бог не имеет божественность. Нет, нет имеющего божественность, кроме Бога. Как это Бог не имеет божественность? А фу дуьйцу вообще? А кого нет? Чего нет? Просто имеющего божественность? Нет имеющего божественность. Нет имеющего божественность. Вот он. Ай, алкас, резвый ханц. Илах Бога, имеющий божественность Бог, дуй? Ас дӀа ма баьху. В этом контексте, контекст ма йийца ма али ас. Ну, в этом контексте, в этом контексте илах Бог, дош, свободнеца. В этом контексте илах Бог, что деши ай мян, имеющий божественность. Илах в этом контексте, да, имеющий божественность. Имеющий божественность — это кто? Любой, чему поклоняются наряду со Всевышним. Ну, в смысле? Смотри, подожди. Имеющий божественность. Это кто, кроме Бога? Кроме Бога, кто может иметь божественность? Ну, я же и говорю тебе, нету имеющего божественность, кроме Бога. Это и есть ля иляха илляллах. Чем ты слушаешь? Это отрицание, что нету его. Чему бы ты ни поклонялся, нет у него божественности, кроме Всевышнего. Посему никто не достоин поклонения, кроме Всевышнего, кроме Бога. Хорошо. Дика ду, хилийта, ладно. Дальше, единобожие, короче, единобожие призвать давал бар къахто. Ас дӀа яхаш, ас призвать не все, призыв. Ас массара дӀа яхаш кху чу. Ас кху чу опровергнуть, ас жоп делла ду, хӀама дуй, ас цу группе чу кхин ца аз, иш дац, муха олу цунах, повторять деш дац и вопрос, так уже шай-шай Свободен, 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 кху чохь верг мила ву вац ца хаьа, со ву хьоьца къамел деш. Соьца къамел де. ХӀу я? И единобожие, массо а хьуна кху чохь ладоьгӀуш, цу чохь берш ша вегахь ладоьгӀуш аш вац. Ну ладно, ладно. ХӀу я? Единобожие призвать вал аьлла яздина дара-кх. Призвать вен со к единобожию, ладугӀуш ву со. Сабар, микрофон, наверное. Всё, всё. Всё. Сабар, сон цхьа минута арон ца хулар кхуза. Всё. Единобожие, да. Со фу алвалар. Да. Аса кху чуьра массо а сага бусалба дин чу кхайкха, Дала цхьаъ вар кхайкха, Вай хьакхоьллина волчун Ӏамал яра кхайкха, цуьнан цхьа а накъост ца вара кхайкха. ХӀинца вай тахана нохчеш ду аьлла, вайна мотт Дала, вай нохчеш цхьа жуьгти, вай жуьгти, синдром жуьгтиш яц, синдром. Иза вай Дала, вай Ӏадаташ ду, вай Ӏадаташ лоруш ву аьлла Дала, вай нохчеш ду аьлла, вай кхечу къоман тӀе гӀолла вай Дала цхьа дика хӀоттийча и понятиш яц, вай нохчеш, вай невежественный понятиш. Иш опровергнуть валар со. Далан вай нохчеш ду аьлла, кхин цхьа а къоман тӀе, кхин цхьа а къоман тӀе гӀолла вац шуна, вай нохчеш дара аьлла Дала хьалха. Вай нохчеш дара аьлла Дала вай Ӏадаташ кхочушдеш вац шуна. Я Дала вай нохчеш дара аьлла, вайн Ӏазап ца ега йолуш вац шуна. Вай кхечу къоманаш тӀе, вай цхьа а Дала хьалха гӀур дац шуна, вай Дала вай массо а адам цхьаьна хьакхоьллина ду шуна, Ӏарбойш Дала хьакхоьллина ду шуна, индуш Дала хьакхоьллина бу шуна, пакистанцаш Дала хьакхоьллина бу шуна, массо а адам Дала хьакхоьллина ду шуна, вай вовший разный матнаш вай дийцарх, вай разный национальность вай хиларх, Дала вай массо а цхьаьна тера ду вайн, кроме как, Дала вайн цхьа а разница яц вай Дала хьалха, кроме как богобоязненности, Далах дукха кхийраш верг. Иза ву Дала гӀулахь. ХӀинца тахана вай, фу олу цунах, вай Ӏадаташ, вай леланиг, кхечу къоманаш тӀе вай возносить дайхьа, кхечу кхана, тӀаккха кхин саг вохахь, хӀа, иза-м ца дехуш, нохчеш иза леладо, ца дехуш, цкъа а лелийна дац иза. Нохчеш шайн зударшна тӀе-м ца югӀуьйту, тӀе-м ца югӀуьйту аьлча, тӀе-м югӀу ца олуш, ца дехуш шайн зударш даим шайн Далла дина ду, а цара шайн зударшна Дала а ца до, церан Ӏадаташ суна мегаш дац аьлла, иштта саг хьаван мега. Цундела вай дехуш лелийнарг, иза Дала чудоссийна чу гӀолла тӀе возвышаться деш, вай Дала чудоссийнарг принять дан деза. Цхьа минутан сабар де вайша. Хаттар дала мега? Хаттар дала меги? Мегар до. Да. Хорошо, я тоже немножко. Имеющий божественность. Ду баха, то есть илаха бохуш дош ду арабский, в словаре ма хьаьжни вай, мы найдём напротив слова имеющийся божественность. Ши дош карадор ду-кх вайн цигахь, короче. Я в это не верю, но, допустим, гӀазкхи маттахь перевод деш ма ду, гӀазкхи дошнаш ма ду, имеющий. Тесла, цхьа минута, не, не, хасу, хасу. Не хьаяллух нерун со, первый ца хазнерун со, не хьаяллух нерун со, первый ца хазнерун со. Хорошо, хорошо. Ага, имеющий божественность боху ши дош дуй, имеющий прилагательный, ну, божественность существительный ду. Вай хӀинца хьаиллан словарь илаха дош дуй арабский, цунна напротив гӀазкхи маттахь имеющий божественность карор ду. Бакъ, примерно. Я в это не верю. Я в это не верю, значит, гӀазкхи маттахь дош дац и соответствующий илаха доша, доша, они вынуждены брать это объяснение словосочетанием, то есть ши дош дац, вовшах ду. А нохчи маттахь дуй цунна дош, или нохчаши тоже дац. Можешь, а хӀинца аьлларг нохчи маттахь перевести? Ас аьлла цунга, дуьххьара аьлла ас цунга, хӀара дукха значенеш ю бохуш, божественность имеющий, обожествляющий бохуш. И английский оцаьрца къийсалуш словарь том хилийта аьлла, объяснить дина ас цунна. Нохчи маттахь, енцан перевод нохчи маттахь. Собар неца со валоц. Эццехь шен таса велла, кхин ала хӀума ца хилла, шен даг ца деъча, ас гӀазкхи маттахь дуьйцур ду, нохчи маттахь дика ца, шен ца кхетарг, цуьнан шен проблема ю, дальше яхийтар цо, в общем. Собар неца, иди та, Теса. Иди та, призыв. Призыв яц, он же не должен основываться, вай кхуза Дела вац, я Делах ца теший ма бац, кхуза ма бохуш там. Есть разные кхуза, просто со маршо луш бу, хьайн луъчу мах теша. Но тут большинство иштта бу. Цундела ахь цхьа обычная идея ю-кх, ты не должен доказывать, Дела вуй, вац, это вообще не это. Кхуза къовсуш цхьа хӀума дац, короче. Кхуза къовсуш дерг контакт хилли, вот хӀу билгало ю хьа, что когда-то в VII веке, короче, Бог вышел на контакт с Мухаммедом. Юха ахь кхин цхьа хӀума олу, вай возвышаться дан ца деза. Дела контакте ваьлла къам буй, вот ца уьш ма бу возвышаться деш, вай ма бац возвышаться. Вот. Ирабский моду ахь. Тесла. Со бадашта и объяснить дӀаволавали. В общем, и возмущаться дан мегар дуй, даций бохуш хӀума ду, и возмущаться дан мегар ду, дац бохург, и хьаьнга бохуш ду. Кху къоман юкъахьа единственный цхьа группа яц националисташ чохь болу, шайн къам сохранить дан лууш болу. И лахалле хан цу чу а веана бохуш ду. Иза Ӏарбошка бохуш дац и. Ӏарбош Ӏарбош хила йиш йолуш бу. Уьш Ибн Таймия, суннизм ученехь, ахьлу суннехьа, Ӏарбой возвышенный бу массо а къаьмнашал. Пайхамар цигара хилла, Къуръан цу маттахь ду, ялсамани чохь и моттар бу бо, царна юкъахь къурайшаш бу бо лекхар ю. КхидӀа долу къаьмнаша шайн Ӏадат лардан, леладан, иза кхечу хӀуманашал гӀоле хета йиш йолуш бац. ХӀинца хӀара Ӏарбо Ӏадатий коч эр ду-кх вай хӀокхунга. Ӏарбо коч яхана хьа а веана, соьга хьайн тӀе бустамаш охьадахка, хьайн хӀинтӀера шаьлта охьадилла, салам, ислам де, къурд ала боху хӀокхо. ТӀаккха и къурд ала соьга бохуш хенахь, ша Дала ваийтина ву боху хӀокхо. Или шегахь Делигара цхьаъ ду боху хӀокхо. Сан Дела вуй? АллахӀ вац кхо вуьйцург, АллахӀа автоматически сан Дела ма виний кхо первый частехь хӀокху къамелан. Мухьаммад ю-кх хьан цӀе, Мухьаммад, ахь. АллахӀа сан Дела вира-кх ахь цкъа первый. Автоматически со бадел, со керла Дела вахьаш веана вац хьуна, просто со Ӏарбо, бедуин, иштта Ӏарбо маттахь АллахӀ олу цунах, но так хьан Дела ву хьуна элахь, ладно, аьлла, со ладугӀуш ву хьуна хьоьга, аьлла, дальше со ладугӀуш ву хьоьга. Призыв еш ахь эла, Дела цхьаъ варе кхойкху аьлла. Ткъа хьан бала бен суна оцу сан Дела ву, сан Дала вуй, хӀара ша долу хӀума кхоьллина волу Дела вуй, Бог вуй. Цо и цхьаъ бен вац аьлла. И цхьаъ бен вац аьлла, бух бала бен суна хӀинца ахь со Дела цхьаъ веш вац ма бо, ас веш а вац. Суна ца хаьа, и цхьаъ ву а ца хаьа суна, я уьш итт ву а ца хаьа суна. Сайн ца вог ца дуьйцу, Ӏад Ӏаш ву-кх со. ХӀокху итт ваьчарна хӀума ца боху ас, цхьаъ ваьчарна хӀума ца боху ас. Сайн шорта иштта тайп-тайпана нах болу, шай-шай даг чохь дин долу, шай-шай делой болу, шай-шай агӀонаш йолу, шай-шай путиш йолуш Ӏаш, тайп-тайпа Ӏаш ду-кх тхо тхайн бертахь. Хьуьлла Дела цхьаъ ве бохуш юкъе бевлча, айа шаьш хьавина, первое, шайнаг хьал-хьал айана. Представь, просто-напросто адамах. Просто адамах. Ша хӀун дина лекха хетар вара те, шен высокомерие муьлхачу агӀо ара тухур яра те, мича дӀатухур яра те шен высокомерие аьлла. Кхин хаа ца хууш, хӀа, хӀокхахь шорта делой бу, аса а цхьаъ Дела вина, хӀорш мерзкий язычникаш бу, хӀорш дӀа мерзость ю, нечисть ю бохуш, сайн возвышаться а деш, сайн къегӀалуш верг къегӀалуш Ӏийр ву со олий, цхьа дебилоид яц, цхьа тентиг, цхьа ящер яц, цунна дагадогӀу и дан. Цо и дина. Масала, истори гӀур дац вай, Амон-Ра ву и дуьххьара динарг, единый бог солнца, кхин цул тӀаьхьа жуьгташ цаьргара Ӏа а эцна, монотеизми, Яхве бохуш, хьадеана цаьргара Ӏарбош Ӏа эцна, и цхьа Дела до этого, кху дуьнен чохь цхьа Дела хилла вац хӀинца. Ахьа, и Дела цхьаъ ву, цхьаъ варе кхойкху боху со. Чу волуш хьайна, в общем, и Дела цхьаъ хилар дуй, оцунна билгало яьлла суна хӀинца. Мичахь боху Дала ша цхьаъ ву, сан Дела вуй, цо ша мичахь хаам бина цо, хӀун хаам бина цо, муха ван везаш ву ас, просто хьан дешах а теш ван везаш ву ас, я хьо мила ву ца хаьа суна, Ӏарбо коччохь хьан веана. Со тӀаккха хьайла кхиъти хьо суна хьалха, соьга хьо санна охьавожий, Ӏункар гӀотти, хьайца дӀанисло боху ахь, ма латта боху ахь соьга, дегӀ нисдай. Хьайн нохчий айа а деш, хьайн хӀума, со санна иштта лай хила боху ахь соьга. АллахӀи лай боху ахь, Делан лай боху ахь, башхалла яц суна. Хьо санна иштта Ӏункар гӀотта боху ахь соьга. ТӀаккха со Ӏункар гӀоттийта цхьа весомый цхьа доказательство хила еза-кх. Сабар де. Соьга дайта къамел. Собар дойту. И валит со собар. Собар дойту со. Со-м цхьаннал элуш вац. Со просто Ӏункар ваьтлуш вац. Но цхьа нах юкъ Ӏункар яьтлуши, лаьтхо декхаши, цхьаьний кӀелахь хилуши. Цара хьа а йогӀу соьга олу-кх: «ХӀан-хӀа, хьо, типа, куралш, хӀан-хӀа, со вац курал, англичанинал ас со айа ца во, масала. Американцал ас со айа ца во, немцал ас со айа ца во. Ас со Ӏарбошал бедуинаш буй, царал а айа во ас, бусалбанал а айа во ас, кхидӀа болу иштта лайш буй, царал а айа во ас со. Но со айа ас веш вац, со иштта со маьрша стаг волу дера, со царна гергахь, со айа веш верг ву-кх». Кхетий, соьга ма хила баккха цара, гордый ма хила, уверенный ма хила, свободный ма хила, маьрша ма хила, короче. Тхо санна цхьана кхетаман кӀела а волий, Ӏибадат деш, маьждиг чуьра ара ца волуш, сузудехь, Ӏункар лаьттачара, кхин хьал ца тоӀуш, тхо санна лай хили, постоянно цхьа керста стаг вохуш, я Путин вохуш, я шииташ бохуш, я шииташ сунниташна боьлхуш, юха сунниташ юкъахь суфишах салафаш леташ, салафаш вуьш вырезать деш, хӀокхара афганчан бачи-бази бераш продавать деш, 6 шо долу йоӀ яло мегаш, шича яло мегаш, приёмный кӀентан йоӀ яло мегаш. Короче, иштта цхьа и хӀума хила баха соьга. Ас со хир вац боху. Это не значит, что ас сайн дерг айа до. Но, извините меня, оцу хьажа йогӀуш, яхкӀелла хӀума шан хьалха нохчийн Ӏадата сийлахь доккха хӀума хилар. Это не моя вина и не наша вина. Но хьо веана-кх хьо. ХӀинца доказать бен бу бала бен суна, что мичара бохуш ду ахь сан Дела цхьаъ ву. Хезна Тесла я Кверти. ХаоттайшӀа кху ши къамел беш, со перебивать вакху, я ши къамел беш, ши перебивать вай ца ловкхун, микрофон дӀаяйа кху. ДӀаяйа там бу кху. Изни, цхьа хаоттайшӀа, секунда мер. По 3 минуты, по 2 минуты. Не, по 3 минуты, ма 10 минут я сон, кху ванца къамел динишин, шорт шуга. Ага, собар дела, собар дела. 10 минуточкахь хьоьга къамел дийр дац, со хьайга делла долу хаттаран, поставленный делла хаттаран жоп ло аьлла. Дела цхьаъ хиларх, со доказательство ялийна, всё, да, совнах хӀума. Дела цхьаъ хилар, Дела хилар, цхьаъ хилар, шорта доказательство шу. Хьан аьлча ваьлла кхо? Дала Тора чу аьлла ши цхьаъ ву, Дала Инжил чу аьлла, Библи чу тан йолу ши цхьаъ ву аьлла, ши кху последний шу досин Къуръан чу аьлла. Даже с точки зрения нашего разума Дала яхкъу хьан чу ши Дела валарехьа, ши Дела валарехьа, хӀана аьлча цхьа Делин цхьа хӀама лой, вукху Делин вукху хӀама лой, вовши а церстич, вовши, чья воля выше аьлча, вовши къовса хир дарх а церах, Дала чья воля выше. Цундела Дала цхьа Делан цхьаъ ло, вукху Делан важа ло, тӀаккха вукху Делан цхьаъ лойхьа, цхьа Делан цхьаъ лойхьа, вукху Дело иза я отменить дой цу, я ши, короче, вовши къийсалла хир дара цу шинна. Цундела цхьа Дела бен ца хилара вообще не может даже быть такого. Собар де, собар де, собар де, собар де, там секунда, собар де, ши-кхо утверждение, собар де. Разобраться делается же. И Дела цхьаъ хилча, Дала яхха, и Дала чӀогӀа Дела буьйгӀу аша дац. И цалц и Дела бохуш, АллахӀ тӀедезаш мо де делира, хӀинца и АллахӀах Дела деш мо де дела чӀогӀа. Дала боху боху, ладно, собар де. Тори чохь бах боху. Тор вообще, ладно. Проехали. Тор Дала хьалха чу яц, чу доссийна йозу. Дика ду, къамел дац цу тӀехь, хилитан тӀаккха. Тор Дала чу доссийна хьо цигахь, хилийта вай цига жуьгташна юххе иштта. Хилийта вай хьо цигахь. Цига хила вийш вац со цунах тийшар. Ну, хьо теша ву-кх цунах, хьан просто хьо цхьа бух бац ас хьоьга доказательствош яли, ас хьоьга туьйранаш дийца яли. Собар де, собар де, собар де, собар де, хьайн туьйранаш, хьо теша волу туьйранаш дийца ас, со кхетта дита, доказательство яли ас. ХӀу я? Дала боху, шиъ валахьара, шиъ вовшах летар вара. Это понятно, диктаторский мышление, Путин там, Мухаммад там, Ким Чен Ын там, любой Каддафи там, Саддам Хусейн, диктаторы, понятие, он должен быть един, Разумный вывод, диктатор. Разумный вывод, яц, чё за тупизна? Дера яц. Хьуна разумный ю, бусалба стагана, маьрша стагана ас и разумный доций разобрать дон, хьажал. Хьо мел отсталый стаг ву, хьуна масал эца хӀума дуьйна, хьайн высокомерие, хьайн непробиваемый тупоголовости, ахь цхьа жимма вахтаӀ, хьуна масал эца, собар дела, собар дела. Собар дела, оскорблять веш вац со, со хӀун аьлла чу, непробиваемость дац, цхьа слушание, цхьа оппонентиг ладогӀар, цо бохург разбирать дар, я логичный ду дац хьажар, хьан непробиваемый проклад ду гӀоттина бусалба дин аьлла. Цундела со кхета хьоьга. Собар дела, хӀа, дика ду, хӀа, дика ду, собар дела. Хьан хӀун лаьа и суьйла лаьцна хилийта. Со маьрша стаг ву, хьажалахь, собар де цкъа. Со маьрша стаг ву. Масала, там Билто маьрша стаг ву, Кверти маьрша стаг ву. Хьажалахь, до того цхьа. Собар де цкъа, собар де. Ас объяснить дийр ду, потом соьга дӀа а ца вевлча, со дийцина валлалц. До того цхьа ца хуьлу цхьа низкоинтеллектуальный, цхьа седьмой веке бедуинчий довод яц, и доказать ду хьуна, хьажалахь. Диктаторский. Чисто эго шен хьалха даьккхина лелаш волу саг. Масала, Кверти маьрша стаг ву, Билто маьрша стаг ву, маьрша стаг бохург ду, хьан, цхьа а да цунна тӀехула вац, я цхьа а да суна тӀехула вац. Тхуна тӀехула кхин цхьа а вац. И бу-кх маьрша стаг. Тхо ду, тхан хӀара шадолу хӀума кхоьллина валахь, уьш массо а валахь, и хӀума ду, но кху дуьнен чуьра цхьа а кхетам буй, тхойна тӀехула бац, тхо цунна кӀел дижа дезаш. ХӀора кхетам тхуна иштта хьалха бу-кх оха хьаъ оьцуш, хьажа хьожуш, бакъ ду дац хьожуш, и бохург ду-кх, кхетий, маьрша стаг. Цхьа кхетам буй коммунизм, ислам, там, кимченинство, культ его личности, там, кхин хӀума, фашизм, нацизм, тхуна тӀехула, тхо дан ма диннехь, слепо, всё, далахь дацахь, хӀара даже обсуждать дан а мегаш дац, хӀара бакъ ду аьлла, тхуна тӀехула цхьа а кхетам бац, тхо кӀел доьлхуш, и ду-кх маьрша бохург. Билто маьрша стаг ву, Кверти маьрша стаг ву. Тхо цхьа гӀуллакх решать деш ду-кх тхо. Масала, Марс кхуллуш ду-кх тхо. Или проект яйтахь тхо. Скоро, может быть, эти технологии будут, которые там что-то смогут создавать. Это ещё неизвестно. И на Земле можно даже привести пример. Любой цхьа хӀума, цхьа здание еш ду-кх тхо. Просто хьажалахь. Тхо кхо и маьрша стаг ву, тхо кхо и президент этого проекта ву-кх тхо. Полностью. Тхо цхьанний цхьа а лекхар вац, цхьатера власть ю-кх тхоьгахь массаьргахь. Кверти, масала, оцу проектан бух буучу, там кораш шена тӀелоцуш, там кхидерг, вукхо Билтос водопровод тӀелоцу, кхидерг тӀелоцу, кхидерг тӀелоцу. ХӀан, хӀун дан дезаш ду тхо хӀинца? И проект еш, и здание еш, хӀинца тхо и яа ца елла. ХӀан-хӀа, хьо дурак ю, Кверти, короче, хьуна дика ца хаьа, хӀара здание сан хила езаш ю, со ву кхузахь хозяин бохуш хӀинца. Эцнах и барт а хила, и ялур йоцуш ду тхо, дуй? Дац дера, и ша дерг шена дезаш волу саг вуй, ша дерг ша дан лууш волу, дин кӀад а дац цу тӀехула, тӀехь гучудаьлла, я цхьа пайда беана, я хьан гучудаьлла хӀума а ма дац, и бохучо, кхетий, цхьаъ ву бохучо. Сига дац. Собар де цкъа, цхьа секунда. Ахьа дийца йиш ю, ахьа доказательство яле аьлча, хьо туьйранаш дийца волой, тӀаккха ас дийр ду иштта къамел. Но хьайга доказательство яле аьлча, доказательство яле, тӀаккха ладугӀур ду ахьа доказательство шеллаш. Иштта, и шадерг цхьаъ дан лууш, шен ша дан лууш волу саг вуй иштта, цо шен кхетам царна цхьаъ вина оцу Делах, фараон Амон-Ра, цо вина цунах, ша волу иштта, фараонаш уьш дукхахболу дера мел йолу авторитет шена еш кхин юха жуьгташ, шаьш цигахь вообще цу хенахь къам хилла дац жуьгташ, шаьш церан лайш хилла бохуш, цхьа туьйранаш придумать дина, шайн Тора придумать дина, цхьа йина йолу движение Ӏарбоша цунах позаимствовать дина, а ну-ка, вай йийца Тора йина аьлла. Цхьа иштта движенеш туьйруш ду цигахь дерг. Я, хӀан, дац боху туьйранаш, ахӀа, короче. Бакъ ду боху ахьа. ТӀаккха дика ду боху соьга, юха тӀаккха Дела цхьаъ хилар, сан Дало ша цхьаъ ву мичахь боху, оцунна бала бан бух муха, хӀун бух боху. Ахьа хӀинца балийнарг и цхьа бух бац, шиъ валахь, вовшах летар варий, там, вукху дацарий, хьуна логически хета, хорошо, ладно, но суна логически дац иза, абсолютно это детский, потому что я знаю, кто такие диктаторы, кто такие императоры. Диктатор боху уже это само слово, оцун значение хиъчахьана, и церан сарташ дуй, цаьрга мел болу диктаторш, церан путиш, а мел хӀума изучить дичахьана, ты понимаешь, когда человек руководствуется собственным эго, и власть уносит ему башку, и он всю власть хочет единолично держать. Антидемократический, понятие. Иштта ду, но хьай бу бо бухин стахтан. Доказательства я не делал цахала. Ладуха, всё. Тесла, и элар къахьсуьг, и хьан ца тийши, нет имеющего божественность. Аса, хьо тийши, хьо ца тийши, би дац вайн. Фактам ваши чувства безразличны, ваша хьан дыкъ. Юхде. Иза факт. Иза факт. Факт. Хьо вац факт, понимаешь, хьан мнение ю ахьинц аьллаг. Ас аьллаг сан мнение ю. А факт ахь аьлча хьо ца какой-то чётко ца, короче, вайшинах зависит деш долуш ца хӀума дуй иза. Аьллаг вайшинах зависит деш, да? Вайшинах зависит деш, да? Да, да, цундела не принимай сторону, вайшинах зависит долуш хӀума ду ма бакъи, хӀунда аьлча хьо вац, короче, власть яц, вайшинах зависит де, хьох зависит, хьох зависит де, что ахь дуьйцуш долу хӀума. Так же, как и ас дуьйцуш дерг соьх зависит деш ду. Хьажал ас, например, со харц хила мега аьлла допускать, цунах критический мышление олу. Критический мышление ас йицагина, да. Сабада? Сабада, со къамел деш, сабада. Ахь яхтана, хьо цунах тийша ца тийша. Вайтана хьаелла Библи. Ӏарбой Библи. Харц ма ду, теша ца теша ца ба. Свободнее, свободнее, Тесла, свободнее. Йо, свободнее, Тесла, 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 свободнее. Свободнее, а вяза, къамел дийр ду, ладугӀа. Тесла, вита, вити, хьо соьца къамел деш ву. Тесла, вита, Тесла. Тесла, а соьга кица юха, а соьга кица юха, та хаттар ца вай, вист ца хуьлуьйту ду. Хьо бух балуш ву Тесла, Ӏад вит кхиберш, Ӏад вит распылять. Бух балуш Тесла, сабади, сабади. ХӀа, Дела цхьаъ хилар, бух бал би, хӀа. Бал бу ас хьан. Мичара бу ахь, хьо встретиться дина ахь цуьнца, хьоьца Делан связь йолла я, цо аьлла хьоьга лично, муха хиъна хьуна, Дела цхьаъ вуй. Ма де, къамел ма де, сади, со ву къамел деш. ХӀинца ас бахьа бух, просто ас аьлла болу нийса доцу хӀума дӀадерзадеш вара со. ХӀана аьлча, вай даже Библи чу хьажахьа, да Аллах аьлча, шу шун Ӏарбой иза Бог вала, тӀаккха керстанаха а даже, и христианаш Бог яхаш, Господь наш Бог яхаш бола, и ша бух Аллахьан поклоняться деш. Аш буьйш болу, шай буьйш болу, кӀур хя бийсах шун. Потом, Свободнее, хьажа, хьо дукха, со христианин вац, со суна христианин, хьо цхьаъ ву, суна жуьгти, хьо цхьаъ ву. Свободнее цӀа, свободнее хьажа, суна свободнее къамел дойту хьоьга, суна цхьа къамел соьца деш, цхьа христианшна тӀе а тойш, Торан тӀе а тойш, хьайн къамел подтверждать деш, а дан ца оьшу суна, уьш жаьвиг цхьаъ ву, хьайн цхьа бусалба дин дийча мегар ду. Суна христианство а ма и цхьа туьйранаш ду уьш, шадерш а, Къуръан, что Къуръан, что Евангелие, что Тора. Цхьа туьйранаш ду уьш. Цундела цхьа цига дӀа ма гӀерта. Хьайн прямой соьца ама хьадде, суна цхьа а довод яц, бух бац. Библи бух хилла хьуна хӀинца. Бусалба стаг вац аш. А хӀун дийца дийца? Библи, Тора бух бу ахь. Иза ца яа, ас мотт бу буьйш берг. Сабар де, цхьа жима дӀа а саций ладугӀа хьайна. Саган ладугӀа Ӏамаде хьайна, хьа. Нейтральный площадка чу са ма дац хьуна вула. Кху чу балтаттина хьайн кӀур йийцара хьайн мел тов. Сабар де, ладугӀа цхьа жима. Иза ду. Ас ма-алларе, ахьа ма яхи, мичара яьлла шун бух. Иза Дала цхьаъ хилара, иза вайн Дала вайн чу доьллина фитра ю. Фитра фу яа ду, саго естество ю. Дала тахана цхьаъ хилара, Дала цхьаъ хилара, даже иза адамо легко принять дерг ди, чем шиъ хилар. Иза де. Но иза один из, Машааллах. Со вайн тӀаьхьа вай тахана. Свободен. Свободен, аз доводан тӀаьхьа. Свободен, аз доводан тӀаьхьа со тоху. Суна чу дилан, свободен, свободен, а суна чу дилан хӀунда дац и, а бохуш долу фитра, суна вообще туьйра ма ду а дуьйцург. Хьан фитра галдаьлла. А, значит, массарна чу дилан дац и? Свободен, что? Значит, массарна чу дилан дац? Суна чохь цӀа хила ма дац и, хӀунда дац и суна чохь цӀа? Хила ду иза, хила ду, хила ду. То есть хьо телепат, то есть хьо телепат. Давай, а хьо дани чакрашна тӀекхоьссина, хьо бакъдерг деза, са кийрахь хӀума ду хууш. Давай, давай. Машалла. Давай дальше, свободен, доводи, давай дальше. Машалла, свободен. Ас ма аллара, садио там. ХӀун бара? Висталаьрчу. Задам вопрос. Я цуьнга ответить дайта сабди. Хеш вуй сан? Хеш вун, забивать. Хеш вун. Ас ма аллара, Дала вай хьакхоьллина ма ди. Дала ший мел ву, ший мас ву, Дала чудос. Вай Дала хьакхоьллинехь, Дала нагахь санна вай бийкаш бан ца кхоьллинехь, Дала вай нийсачу некъан тӀе дӀаохьда цхьаъ ваийта веза вайн. Дала цхьаъ ваийтина, иша а царна подкрепить а дина, а царна иш баккъал элчанаш вуй аьлла. Аца элчанашна шу доссина, шу Ӏела цхьаъ ву шуна, ацун бен Ӏамал ма йи аш, шу Дела цхьаъ ву шуна. Иштта элчанашна вайн нисбат латтина откровениш. И откровениш тахана дуьйна ца йолуш, Къуръан долуш ди, хьалха йолу, хьалха къоманаш и откровениш цаьрга лаьхнахьа. Иза ди. А Къуръан гал ца даьккхина? Къуръан гал ца даьккхина. Антитеррор. Собар де, цхьа секунда. Собар де, цхьа секунда. Собар де, цхьа секунда. 300, 400, Къуръан гал ца даьккхина, в каком году доьссина ду и тӀаккха? Муха, в каком году доьссина ду? Ну, Къуръан гал даьккхина, в каком году доьссина, по сегодняшний день гал ца доккхуш хьадеана? Из какого года? В каком году доьссина? С момента ниспослания. После С какого момента примерно? В какой момент, в каком веку он ниспослан? Ниспослан он, первый аят был ниспослан в 570-м где-то в году. Потом ниспосылались на протяжении 23 лет по хиджре, ниспосылались аяты. Были те, что отменялись, а были те, что отменяли другие. В конце концов, когда пророк, Дела салам маршалла хуьлда цунна, дӀаваьлча, люди собрали, Усман, это уже у него учится, если хотите, могу рассказать. Короче, Мухьаммада собрать дина дац и веллачул тӀаьхьа, иштта нах, в общем, цхьа пророк ца тоьана цига, в письменном виде. В письменном виде, в короче, и бидӀат дина, собар делаш, цхьа секунда. Собар делаш, цхьа секунда. Значит, бидӀат дина цо, выходит, короче, и веллачул тӀаьхьа, и веллачул тӀаьхьа, пайхамар ван яздина ма дац и, да, вовшахтоьхна дац и, и веллачул тӀаьхьа цхьа наха вовшахтоьхна, значит, бидӀат ду, и пайхамар волуш хила дац и. Собар де цкъа, ца оьшу ахь цхьа а хӀума ца дуьйцу, собар де цкъа. Вопрос, сан хаттар чекхдаьлла, сан хаттар чекхдаьлла. Сан хаттар делла. В каком году? Ца оьшу, ца дуьйцу ахь. То яздина доций вайна хууш ду иза. Дийца хӀума дац цига. Со хьоьга хаттар луш вац, цул хьалхара делла долу хаттар чекхдаьлла. В общем, пророк в 500 каком-то году первый аят доьссина. В общем, 500, 600 каком-то году. Короче, седьмой векехь деана ду-кх, ахь дуьйцуш долу Къуръан дуй хӀинца, ахь дуьйцуш долу. Ас дуьйцуш долу Къуръан наизусть ховш дара сподвижникашна, а в письменном виде мусхьафа иза уже элча дӀа ма ваьлла, тӀаккха иштта собрать дина ду иза. Дика ду, элча дӀа ма ваьлла, собрать дина, кхетар тхо. Ну, седьмой век ду-кх, примерно. Вай, дика ду, седьмой век ду-кх, дуй, примерно. Седьмой векехь собрать дина ду-кх? Да. Вот тӀаккха хӀинца дика ду, дика ду тӀаккха. Хотя бы ахь хьоьгахь долу Къуръан седьмой векехь хилла волу пайхамар Мухьаммада деана ду боху. Дика ду тӀаккха, хьайгахь долу Къуръан гайта суна, или седьмой ца оьшу хьуна, 15-го, 14-го века экземпляр хьоьгахь долу Къуръан, экземпляр яй цхьа. Экземпляр яц. Антитеррор. Собар де, собар де цхьа секунда. Задашь потом. Валма. Собар де цхьа секунда. Му хьоьгахь санна долу Къуръан, иштта экземпляр, иштта и санна долу Къуръан 15-й векехь хилла дац? Соьга хила дийшина дац и Къуръан. По цепи передачи. Собар де тӀаккха, хӀинца хьоьгахь долу Къуръан 7 векехь и доьссина дуй суна доказать муха до. Соьга, суна, примерно, и 1924 году Каирехь выпустить дина, собрать дина Къуръан дуй. До 1924 года такого Корана на земле нету. Хьажа дӀаолу. Юуш, окху чохь а ца юуш. Хьайн аьтту бан микрофон дӀа а а. Марх дац, марх дош хуьсун сот. Къуръана по цепочке передача яхаш, ца хьами, ацу иштта передать дина. Къуръан до, мичара, милла саги хьаюьйш ма дац иза. Къуръан передать деш шорта передатчикаш буй. По цепочке достоверных передатчиков. Иш малш бу. Короче, собар дела. Короче, собар дела. Со хьайн порт марх доста. Со ца дуьйцуьйту ас хьоьга, со хьоьца къамел дина ваьлла. ХӀа, собар де, хӀа, ца дуьйцуьйту ас хьоьца кхин къамел ца до. Ас хьоьца кхин къамел ца до, со вела. Собар де, собар дайшта, собар дайшта. Со хьоьца къамел дина вела, ас хьоьца кхин къамел ца до уже, сан нерваш хьо выдерживать ца во. Не то что высокомерный, суна ца хаьа хьо муха эр ду. В общем, хьо цхьа доказательство ялуш вац, хьо по цепочке бедуинаш бац, пустыню уьч лел бо. Цхьа по цепочке цхьа хӀума передавать дина, цхьа хӀума хийцан доцуш дагахь, цхьа хӀумаш Ӏама деш, короче. Ял оцу хӀуманах иман диллина ву хьо. Ас хьоьга бух баьлла бен баьлла, но пока единственное хьан бух Къуръан чохь Мухьаммадо яздина долу шиъ Дела хиларе, и ши типа вовшах летар вара аьлла, диктаторский понятие, и цхьа бух баьлла. В общем, со хьоьца, ас хьоьца къамел ца до, со вела шен лахахь кхечо хаттар ло хьоьца къамел де, со кхин хӀума терпение яц бехк ма бе. Араваьлла. Араваьлла, им ладоьгӀуш Ӏаш вара, эцу чохь шен болх беш цхьаъ ю и, милла цхьа белхо йолчух тера ду иза. Хьалха къамел дина ас. ДӀаваьлла хӀинца, оскорбить вина, дӀавахана и, всё уже. Цо ма вина со оскорбить. Со саг яц. Антитеррор, цуьнан понятие яц, вот, и отмазки, и ши Дела вовшах летар вара, там, кхо Дела вара. Не знаю, шиъ, наверное, цхьаьна а ваьлла, цхьаъ побить дина хир вара цара, потом, цо и само и понятие, и Делаш вовшах летар бара бохуш. Это их делает маньяками, правителями, то есть не терпящими, негативный беш бу кхо шинца. Я могу сосуществовать с другими, сай санна праваш ел царна, короче, цаьрца сосуществовать дан йиш ю-кх, сан цхьа а проблема яц, уьш обязательно со и велуш вац, я суна зедалуш вац, я суна леар дац царна, вот мерзко де. То есть у меня есть возможность, это, скажем, достоинство или это положительное качество сосуществовать есть. А Дела а кхара цхьа маниакальный таг вина цунах, короче, понимаете? Человеческие чувства, ну и вот властолюбие, эгоизм, алчность. И хӀумаш цунна тӀе латина, уггар боьха негативные чувства, оцу Делан тӀе а кхоьссина, короче, он не может существовать, конкурент беш вац цо, уьш сразу, короче, и хир дара бохуш. Цара представь, не то, что конкурент, там, брат, там, ца хуьлу цхьа, шен ваша Дела хуьлу цунна, или, я не знаю, доттагӀа Дела хуьлу цунна, цхьа хаза барт а болуш, шаьшшинна ролаш распределить. Да, да, младшие боги, цхьа верховный бог волуш. Типа он король, а остальные иштта такие. И санна даже дац, короче. Любой, короче, жимма цхьа власть еш ву, короче, и сразу же, короче, дӀакъажо веш ву бохуш. Иштта цхьа Саддам Хусейн вина-кх цара, я Сталин вина-кх цара шайн Делах, представить де, короче. Да, и баьр ас цунна дӀавоьдуш дина стаг, это логика диктата, вот как, например, типичного, я даже вот хӀинца ас хьан анализ йича, я щас не могу дойти до такого мерзкого и до такого там, до такого эгоистического. Такой большой эгоизм в мире пока известно людей, как у Мухаммада, я нигде не вижу. Это самый большой эгоизм. Из вот каждый человек ас хьависча, из которых я хӀинца цун идеяш, цун там путь, цун цхьа хӀума, цун некъ, цо динарг хьаьжча, оцу Мухьаммадан санна, и цо АллахӀ описать, и Дела ву аьлла описать ма вара, гуш ма дай, и цун, шен, на самом деле, шен ойла ма яй цо цига тӀеяздина, ша единственный властитель, там, видишь, даже правитель ца витина цо ша веллачул тӀаьхьа шен. Даже он наместника, наследника не оставил после себя. Настолько ша йолу власть шена еш. Он даже об этом не думал. В двух словах, даже не закомплексованный, не уверенный в себе. Да, в основном. Да, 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 женоненавистничий, озабоченный, притом ещё не говоря о вечной вот этой борделя, которого он Богу приписал в рай, типа вино, чистый бордель, старинный. Младенчестве, антитеррор. Хадижа чё в узде держать веш, Аллах, до того, как он во все тяжкие пошёл. Не, хьажа, хӀинца и ша, и цунна мел чӀогӀа власть еш хилла. Там хьуьлла Римехь хилла волу диктатор ву, тӀаьхьара перед его развалом цуьнан цӀе, шин кӀантана юкъахь и империя разделить йина волу император, последний. Цуьнан цӀе хӀун яра? Веспасиан вац? Короче, шин кӀантана юкъахь разделить йина велла ву-кх иза, эццахь разделить ца дина-кх Римская империя на Византию западную. В общем, оцу диктаторе даже, римский диктаторе даже ойла хилла-кх цхьа наследник вита там или там ещё что-то, цхьа и власть мелла дӀасаелла-кх цо шен кӀантана хотя бы. А хӀокхо даже, он даже о преемнике не думал. Не, антитеррор. Цуьнан ши кӀант велла в младенчестве. Тогда детская смертность — это нормальное явление было. Цуьнан жима ши кӀант ещё в младенчестве велла. Ну, при рождении там, по-моему, несколько месяцев. А акъуннагам велла иза-м хаьа суна, но у него же есть там родственники, там друг, в конце концов, Абу Бакр, там другие есть, и он или там может там демократы там и проголосовать де аьлла йиш яра цунна, цхьа цунна, и вообще цу хӀуманна ойла еш хилла. Что будет после него, власть кому достанется, вообще цунна мысль даже в голове возникать деш хилча, цхьа агӀо йина хир яра-кх цо, кху импери еш, къаьхьа де Дала ваийтина, сийна цӀе ю бохуш. А он ни одного механизма не оставил. Его сподвижники, которым при жизни райский кехаташ, билеташ хьаделла бу, они кровь начали проливать сразу после его смерти. Кто будет хозяином следующим? Сразу же его сподвижники. И эта история у них, они в них верят, они это знают. А представь, цхьаммо хӀун бу, иштта и асхьабаш. Ялсамани бу бо, туда-сюда жизнь болуш, иштта. Уьш пайхамар вала ма велахь, вовшех лета ма буьйбелла уьш цӀий Ӏенош аьлча. Хьуьлла цхьа аят далуш ваккха, если два группа там не может там бехк баккхалуш бацахь, короче, пусть цхьа хӀун яхь динарш, воюйте с теми, кто, короче, задний тухуш, Ӏад ца Ӏаш волчун царна дуьхьал тӀом бе, я цхьа аят далуш ваккха. При чём тут вообще и? Буьйцуш берш асхьабаш ма бу. Вовшах латаболабелла, хӀун бахьана долуш? Дарж бахьана долуш. Дарж. Хаймас, Хаймас, чему ты удивляешься, если церан Дела даже габулс конкурентщиц лет, то цара с него пример брать деш бу шу дем, только разница. В общем, Хьан аьлла хиларг хаттар ду ас те. В общем, иштта, хьастагӀа къамел дина ву ас цунна царна, ла илаха иллаллах бохург, да. Ла илаха иллаллах бохург, в общем, дӀадиссан, чекхдалийтан, иза чекхдалийтан, цхьа бух боцуш, в общем, тӀаьхьа оскорбить йина, стаг яц хьо туда-сюда. Ас къамел со хьоьца царна, суна къамел хӀинца хьажа, со суна цунца къамел дан лууш ца хилча, со стаг ца хила езаш ю. Представляешь? Мел чӀогӀа высокомерие. ХӀинца со хьуна къамел дан, со бакъо яц хьоьца къамел ца дан. Ничего себе, представь, он меня на войну выводит. ХӀинца со яхь дуьхьал ала, ас оцу лагах урс хьаькхна, я суна цхьа, оцу герз хьайна тӀехь хилла, хьай диларш дӀатойтан, пен тӀехула дӀакарчаш ма вуй цо сайга аьлча. Со хьоьца просто къамел дан ца лаьа аьлча, он мне войну объявляет, кхетий? Хьо стаг яц боху цо, со хьоьца къамел дан ца лаьа аьлла. Так кто тут высокомерный? Я нохчий, сайн чохь Ӏад Ӏаш волу? Или хьуьлла Ӏарбо суна халат йоьгӀна, хӀокху хьаеана йолу зудчун халгӀар дац? И зударий ша кухни чу а ховшийна, царах лайш а бина, чисто инструмент дина, кхе лучший из людей Мухьаммадо, иштта чисто животныш ю ма аьллий, говр тӀехь дӀаваха ю, тӀе а хиъна, а зуда хьуьлла важа жӀаьле болгӀан ю. Всё. Кхин цхьа а я ялсаманехь хьахийна бац уьш, я цхьана а хьахийна бац уьш, цхьа а вообще бусалба динехь буьйцуш а бац уьш, кхетий хьо? Никакого внимания им нету. Единственное, он, пророк, видел, хьадис ду-кх, пророк видел, там, ялсамани Дала хьуьлла стигалш хьала а ваьхьна, жоьжахати гайта хьавеача, жоьжахати чохь зударш гира суна дукха. Представь, да, единственное внимание женщинам в исламе. Роль им распределённая. Это всё, ТӀаккха это всё. Стоп, хьайн микрофон дӀаэца, секунда, волон со хӀинца. ГӀовгӀа йоцу чӀогӀа. Со волонца. В общем, иштта, и халат тоьхна, иштта шайн зударий чу а баьхкина, церан традиционный танец гина-кх вайн массарна, и голубойш санна хала буьйлуш, зудариш санна хала буьйлу-кх церан боьрша нах. Цхьа тӀаьхьа Ӏумаро цаьрга а хьаьжна аьллачух тера ду, действительно, аьлла боху, иштта хала волуш. Но цхьа а бух каруш бац оцу хьадисе. Всё равно и бух каруш боцушехь, и хала болуш берш боьрша бац бохуш лелаш бу кхара вай. Ахьлу сунна цхьаьна и шайн высокомерие, мича аьрта вур ю ца хууш, шайн униженность, шайн оскорблённость, шайн ущербность, мича аьрта вур ю ца хууша, шайн хьуьлла, ца хаьа суна, цхьа период хир ю, может, ещё какие-то факторы на это влияют. Но цхьа а бух боцуш долу хьадис дуьйцуш боьрша бац буьйцуш, хала буьйцуш берш, и уже юкъадаьккхина. В общем, шайн боьхалла цхьанна араетта дезаш дац, оцу дин тӀехьа а леташ, и аьрто гӀерташ вайн юкъахь. Вай дин тӀехь Ӏело де, со бадне, со хьоьга иштта вистхила ца ваьхьа, со дин тӀехьа а лечкъина хӀинццехь хьоьга бага тухур яра ас бохуш. Хьо дин дуьйцуш волу сага, дин дуьйцуш волу сага соьца дайна волуш ву, хьажа, хьо дин дуьйцуш ву, я дов къастуш ву? Цундела боху ас, бусалба динна герзаца бен даржаделла дац. Нохчашна нуьцкъалх герзанца тӀедиллина ду бусалба дин. НуьцкъалхӀ. Муьлхачу къоманна ду. Юха цул совна и къам шаьш завоевать дича, царна и герзаца. Бусалба дин тӀе ца лоцург дӀаяьлла хӀума хила а езаш, дан платить я а езаш. Церан зудариш хьанал болуш, церан, в общем, хьуна цхьа а выгода яц хьуна бусалба дин тӀе ца эца. Короче, полностью отброс общества хуьлуш ю хьох. Цхьа а праваш яц хьан, я цхьа а хӀума яц хьан, я хьайн храм ян йиш яц хьан, цхьа а хӀума дан йиш яц хьан. В общем, полный отброс хуьлуш ю хьох. Всё, политик ма ю. И ты должен ещё свою национальную культуру полностью потерять. Ты ещё Ӏарбо мотт тӀе дехьавала веш ву хьо, полностью церан культура тӀе дехьавала веш ву хьо. Цхьа а латта дац, цхьа а наци яц, цхьа а хӀума дац. Все мусульмане, все мусульмане, а там управляют курайшиты. Даже молишься в их сторону. Приехали. Давайте мы будем мусульманами, если там будут править чеченцы. Давайте, пожалуйста, стройте халифат, но давайте одно условие. Править там будут чеченцы. Как вам такая идея? Ничтожество вы такие. Гениальная, лучшая идея. Давайте, как чеченцы, никто за эту веру не воюет, не защищает. Давайте, предлагайте. Скажите арабу, давайте вы построите халифат, а потом власть отдадите нам. Как мы строим имараты, шмимараты, горские республики, и власть отдаём там османам, халифам, курайшитам. Мы вообще кто такие? Вай хӀу ю я, вай нах я ю, вай суьйлашна дӀало, вай кхечарна дӀа, вай хӀу ю я? Вайн ялийта цаьрга, вайн. Давай, имамат йо вай, халифат йо вай, шадерг йо вай. Но нохчи цигахь уггар лакхарнаш хир бу аьлла, закрепить дайти цаьрга. Хьовса. Чи мотт хир бу. Да, нохчи мотт хир бу, Къуръан нохчи матте а доккхур ду, ша верг нохчи маттахь азан дан дезар ду, ламаз дан дезар ду, нохчи культура полностью Ӏама езар ю, нохчи мел волу геройи от А до Я истори Ӏама езар ю. Со высокомерный ву боху, хьажа, шайн нохчи Ӏадаташ кхечарна тӀехь, хьажа, просто хьайн нохчи Ӏадат хьо сохранить дан гӀерташ хилчи, терпеть ца до-кх оцу бусалба дино. Просто ты за то, что ты хочешь сохранить свою культуру, оно этого уже не терпит. Так чем оно отличается от русского мира? Чем? У нас что, мы обязательно должны, чтобы не выбирать русский мир, выбрать обязательно арабский мир, что ли? У нас своего ничего нету, что ли? Вай хӀун ю, вай хӀума дац вай? Вай хӀума хила гӀерташ юй вай? Ваьлла со, бехк ма биллаш, вахвалан, вистхила гӀерташ хилларг вацара, юкъ хӀиттош хилларг. Собар де аьлларг, вистхила. Абу Шура, дӀаеа микрофон. Абу Шура, дӀаеа микрофон, Абу Шура. Марша догӀу, ас дӀавойу шуна, дистал шуна. Маршалла ду шуьга. Йо, цхьа хаттар сан дара массаьрга. Ӏайла къинтӀера. Пайхамаран инзаре дукха зударий гина жоьжахатехь. И во время создания ислама, как они туда попали? Ну, цхьа объяснение хир ю церан, мне просто хочется узнать, что было с людьми до того, как им Всевышний прислал религию. Что с этими людьми было? А ты иди и задай этот вопрос Мухаммаду, который стоит в окружении тупого стада головорезов, который за его плевок руки подкладывают и лицо себе его, цуьнан шеташ шайн юьхь тӀе хьоьхуш. Цо ламаз эцна хи муьйлуш. Цо когаш биллина хи муьйлуш. Цуьнан марш юуш. Кхин дика дӀахьажахь цига, хьо хьуьлла хьадийша кӀорге гӀан, цуьнан боьхалш юуш хилла хир бу уьш. Иштта и везаш болу оццул чӀогӀа просто ахча ма деллий царна. Он показал обезьянам, что можно зарабатывать, красть, какую-то империю тоже создать. В общем, полюбили они его. Действительно, полюбили. Он обещал им 70 девственниц, а сам тоже имеет девственниц, рабынь. И те же видят картину в реале и ждут, что там тоже могут представить ялсамани чохь и картину. ХӀунда аьлча хӀокхахь гуш ву царна Мухьаммад рабыньшка гондӀа а беана, полностью наложницаш болуш, гарем чохь Ӏуьллуш, кхетий? ТӀаккха иштта и ялсаманехь представить дало цаьрга. В общем, чӀогӀа веза царна. ТӀаккха Ӏумар ву постоянно хьалхаваьллаш, дац, жима тӀе а веана, суьйдиг хуьлда, Мухьаммад, я салам алейкум аьлча, сразу тур тӀе ваьтталуш: «О посланник Аллаха, дай мне отрубить его голову», бохуш. ТӀаккха иштта нахана гондӀа а баьхна, лаьтташ волу Мухьаммадана тӀе а вай. Цуьнга вай хаттар. У него спроси об этом. Любой религиозный фанатикиг дара сайн хаттар. Мне вообще не важно, кто мне ответит, хӀинца кхузахь цхьаъ велахь, я хӀинца къамел динарг вуй. Кстати, къамел динарг суна уже цӀе дага ца йогӀу, но я только зашёл недавно. И фактам плевать на ваши чувства, бохуш, это, скорее всего, ты у Бен Шапиро, цуьнгара хьаястар ду ахь, странно хӀума ду ахь, жуьгтичун ладугӀуш. О, странно хӀума ду, но если бы ты немножко подумал головой своей, ты бы понял, что как раз-таки против вас эта фраза «фактам плевать на ваши чувства». Ну, хотя и араваьлла уже, так что без толку. Ас бала ма боху, хатта. Цхьа студент вала, цхьа шесть яла, цхьа ву иза 100%, хууш ду, чохь Ӏаш ма вуй, он и со мной раньше час говорил, и сейчас пытается во всякие стороны ещё протянуть дагӀаш, массо а шен галуг деш, цхьа студент вала, цхьа волчух тера ду, скорее всего. Хенаш. А цунна вот цхьа хӀума ца кхета, вот, религиозный иштта цхьа на этом повернутый нах буй. Шин тайпана бу-кх уьш, цхьаччарна шайн бух баций хаьа, но всё равно уьш тешаш бу. Аха, цхьаччарна шайн бух бу метта. Хьуна хӀара мила хета, хьуна бух, действительно, цхьа бух бу метта цунна ша дуьйцучун. Или хаьа цунна шен цхьа а. Алсам хуьлу Тесла. Он умеет прямо высокомерить. Там христиан шайна галдаьккхина, там жуьгташ вообще Дала неӀалт аьлла, шу вообще мушрикаш, язычникаш ю, цхьа боьха хӀумаш, короче. Со сайн бух бо. Ву олий кхета хьуна, вообще возмущается. Бух боцуш цхьа Делан пекъарш бу, шайн эца ламаз деш. Со тешах боху шайн, гӀийла мискаш бу дӀалелаш. Кхета хьуна? Ша шена и баций хаа ма деза цунна, хьежа волавелча, у него же нету. ХӀинца цо и аьлла йолу факт яра, хӀинца вай словарь хьаэцча, цу тӀехь хир ма дац язйина. Илаха и напротив имеющий божественность аьлла ши дош хир ма дац. То есть и факт ма ю, что и даций цу тӀехь. Оцу нах лаьцна хатта лаьтташ вара. Вистхила, Еврон. И оцо хоьттуш, аша и къуьйсуш нис, къуьйсучу хенахь чувоьллера со кхуза. И хӀун аьлла къуьйсуш ду, хӀун ду цигахь? ХӀун доказать дан гӀерташ къуьйсуш ду? ХӀума дан и интерес яра суна. И шахадат ду, и ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах. Иза перевод де олу цу тӀехь. Перевод дича нет Бога, кроме Бога хуьлу, нагахь санна Аллах Бог далахь. То есть бессмыслица хуьлу цунна. Логично хуьлу. Аллах цо имя дийцинчу Аллах имя собственное юй, так всё это правильно. Всё это правильно хуьлу, так, хӀинца вист хуьлу цунна. То есть, Еврон, Тестос. Пытается объяснить не надо. Со вара цуьнан царна, хьо чу валаза вара. Тема началась с того, что хьо хьалха шен чекх ца яла цхьа гӀурт бийцина, дӀа ма ваханера, я его выложил. Там он, в общем, вообще позорно выглядел, и аса хӀинца обещать дина цунна. Хорошо, я тебя выслушаю и позволю тебе ещё больше опозориться. Действительно, да, дицо. Ас цуьнца къамел деш, иштта и Дела, Дела бохуш, дӀаволавеллера, иштта ахь Аллах, Аллах олу, хӀун аьлла динарг, нохчийн маттахь Дела ду и, хӀун аьлла динарг, гӀазкхийн маттахь Бог ду и, иштта кхин ду и, но Аллах ду-кх и, аьлла. ТӀаккха Дела вийца дӀаволавеллера, иштта Дала кхолла, кхолла, хӀара дина. Ткъа собар де, иштта хилча, ла илаха иллаллахӀи маьӀна даккха аьллера ас. Иштта цуьнан маьӀна доккхуш вара иза, и, в общем, ас эцу тӀе дӀадоладелла дара и къамел. Юха после этого, хӀа, дика ду аьллачул тӀаьхьа, хӀинццалц Аллах реза хуьлу хьуна, Аллах, Аллах бохуш, оцу тӀе йоьдуш йолу мода, вообще цкъа Аллах олуш вац вайн нуц. Полностью Дала, Дала кхоьллина вай, Дала, тӀаккха дика ду. Ла илаха иллаллах боху, нохчийн маттахь перевод де аьлча, илах хӀинца нохчийн маттахь суна ца хаьа, кӀорге, гӀазкхийн маттахь масийтта значение ю цуьнан, ас гӀазкхийн мотт буьйцур бу суна, нохчийн мотт дика ца хаьа, хьан хьайн Дела дӀа, нохчийн мотт а ца хууш, шен мотт вообще уже бала боций билгало муха ю хьажа хьан гойтуш. Вообще шен мотт ца хаьа аьлла, эхь ца хета цунна даже, у него мысли в голове даже не допускает, мысли, что цунна шен мотт хууш ца хилча, эхь хета деза аьлла. Ему вообще плевать на это. Да и цуьнан мотт хуьлий, да и нохчийн хуьлий. Цул ас хьалха а даьккхина, и важно а доцуш, юха и цунна и бала а эцна, и хьала а айдина, и меттахӀотто гӀерташ болу нахана, ван а веана, я вас призываю единобожию боху. Иштта оцу тӀе дӀадоладелла дара и къамел. Тесла, да, Со хетарехь. Тесла. Со хетарехь. Кхин нах бисрий, бан буйла чохь, эй, эй, шу кхо-виъ стаг бен ма вац оха чохь луьйш. Со итт вистхилла ма вацара, хаттар деллера оха чохь. Евронохчо, свободный ца цанца. Осман, свободный, Евронохчо, вистхилийта иштта, свободайш. Со кхетарехь. Кегош, блин, непонятно, блин. Кхин нах бисхилийта оха чохь. Вистхилла, давай, ну, айпорт, вистхилла, Евронохчо. ХӀинца гӀонах вогӀийла цо со. Аша Аллах боху имя собственное ду, а цо Аллах боху имя собственное дац, просто Дела боху ду и боху цо, иштта дуй? ХӀаъ, ду, хӀаъ. ТӀаккха хӀинца и цо доказать дира, допустим, хӀинца и Аллах боху, Дела боху ду, и что из этого следует? ХӀун аьлла гӀерташ ву? У него проблема появляется, Евронохчи. Аллах боху Дела хилча, Дела воцург кхин, Дела воцург кхин Дела ву бохуш, бессмыслица хуьлу цунна. Цундела ему нужно первую часть исказить, сказать, что и Дела боху дац, илаха, а имеющий божественность боху ду. То есть у него проблема появляется, цо Аллах имя собственное ца хилча. Делий, Делий хуьлу ши де, шозза Дела олу цигахь. Евронохов. Из этого следует, то изначальное его предложение, когда он зашёл, то, что типа вай, со Аллахьан луьйш ву, со Аллахьан луьйш хилча, автоматически со Делан луьйш верг хуьлу. Вот, вот, основа. ХӀинца цо бахара, христианаш Аллахьан, массо Аллахьан поклоняться деш бу. В общем, цо дуьйцург, хьо динан реза вацахь, хьо вообще Делан реза вац боху. Оцу тӀе вай гӀерташ ву иза. Да, да, да. Да, да, да. ХӀинца. А? Ца кхийтара хьуна со? Тема ду, ден ялли хӀара Тесла и начало йийца. Валита, ваьлчахьана Ӏусман Эрдоган дуккха вистхилча бохуш. Валитишта собар деш. В общем, цо боху, хӀинца хьо Аллахьан поклоняться деш. Доцца аьлча, Аллахьа висан Дела цхьаъ Дела ву боху цо. Дика ду тӀаккха, дисан долу дин дац, допустим, пайхамаран луьйш волчун корта баккха безий, кхун кхин а ду-кх уьш шорта и проблемный, и цхьа зуламаш дац. Уьш уже Делах тешарий, ца тешарий, цуьнца связанный а доцуш, Дела цхьаъ ву, 10 ву, 30 ву, массо а цхьана Делан поклоняться деш вуй, ваций, уже кхидӀа дерг ду и, Дала хӀара аьллий, важа аьллий, хӀо меттехь хӀара дуй, уже дин ду и. Ша верг цхьана Делах, цхьана Делан поклоняться деш хилча, динаш церан разных хилча, хӀокху чохь дуьйцург вообще-то дин ду, а кхара хьа а бохий, Дела цхьаъ ву, массо а цхьана Делан, ву дика ду, ша верг цхьана Делан поклоняться деш, хӀокху чохь дуьйцург дин ду, хӀокху чохь Делах тешар дац, хӀокху чохь дуьйцург. Хьо, ахь лелош долу дин хӀун дин ду, муха ду, цу чохь хӀун ду, хьан хӀун доказательство ду? Доказательство ду аьлча, хьо, хӀун аьлла дина, Тори чохь и, хӀокху чохь и, кхечанхьа чохь яздина. Ахь цу чохь яздинчун доказательство дала де аьлча, цу чохь и яздина ду-кх боху цо. Со велаш. Нет, хӀокху Къуръан чохь яздинарг хьуьлла Торо подтверждать деш ду. Тора хӀокху Къуръано подтверждать, цхьа вовше подтверждать деш долу туьйранаш, цхьа, какой смысл? Для меня разницы нету, что арабский туьйр, что жуьгти туьйр. Это одно и то же. Одни и те же туьйри одних и тех же людей. Цхьа хӀума масийтта кинчки чу, цхьа хӀума масийтта кинчки чохь яздича, цунах пхи хӀума хуьлий ца хаьа, допустим, ахь цхьа хӀума пхи книжки чохь яздой, уже пхи хӀума хуьлий ца хаьара суна цунах, цхьа хӀума доцуш. И чӀогӀа, вообще чӀогӀа тактика ю. Ас цхьа хӀума дийца мегар дарий, антитеррор? СОБД, Ӏусман, баьхка ма билла, Делахь, со хьуна, я перебить вон цхьа жимал. Просто мне надо одну минуту, чтобы доказать две вещи. Вот суман думать я просто какое-то время. Одно из двух я точно докажу. Я пророк Мухаммед намного важнее Аллаха. Я цо дуьйцуш дерг дуй, типа, Аллах — это любой Дела вуй, типа, англичанаш God олу цунах, немцаш Gott олу цунах, вай Дела олу цунах и так далее. Но чисто Аллах вуй, короче. И боху дуй церан? Ду. Вот. ТӀаккха массо любой пайхамаре хӀума аьлча, корта хьабоккхуш бу. ТӀаккха пайхамаре карикатура йича, расстреливать беш бу. А Деле хӀума аьлча, хӀума ца до. ТӀаккха одно из двух. Или пророк важнее, чем Аллах, или, хьовсалаш, Аллахе хӀума аьлча, возможно, цара расстрелять вахь. Допустим, комедианташ, инзаре сотни комедианташ бу про Бога приходуш яц. Даже вот антитеррор дара, он любит деньги, боху, у него всегда не хватает, проблемы с деньгами бывают, боху. И нах бойуш бац. Если Аллах и Дели — это один и тот же человек, один и тот же создатель, почему оскорбление Бога, в общем, как Бога, вас не беспокоит, А почему оскорбление Аллаха вас побеспокоило бы? А если бы за оскорбление Аллаха вы бы не отрезали головы, значит, Мухаммед превыше, чем Аллах. Одно из двух. Или Мухаммед превыше, чем Аллах, или Аллах — это имя собственное. Всё, ваьлла шуна. Тесла. Тесла, хӀинца ахьа и ла илаха иллаллах бохуш долу дош дац хӀинца, на русском языке цуьнан маьӀна муха хуьлу, и хӀинца со ца кхетташ хир бу хӀокху чохь бакъ дийцича хӀинца. Первом муха элира аса? Чу ма ваьлла. Нет Бога, кроме Бога. Муха бара юха? Нет Бога, кроме Бога. Нет Бога, кроме Бога хуьлу. Нагахь, знаешь, и тактика шина агӀо ю. Хьажал, Аллахс имя собственное ю, я Аллах Дела бохург ду. То есть Бог бохург ду. Нагахь санна и Бог дош хуьлий цунах, тӀаккха бессмыслица хуьлу и логически. Нет Бога, кроме Бога хуьлу цунах. ТӀаккха ты вынужден и первый Бог дуй цигахь, нет Бога. Цунах а цхьа божественное, имеющий бохуш, цхьа сатта а дина, кхин дош дан дезаш ву хьо, ты не можешь два раза Бог, Бог говорить. Бессмыслица ма ю, нет Бога, кроме Бога. Дела воцург Дела ву. Цо всё равно ма боху, Тесла. А, собар де, хьа, боху цо, ну, хӀара окхун тактика, церан раз шина тайпана ю церан и тактика. А некоторые соглашаются, что Аллах — это имя собственное. Аллах Дела, цундела олу цара, Бог по имени Аллах. Но хӀокхунна и ца деза, хӀунда аьлча хӀинца боху цхьа студент цхьа ву, цхьа хӀумаш Ӏамош, хӀума лелош, тӀаккха цуьнан позиция тӀаккха иза слабее выглядит до. Аллах имя собственное хилча, значит, антитеррора дуьйцуш дерг дуй, что это был лунный бог со своим именем, со своими дочерями, тӀаккха цунах тӀе доьду и, хочешь не хочешь. Ал-Латта, Аллах, ал артикль ю. Именно определённый вот этот лехь бохург дуй. Ал артикль ю. То есть английский маттахь the ю, a ю, неопределённый a, определённый артикль the. The table, этот стол, этот неопределённый, вон какой-то любой стол, a table, любой стол. Муьлхха а стол бохург дуй, типа, хӀума определять деш, либо именно цхьаъ ю юьйцуш я гойтуш. Я и вообще просто так, иштта, любой, иштта абстрактно бог бохург дуй. Цигахь ал ду, ал определённый артикль ю Ӏарбо маттахь, именно указывающий на именно вот этого лехьа. Ал лехь. ХӀара лехь бохург дуй. ХӀара лехь. Цунна юха йоӀарий бу я зударий бу ца хаьа суна. Къуръан чохь йоӀарий бу бохуш буьйцуш кхечу историшкахь цунна зуда ю царах цхьаъ. Ал-Лат, Ал-Манат, Ал-Уззун, Ал-Лехь. Петра храм чуьра тӀулгаш ду уьш богуш. Ӏабдул-МутӀалибс беана волчу хенахь хьабеана и меттехь Замзам колодец карийначу меттехь ваховш ма хиллий нах цигахь. Шайн эцу основать йой, цхьа цӀено йой. Эцу шен цхьа шалаш а йина, и тӀулг эцу шалаш чу а боьллина, типа, хӀо меттехь дуьйна стагӀа сан племя, сан боххар ву, сан племя хӀокхахь дӀайолуш ю, эццехь дӀайолийла движение ю. И цунна тӀаьхье, в общем, и тӀулг юха, эцу и бийца-бийцар вай и фараон вогӀуш хенахь, боьха язычникаш, Аллахах тешаш болу, кхарагӀа единобожникаш бан вогӀуш, христианский, эфиопский король хуьлу цхьа, и хӀумма а кхетий, цамгар а кхетий, цигахь велча а МутӀалиб шайн пустыне шайн хьекъал доцу шайн, цу хенахь хилла шайн, хотя вроде бы оха юххехь болу грекаш почему-то инзаре тахана а церан философица, наукица, церан охьабиллина болу бухица, математикица по сегодняшний день превзойти балуш боцуш, хьекъал долуш нах хилла цу хенахь дуьнен чохь, но почему-то хӀорш сверхдебилаш хилла. Шен и ган а гина, о, вай Аллахьас дина ду иза, къаьхьа дерг ду, короче, ял, и меттехь вообще чӀогӀа кхин а чӀогӀа, Аллахах теша а теша. Скорее всего, соьга хаьттича, и вай дош ду цигахь дисина. Лехь боьха хӀума, цхьа легенда, цхьа туьйра хиллачух тера ду вай, Адамий, Хьаваий гӀаш юкъа харцуш иштта вай придумать дина туьйра дуй, цига лехьа боху вай, и ши цу чуьра ара кхуссича. Иштта и лехь бу и. В общем, хитрый бу, наилучший из хитрецов, в общем, мел йолу хитрость йолуш, шен царна эрна ма дац и вай, мел долу дешнаш а. Так, оккхул из первых цивилизаций дӀакхочуш долу вай Ӏадатший, вай нохчий цӀайий, вай моттий, жемчужина человечества долу хӀума, вай дӀа а кхоьссина, лехьа теша дезаш ду-кх вай, дуй? Цхьа кхин цигахь цхьа а вообще обсуждать там нечего. Аль — это артикль, лехь — это его имя. Аль-Лат — это его дочери или жена. Аль-Лат, Аль-Манат, Аль-Уззун. Къуръан чохь хьахийна ю уьш кхоъ. Аль-Лехь. ХӀара артикль ю аль. Это определённый вот этот бог, бохург ду, наш бог, вот этот камень. Но дош почему-то и лехь дисна церан, лехь эцна цара цунах, но лунный бог ма ву и, бог ночи. Вай мел цивилизацеш Египет там малх безаш хилла, хӀунда аьлча малх хьалакхаьчча цивилизаци строить йолу цо, адам кхаба, там урожайш, Нил, рекаш хьан чу далуш, цу Нилах, в общем, и царах каналаш деш, орошать деш, садиш строить еш, къаьхьа, а хӀорш пустынехь еш, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш по сегодняшний день, эца нефть карадена, эца англичанаш, керстанаш гӀо а дина, лийча буьйлабелла нах бу уьш. ДогӀа дейтта шарахь цӀа бена, догӀа дейтта луьйчу боцуш, и пайхамара, и шаберш, иштта хилла нах бу уьш эца пустынехь. Прям хьадисаш чохь баха бо тӀулгаш хьоькху вахана, и Абу Хурайра юххе хӀоттийна. И Абу Хурайра цунна мила хилла хууш вац со. Цо тӀулгаш да бохуш, вон, цунна тӀулгаш дахьаш хьа а веана, и тӀулгаш хьоькхуш, короче, в общем, эрчу и цигахь ега. ХӀорш эца пустынехь цхьа а я строить, я шайн жизнехь цхьа а хӀума строить йина бац, я цхьа а хӀума йина бац. Эца керстанаш бу царна тахана и строить еш, хӀинццалц до 20-го, 21-го века вообще цхьа а хӀума йоцуш пустыни тӀехь, эца боьхалшах дина цӀенош чохь Ӏийна нах бу уьш. Цундела царна шайн буьйсанна малх ца хуьлу, кӀел шайн здани йина хӀума я хууш ма бац уьш эца пустынехь. И малх дӀабаьлча, и царна тӀаккха мел буьйса дукха еза. Цундела оцу буьйсанна волу бог ночи висина царна. Аллахь, змей, Египет йолуш хенахь, хила легенда ю, Амон-Ра, первый единый бог ваьш хенахь, цу хенахь солнце бог хилла, первый бог человечества на земле, у всех народов это солнце. Куда бы они ни вертелись, как бы они ни пытались от этого выкрутиться, никаких пророков на этой земле не было, и все народы обожествляли солнце. Во всех народах почти мы можем найти доказательства, как этот народ поклонялся солнцу или почитал солнце. Но ни одного доказательства мы не можем найти, что был где-либо пророк, кроме как у евреев или у арабов. Как это так? Всевышний Бог, Создатель всех народов, всех людей, посылает пророков только евреям и арабам. Это как это? Как это понять? Муха кхета веза со цунах? В общем, хӀокхеран туьйранаш цхьа туьйранаш ду уьш. Цигара и лаьхьа хилла бу, и буьйсанна лаьхьо малх дӀакхолла, цундела малх къела а болий, буьйсий тӀейогӀу. Египтехь йолу шен религи ю, дуьххьара возникать йина религи, цигахь возникать йолаелла ю, может, они у шумеров это взяли, до них вайн гучудолу долу. Ну, вай обладать еш йолу знанеш царна, это у египтян. Ши манускрипт ша йолу хӀума йолуш. Бог солнца ву, бог ночи, змея там. Тайп, цо и дӀакхолла малх тӀаккха. Буьйсий тӀейогӀу. Юха Ӏуьйранна малх богӀу болуш аракхосса беза цунна. И аракхуссу малх тӀаккха иштта де тӀедогӀу. Вот и лаьхьа буй, бог ночи, Петра храм чуьра, ассирийский религия. И хьаэцна, они поклонялись даже в сторону Петры. Первые мечети направлены вообще в сторону Петры, которые сейчас находят какие-либо. То есть их храмы были направлены на Петру. Петра землетрясение хилла шен ден, не может же божественный. Далил, далил, далил. Далил. Дуьйцучун цхьа бух хила ма безий. Муьлхачун именно? ЛадугӀу ду ахь мел дуьйцучун. ХӀинца Петра тӀе боьзна бара. Далил дон, далил дон. Цхьа а проблема яц кхин. Далил дон. Хьадисал. Первый, Собар де, собар де, собар де цкъа. Далил, таӀриф ялийна, далил хӀун боху? Собар делахь, суна хьай муха балаьски, хьай Ӏарбо мотт ца юьйцу хӀокхахь. Нохчийн мотт бийца эс юьйцу къамел деш валахь. Далил бух боху хир ду, а первый, Жоп дала ца витахь кхин тӀе жоп дел. Хьайн жоп дала со ма воккха, далил дала де, дац те, бу ба би, дац те, сан бу боч. В общем, первый дин до маьждиг ша, хьо далил деш вала. Давай спутник построить я. Аса цхьана ялийна спутникаш, аса цхьана далийна фотографиш, аса цхьана ялийна доказательств, археолог, шавега уьш хьуна бух хетар ма баци. Давай, даже спутник я ца оьшу. Ца любой беспилотник, ца жим киги хил ма хули, уьш духкуш. Беспилотник эци, начиная от Индонезии, вот этой Индии, и вот по всему вот этому, и империя хила меттиг арабский, по всем этим территориям, шайн прям годаш долуш дона и маьждигаш в каком году строить дина. И маьждигаш хьа а эци уьш бича а дирзан ду, охьабиллан буха бон, бу оьшуш балахь и ша буха сан канал тӀехь, ша бега собрать бина видео ю шуна мел волуш, прям с фотографиями, прям с археологией, всеми доказательствами и фактами. И маьждигаш Петра тӀедирзан хилар. Вот эцу видео тӀехь дуна лаа хьайна хьа а эци проверить а де. Хьо иццехь тӀе ма ваьккхина, вед хьадвина, хьад цига дӀа а виган, маьждиган тӀехула дӀа а лаьцна, мичахь дирзан, хӀинца дагайта аьтту бац со, далил дезаш валахь, эцу канал тӀехь мел долу далил, оцу массо а маьждигашна шен-шен цӀераш, мичахь долу маьждиг. Даже цхьана кертахь долу шиъ маьждиг ду уьш, по-моему, в общем, город название дага ца йогӀу суна, юх-юххехь долу шиъ и маьждиг, цхьа маьждига цхьана агӀор дирзан ду, важа керла уже маьждига Мекки тӀе дирзан ду. Примерно иштта Мекка йолчу агӀор. Ну, в то время. Иштта хӀума ду-кх цигахь дерг, бух, цунна и бух хьаьжча, эцу канал тӀехь видео ю полный. Дера, и видео залетели, я бохуш, где-то, ну, куда-то чат чу кхоссала ещё. Къуръан, 15 векера хотя бы, 7 векехь хьакхо доьссина ду бохуш долу Къуръан. 15 веке Къуръан мукъане гайта суна аьлча дац шегахь, наизусть Ӏамадеш хьадеана ду муба вай новцо. Хаа ма хаьа шегахь доций. Представь, до 1924 года Ӏарбоша наизусть Ӏамадеш хьадеана Къуръан, представь дойуш. И оригиналаш дац бара, цам исследователь, оригиналаш вообще. Парламента, да, дац уж, короче, дац уж, бохуш, и чё. Оригиналаш ду, оригиналаш ду. Просто каждый халиф вогӀуш хенахь раз-разный ду-кх уьш. Во всех периодах разный Къуръанаш ду-кх. Оригинал, там оригинала и нету. Оригинал — это значит прямой Дала даийтинарг. А Дала даийтина дац и тептар. Вечный орги придумать йина, озабоченный таго яздина тептар ду и. Или вообще цо яздина дац, христианский апокриф, кхин жуьгтийн легендашах составить дина, вовшах тахана. Цхьа хӀума придумать ялал хьекъал долуш бацара уьш. Украсть дина, Библи юкъа ца дахана долу Евангелиш ю уьш. Эс Къуръанаш тӀехь раз-разный ду яздина? Ду, ду, цхьанний тӀехь цхьаъ яза деш, даже листокаш тӀехь прям дӀа а дойуш, тӀехула кхин аяташ хуьйцуш, движениш ю цигахь, ультрафиолетти царна ши, Машалла. Турецкий цхьа шиъ ву цига допустить винарг, по-моему, Казахстане я рукопись. Времён Османа ю бохуш йолу рукопись вообще близко яц. Цхьа а яц вообще. Чукхоьссина ас, Осман. Интересно. ХӀара апти латвия боху сулей. Со дика хезаш вуй, Ӏусман? Он, он, он. И разный ду бохуш долу Къуръан суна ган ма лаьара, хӀинца вообще интересно хӀума дуьйцуш ма ву. Хезаш вуй со? Чу кхоьссина кхуьнан канал тӀе. Прям канал чу иццехь публикаци йина кхуьнан. Чохь бу кхуьнан, ша долу разный Къуръанаш. Хьажал, Къуръанаш дуй? Къуръанаш дуй? Прям со ссылками турецкий учёныйш допустить бина бу рукописьшна. Прям цу тӀехь цара исследование йина, анализ йина, прям бусалба, шу бусалба, шу дин юкъера. И Къуръан ши разный хилар ву ду хьайна? Разный цу тӀехь ву хуьлу хьайна Къуръан тӀехь? ХӀа, ца хаьа дера. Ца хаьа дера. Хьуна хӀора дац, хьуна арабский маттахь еша хӀора дац. Цигахь разный хӀума хуьлура пайхамаро заман чохь, мехкаш разный хилла, тайпанаш. ХӀоранна шен акцент хуьлуш хилла, хӀоранна акцентиг хьаьжжина, цхьайолу меттигаш хийцина, цхьайолу меттигаш, цхьадолу буккваш йиъаш, маьӀна вообще хийцалуш дан а дац. МаьӀна ша дег ду. АллахӀа охьадина къамел ду ша дег. Цхьайолу знакаш ю хуьйцуш. Арабский маттара знакаш ю. Алейкум салам. МаьӀна вообще хийцалуш дац. ТӀатте хӀинца ахь дуьйцург хӀун ду хаьаш, цхьа жимма бусалба дин Ӏамийна вуй хьо, жимма Къуръан. Ӏамийна ву со, бусалба дин Ӏамийна ву. Собар де цхьа секунда, Ӏусман. Апти, хьо вистхуьлуш ваьлча микрофон дӀаяхьа, иза гӀо шуьца цу чохь. ХӀун ю? Яздар тӀехь хӀун дилли, хӀун хийцалой, муха хийцалой, хууш ву, вуй хьо боху, хӀун ду се, хӀун ду, иза дийцарг хӀун ду ца хууш, вахен, болтать деш хӀума ца моьтту хьуна со. Хаьа де суна-м цигахь хӀун ду, хӀун дац. Суна ца моьтту хьо болтать деш ву, суна хаьа хьо болтать деш вуй, хьо АллахӀан мостагӀа ву. Дика, дика ду тӀаккха. Хьо иза новкъа дӀагӀахь, хьо жоьжахати чу воьдур волуш ву. АллахӀа тхуна ялсамани лур ю аьлла. Ялсамани лур ю цо хьуна, 70 девственниц лур ю, хьо цаьрца вечно сексом заниматься деш, вечным сексом заниматься дийр ду, дуй? Мегар ду со вовшах. Иншаллах. Мегаш ду, хаза мечта. Иншаллах. Мечта яц. Дерес гӀоло, хьалан, хьай жима волу. Машалла, машалла. Соба, соба дашта, соба дашта. Хаза билгал вай ю, ца, Ахь и, иштта и боьха дош аьлла, ахь и боьха дош аьлла, и раздаккхар. Боьха дац, абсолютно вечно, хьан представление, хьан нормальный, иштта, ялсамани юкъа вечно, короче, оцу мез кхин цхьана, кӀордахь хӀун дийр ду ахь, кхин лаахь ца лаахь, и дан деза. КӀорда дийр дан а дац. Хьо хьайн долу дегӀ царна хир вац цигахь. Всё, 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 всё. Исламский райма хаза дуй бусалба дин тӀеэццахь цо. Джонни Синс вийча зион. Когда он услышал про исламский рай, он принял ислам. Со баде, хьайла ахьам хьайн луучун заниматься дийда, но со вогар вац, хьан АллахӀе мостагӀа со хиларна, суна дозалла ду-кх иза. Хьо дуьнен чохь цхьаъ хилла действительно мостагӀа цунна волуш, суна гордость ю-кх иза, звание носить я. Цхьа орден хӀума елахь шена, орден хӀума е суна, орден лойш ас гордость носить йийр ю-кх, АллахӀе мостагӀа аьлла. Цу боьхачу дине, цу боьха мерзость юй, с пустынера хьаяьлла йолу. Оцу хӀуманна дуьхьал лаьтташ мостагӀа хилара тахана и доккха сийлахь хӀума ду иза. Шен дайша, шен ворхӀе дайша сийлахь болу нохчий хӀума оцу боьхачу хӀуманна дуьхьал лаьтташ. И цунна шега далуш дерг деш верг вуй, и хӀума лардан гӀерташ, оцунна сийлахь ду иза. И вай сийлахь болу дайша буй. Собар де цкъа, Апти, собар де, сийлахь болу дайша лаьцна, собар де цкъа, цу тӀе ваьлла. Хьан дайша ца буьйцу ас, тхайн дайша буьйцу. Знакаш, ила къа шу дайша схьахетарехь, ахьа боху иштта. Ӏарбо буьйцу, Ӏарбоша. Кхетта со. И точкаш тӀехула дохкий, кӀел дохкий, хийцалой, знакаш, акценташ хилий бохуш, цхьа палуьйчу вара-кх. Цу хенахь точкаш вообще хилла дац, точкаш цул тӀаьхьа веками хан яьлча бен придумать дина дац. И цхьа букваш ду церан массеран там цигахь, а цхьа акцент, хьа там ничего не меняется. Хийцан боху хьуна, хьуна нач долий, хьуна гина долий, ахь дуьйцуш долу диъ тайпана долу Къуръан дац. Хафсаи, Варшаи, важа кхидӀа дерши, просто точкаш тӀехула лекхий дехкан долу. И хийцамаш болу, точкаш ца хилар, цу хенахь точкаш ца хили, суна хаьа, и точкаш это произношение ма й. Цун произношение царна оьшуш яц, царна цу хенахь любойчун дӀаяздина долу буква хӀун ду хаьара. Просто и Къуръан чуьра дешнаш бессмысленный долу дера, хьаъ яц дуккха, еха изменениш ца йо, цара точкаш придумывать деш, тӀехула точкаш дохкуш, кӀел точкаш дохкуш, сбоку точкаш дохкуш, сверху то. Вообще цхьанна Ӏарбо правилан, цхьанна хӀуман подходить деш книга яц, и шен цхьа отдельно мотт болуш книга ю и. Потому что бессмысленный книга йолу дела, цу книгах цхьа ягӀаьлча, дукха изменениш ян йиш йоцуш, кхетий, цхьа жимма хотя бы. Нахьва урок ю, нахьва бохуш урок. Хьо дӀахьажа, нахьва Ӏамия. Цо и нахьва Къуръан тӀера хьаеккхина арабский лелош ю. Цо и любой арабский мотт кӀелвуьту цо. Собар де цкъа, Дела дӀаваьлла цхьа палцевич нахьва ю, а хӀун йийца те йийца? Къуръан цхьа Ӏарбо маттахь, тахана Ӏарбоша лелош болу мотт и Къуръанех разный меттанаш ду, а бац аьлла валла йо. Цхьа мотт бу боху я? Боху дера, цхьа мотт муха бац? Цхьа правилаш йолуш цхьа мотт бу боху, Ӏарбо мотт тахана, Ӏарбоша лелош болу мотт и, Къуръан яздина болу мотт и. Церан цхьатерра правилаш церан хӀинца, собар де, со хаттар деш ву, собар де, сацане цхьана секунда. А, хӀинца жоп луш ву со, да, собар де, жоп луш ву со. Собар де, хаттар де, вайта, цкъа хӀан элара. ХӀинца и Ӏарбо Къуръан тӀехь лелош болу, и Ӏарбо язъеш, йоьшуш болу мотт и, церан шайн багахь лелош болу литературни кхечу агӀор, дуьненан дахаран лелош болу мотт и, и цхьа мотт бу боху я? Литературный бу, хӀинца буьйцуш болу базарский бац. Базарский органи шен акцентех хьаьжжина хийцалуш бу церан. Ну, литературный ма бай основа. Собар де. Дика ду. Литература церан Къуръан доцуш, кхин литература язъеш йолу правилаш санна подходить деш полностью яздина ду боху я Къуръан? Церан правилаш яздина дац, Аллахьан правилаш яздина ду, Аллахьан лиам правилаш санна яздина ду. Дац хьуна, хӀунда дац хаьий хьуна, хӀунда дац хаьий хьуна? Ӏарбой маттахь доссийна ду Къуръан аьлла яздина, Къуръан чохь ду хьуна, Ӏарбой маттахь доссийна ду аьлла, Делан маттахь доссийна ду аьлла яздина дац хьуна. Ӏарбой мотт, нохчийн мотт, хьо, со, шадерг хьайна ду. Аллахьан ду. Собар де, хьо ву Аллахьан лай. Тхо ма деттахь хьайн дин, со Аллахь вообще касаться деш вац. Аллахьан куьйга кӀел а ву хьо, Аллахь шен Ӏаса гойтур ду. Цхьа хаттар далийтийша, цхьа хаттар далийтийша. Собар де, цхьана секунда. Крингса вистхуьлу. Аллахь сан мача кӀелара чан яц, цу булахь ву. Кхетано? Муха кхетаро? Хаттар далийтийша соьга. Со ма ваьцна шайн дин юккъе. Ас шу дина сайн мача кӀелахь, сайн нохчийн маьхьсий шуьйцу, цу булахь йолу чан меха дуьллуш дац, цу булахь ву со, шу Аллахь ву, шу Мухьаммад ву, шу Къуръан ду. Цу тӀе иштта ког биллина Ӏаш ву со, кхетий? Со ма ваьцна шайн дин юккъе. Тхуна дуьхьал тӀом кхайкхина цо, цӀий Ӏано, горжалла ю, цӀий Ӏано долуш ву со, Хьасан яла хӀума шаьц. ЦӀас, цӀас, лага хӀума дӀавоьккхуш. Вар, вари. Нохчийчохь ву я? Машаллах, какая мирная религия, машаллах. Мирная. Хаттар далийтийша соьга. А, мирная религия ду. Хьалон хаттар. Хьо и дин дӀадойуш волчух тера ду. Цхьана хаттаран жоп лур дарий ахь суна, оцу динехь свобода воли йитан нахана аьлла дуй цигахь? Юха, юха. Нахана свобода воли елла аьлла дуй оцу дин чохь? Свобода воли елла аьлла ду, но Аллахь бохург ца динарг жоьжахати. Вот гой хьуна, тӀаккха суна свобода воли елла хилча, ас поклоняться ца дича, со жоьжахати вогӀуш хилча, со вынуждать веш ма ву, тӀаккха свобода я ма яц, шиъ дуьхьал-дуьхьал ши хӀума ма ду цу чохь. Вообще дуьхьал-дуьхьал дац. Хьуна дуй, ахь поклоняться дахь, хьуна дуй, ахь ца дахь, хьуна дуй. Вайна выбор ю, хьуна дуй. Вайн. А, собар де. Ахь поклоняться дахь, хьуна ялсамани ю, ахь ца дахь, хӀинца аша дуьйцург дийцахь, шуна жоьжахати ю. И ду цигахь дерг. Воля и ю. Ю, и ду, и ду кхин. И ю воля. Суна ду-кх иза. Хьуна вечный оргий. Цхьа воля елла ца боху цу чохь, свобода воли елли боху цу чохь боху ас. Неволя елла хьуна. А свобода воли елла аьлла дуй цу чохь боху ас. Ай свобода воли ву боху до. Хьайн харжам, хьайн харжам бу. Ахь дин ца харжахь, хьо жоьжахати ца вогӀуьйтуш боху я? Оцу дин чохь хьайн харжам бан маьрша ву хьо аьлла дуй цу дин чохь? Хьан харжам бан йиш ю ахь, ну, хьайн луъург дан йиш яц, АллахӀ луъург дан дезаш ву. Хьайн харжам бан. Ас йиш ю яций ца боху, йиш ю яций ца боху. Ас юха тӀаккха, ас юха тӀаккха хотту хьоьга, хьайна хаахь хаьа али, хьайна ца хаахь ца хаьа али, ахь жоп делчахьана, просто вопрос ду сайн. Оцу дин чохь свобода воли ю адамашна елла. Уьш шайн харжамехь маьрша бу, свобода воли дуьйцуш ваъ я. Сабанеца иза-м дукха даккхий хабарш ду ахь дуьйцуш. Пурба дац хьуна бакъдерг эр дацахь, зуда яьллина ма вац хьо, ваций, Апти? Зуда ма ялийнехь, хьожур ву со тӀаккха ахь. Тахана дина долу къамел дац, цуьнга ладоьгӀуш хенахь, ахь муха ойла мегаш ду ахь, тахана аьлларг дарий, хьо до того чӀогӀа веза вер, хьо до того чӀогӀа нормально хеташ долу хӀума дарий. Ахь зуда ма ялийнехь, муха эшар локху тӀаккха, хьожур ву вайша дика дуй, со дагавайталахь хьан. Муха? Муха ца кхета со, муха хӀун боху ду? Предположение хӀумаш а дит, хьан юранохча хьайн дош вопрос дӀахаттахь, действительно интересно разобрать дан деза вай. Свобода маьрша вуй хьан выбор я вац? Свобода воли ю нахана елла аьлла динехь дуй, оцу дин чуьра хӀума дуй и утверждение, оцу дин чуьра юй и, и дара-кх сан вопрос. АллахӀана тӀе а ваьжна ву хьо. Не, и ца боху, ахь дуьйцург хьо, хьажа, Ӏарбойн маттахь и муха аьлла деза ца хаьа суна? Ӏарбойн маттахь яздина я ду, я дац и хӀума, но маьӀна цхьаъ ду цуьнан. Ахь муьлхачу маттахь аьлча, цхьа маьӀна ду цу хӀуманна. Хьо, хьайн свобода выбора гӀазкхийн маттахь олий, а нохчийн маттахь хьайн харжам бан маьрша ву хьо дуй, Ӏарбойн маттахь муха аьлла деза ца хаьа суна, хьайна динехь и дуй. Собарне, ас упростить до, хӀунда аьлча ахь цхьа дукха сложно хатти, короче, ца кхета. Хьажал, со хӀума юхкуш ву, суна хьалха цхьа товар ду. Суна хьан тӀе веана покупатель ву. Цунна маршо ю выбор е, харжаш, короче. Цо, например, хӀара оьцу цхьа хӀума, цхьа товар ду-кх сан, например. Я соьгара оьцу цо, ши вариант яц цо. Я соьгара ца оьцу цо. ТӀаккха ас цунна условия хӀоттича, ахь юьйцуш условия ю хӀинца, типа Дала хӀоттийна. Цо соьгара ца оьцахь, ас и жоьжахати вохуьйтур ву. Цо соьгара оьцахь, ас и рай вохуьйтур ву. То есть лаьахь ца лаьахь, ас оьцуш ю цуьнга. То есть цхьа а яц цунна, выбор яц цунна. Ну, хӀунда аьлча выбор цунна елехьа, дӀа а вирзина, дӀавур вара, и всё, ас цхьанна цхьа а цунна условиш хӀиттор яцара, просто шега хӀума оьцу ца оьцу, дӀавур вара. Но иза либо эцеш ву, либо эцеш вац, третий вариант дӀаяьккхина цуьнга, маршо яц, и ду хьоьга цо боху, короче. Хьо марионетка юй, и санна дӀахӀоттийна ву шина выбор хьалха. Цхьа а маршо яц, цхьа выбор шен, кхин выбор шен. Хьо шина Тесла. Ас даже маршо юй, ас хоьттуш дерг вообще оцу динехь аьлла дан а дуй и, что адаман свобода воли елла, адаман харжам бан маршо елла аьлла. Оцу динехь вообще дан а дуй и аьлла, иштта хӀума аьлла дуй цигахь хаьий хьуна? Хаахь хаьа, ца хаахь ца хаьа, иштта оцу хӀуманна ответ дезаш вара со цуьнга. ХӀаъ, иштта объяснить дина яри хьалхе. Дац те хьо керстанал дан йиш йолуш вац, хьо АллахӀна тӀе а вазавеш ву хьуна, лаахь, ца лаахь. Дика ду, со кхийтар ву, баркалла. Я задам вопрос. Сложный ма лолахь, Ломи. Ну, тут, в принципе, либо да, либо нет, можно на этот вопрос ответить. Он как раз несложный. Представьте такую ситуацию. Вот то, что вы видите за окном, абсолютно вся та же самая картина. Тот же прогресс технологический. Также мы общаемся друг с другом в интернете. Илон Маск, Стив Джобс, абсолютно все то же самое. Абсолютно. Но с одним но. Сегодня 7-й век на дворе. Это не тяжело представить. Просто представьте, что к седьмому веку мы так развились. И вот у меня два вопроса, если точнее быть. А вот к Апти. Апти. И чтоб тебе было легче представить, представь, что ты сейчас турист из Грозного в Саудовской Аравии. И как раз в том городе, в котором ты сейчас проезжаешь, появился какой-то пророк. Вот ты слышишь, что появился человек, который объявил себя пророком, посланником Бога, говорит: «Уверуйте в меня». Первый вопрос: ты уверуешь? И второй вопрос: как ты считаешь, чеченский народ, вот в интернете прочитали эту новость, срочно в экстренном порядке просто соберёт консилиум, да, вот этот общенациональный чеченский съезд, со всего мира чеченцы соберутся, срочно обсуждать, что в данный момент появился пророк, нужно собрать делегацию, в экстренном порядке отправиться туда, узнать, что он хочет. Узнать, что он хочет. Наш народ уверует? Первый вопрос, жоп дайтан, цунна тӀалур ду аш шолнаг. Ты уверуешь? Вот ты сейчас, ты услышал, что пришёл пророк, он объявил себя пророком, кто в него не уверует, тот попадёт в ад. Ты уверуешь в него? Тешар вац, хӀунда вац, хьайо? Мухьаммад пайхамар, хотимун наби, я тӀаьхьара пайхамар ву, я мухӀар, пайхамар шен мухӀар тахар вайтан ву, я тхан Къуръан чохь деана ду, тхан АллахӀ ву, прямой текст ша Ӏая. ТӀаьхьара вайтан пайхамар ву, я кхин цул тӀаьхьа пайхамар гӀор вац, я. Апти, Апти, собаде. ВорхӀ век ду, Мухьаммад хӀинца веана вац. ХӀинца как раз веана и. Ша пайхамар ву бохуш, цхьа саг ву боху хезна хьуна, цхьа Мухьаммад цӀе а йолуш. Хьоьга кхин цхьа а хӀума цу Мухьаммад вевзаш вац хьуна, седьмой век ду, ворхӀ век бен дац хӀинца, Мухьаммад цӀе хезна дац хьуна, Къуръан ца хезна, просто Саудовский Аравия вахана. Иштта тӀехь волуш хьо юьртахь, ша пайхамар ву аьлла, веана цхьа Мухьаммад бохуш накъост ву. Шех иман дилла, шеца иман дилла, ша АллахӀ Дала ваийтина аьлла, тӀе а лаца, массарна ваийтина пайхамар ву аьлла. ТӀаккха ахь хӀун дийр ду боху, цунах ца тешнарг жоьжахати а гӀур ву боху. Ахь хӀун дийр ду, хӀан, дика ду аьлла тешар ву йо? И ийман АллахӀ хьанна-хьанна а цхьа даг чу тухуш ма дац, гой шуна. Цхьана нохчичо Ӏаш ду-кх вай. Собаде цкъа, Апти, собаде цкъа, хаттар и дац, хаттар и дац, ийман дац хьоьга дуьйцург. Просто хьуна хезна хьуна. Иштта пайхамар ву, собаде цкъа, собаде цхьана секунда, хьо хаттарах ца кхетта. Иштта хезна хьуна, иштта пайхамар ву олуш хезна хьуна. Хьоьга иштта, хьо цунах теша боху, иштта пайхамар ву хьо юьртахь веана. Короче, цунах ца тешнарг, хӀинца ахь деш долу къамел соьга, и ву-кх хьоьга деш. Коьртош дӀа а йогӀур ю, жоьжалти чохь йогар а ю, шаверг а цунна муьтӀахь хила везаш ву, боху хьоьга. Ца тешнарг, муьтӀахь ца хилларг жоьжалти гӀур ву. Ахь хӀун дийр ду, твоё действие? Тешар ву хьо, я тешар вац хьо, я хьайна цхьа бух бала беэр ду ахь? Седьмой векке, хӀинца седьмой веккел тӀехь хӀинца мел век дӀаяьлла? Хьайга бохуш долу хаттарах ца кхета, ответ луш ду, ответ луш ду, собаде, а юккъе ответ луш ду, тешар ву, я вац хьо, я бух боьгӀар бу ахь. Кхо вариант ю-кх цигахь, кхин вариант ю моьттуш вац. Ты должен сейчас представить, что сейчас на дворе седьмой век, вот сейчас, вот прям. А? В данный момент. 14 век дӀаяьлла, пайхамар гуш вац, сахьабиш бац, тӀейогӀан меттиг ю, тӀейогӀан зама ю. Представь, вот смотри, иштта ас ийман диллина долу, АллахӀах со тешаш волу, ас пайхамар хьагуш волуш, цуьнан муӀжизаташ гуш долуш, цо лелош долу хӀумаш гуш долуш, ас тӀаккха хӀун дийр дара аьлла хета хьуна. ХӀинца со цунах тешаш ву, суна гина вац и. Ас тӀаккха сан хьагуш волуш хӀун дийр дара аьлла хета хьуна. Представь, что мы сейчас в седьмом веке. Ийман дилла ду. И сахьабиш санна цунна юххе дӀахӀоттан. Ас аьлла вега, ахь хӀун дийр дара? Ахь цо когаш биллина долу хи мер дара-кх ведда вахана. Гой, ас хьайн нормально. Не, дацара ала, нормально хӀума дац, и оккхул тахана волуш, я хьо тешан волу, цуьнан асхьабаш муьйлуш ма хиллий, цо дӀакхоьссина йолу шарт юьхьте хьоькхуш хилла, шайн хиг деш а хилла, цунна ца лелош хӀума ца дитан тӀаккха. Ахьа дийр дара боху ас хьуна, сийлахь хӀума дац, ведда вахана хьайна хезча, хилла, и хьо и со и сан таг ма ца хилла. И баьпкъи АллахӀан уггар дукха веш таг хилла. Хьо и со и сан таг ца хилла. Цуьнан беркат хьаэца ца хилла. Хьо санна ца хилла. Со санна ца хилла, сон уьш ду. Собаде, собаде, личность уьш дац вай, собаде. В общем, хьо ХӀинца хьан дийцарехь, хьан Именно логика, хьо ца баха, со ма баха, сой хьой, первый Секунда, свободен цхьа секунда. По твоей логике, ахь хӀун дийр ду хаьий? Мухьаммад веана ца хилара, иштта любой юьртахо тӀехь волуш, иштта пайхамар ву веана, цунах ца тешнарг жоьжахати гӀур ву аьлча. Тешар ву-кх хьо, цхьа а бух боьхур бац ахь, цхьа а хӀума йоьхур яц ахь. Просто тешар ву-кх хьо. Тахана хьоьга единорог ю хьуна, хьо цунах ца тешахь, жоьжахати гӀур ву хьуна аьлла, хьо вечу заман чохь иштта единорогах теша, семья юккъехь хьо кхиънехьарий, иштта единорогах тешаш болу нахана, масала, Ӏарбошна единорогах тешаш балахьара, иштта нефть гуча а даьлла, шайн единороган, шайн динан рекламе дикка ахча миллиардаш царна кара а деана, знаменитосташ кхиберш подкупать беш, учёныйш тӀелаьций бохуш, и туьйранаш дуьйцуьйтуш, гӀазкхаша Путине царна договориться а дина, по всему русскоязычному пространству полностью запретить дина, и дин критиковать дан. Массо а агӀо гӀазкхаша шайн агенташ цхьана агӀо суфиш болчуьнга, вукху агӀо ваххабистский течение ваха ховшийна, кхин цхьа а хӀума ца гайтийта, уьш вовшийн къийса а болуьйтуш, иштта оцу вакуум чохь, иштта оцу тюрьма чохь, оцу клетки чохь хьо валуш валахьарий, хьо единорогах тешар вара баха, единороган тӀехула коьртош догӀур дара баха. И боху. Единорогах тешар вара, уже хӀун ду хьан, цхьа къамел хьаоьций, цхьа вообще хьовза дара. Цхьа тӀедогӀуш дӀа волу, ю цхьа йохке ца ецо. Апти, цунах параллель олу. Хьоьга хаттар делара, седьмой векехь вон тӀехь волуш иштта цхьана юьртахь саг боху хьоьга. ХӀокху тхан юьртахь пайхамар ву, ахь цунна иман ца диллахь, хьо жоьжахати гӀур ву, ахь хӀун дийр ду аьлча, хьо сабаделла цхьа, сабаделла цхьа, сабаделла цхьа секунда, сабаделла цхьа секунда. Просто тӀехь волуш ву цхьана яхкеллаца, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш лелаш Ӏарбош юккъе, иштта туризме вахана хьайн, чӀорхел маьхьсиш йоьхна, хьайн лийча а луьйчу, хьайн хиш юккъехь Ӏаш волу, хьан хьоьга шумерский цивилизаци-м хьайн дӀакхочуш, хьайн гӀиллакхаш, Ӏадаташ, сийлахь хӀумаш долуша, тӀулгаш хьоькхуш болу, цӀа-цӀа луьйчуш боцуш болу, шарахь догӀа деача бен, тӀера хӀума цӀа-цӀа йиттина боцуш болу, йиттича и хӀума сразу еша-еша яхкалой, в общем, разлагаться а дой, дӀайолу дера, тӀера хӀума йитта йиш йоцуш, цхьа хьажа йогӀуш, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш лелаш болу Ӏарбош юккъе кхаьчча, цхьа тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш волу Ӏарбочо боху хьоьга, тхан юьртахь иштта тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш пайхамар ву, хьо цунах ца тешахь, жоьжахати гӀур ву, ахь хьо тешар ву боху, всё, кхетта-кх, кхин цхьа а хӀума кхузахь дийца оьшуш дац, шу муьлш нах ду, шу хӀун кхетам бу, шу хӀун дин ду, ахь хьагайта-кх, примерно ас кху чохь дийнахь, буса дуьйцург ду-кх, и со нахана дӀакхачийта гӀерташ. Хьо я еана прямой доказательство дӀагӀоьтта-кх, доказательство женский род йолу дела боху ас я еана, вуьшта хьо оскорблять веш ца боху. Прям билгало ю-кх хьо. Кхетий хьо, ас мел деш долу къамел? Дела реза хуьлда, баркалла. Апти. Вторая часть, вторая часть вопроса. Второй часть. Давайте, Кингсрал, так, алло, Ломби, давай, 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 Ломби. То есть Кракена цӀе тилла еза Ломбина. Выпускаем Кракена. Давай, Ломби. А антитеррор, вот я вторую, которую я задал вопрос. Наш народ чеченский, он срочно консилиум собрал бы, чтобы отправить делегацию узнать, кто он такой. А потом эта делегация вернулась бы, сказала: «А, у них, как оказывается, они на нас похожи, полностью всё меняем, все наши традиции, обычаи. И вот всё под ислам меняем, и теперь вот все наши обычаи, которые у нас есть, он, получается, формируется теперь благодаря вот этому вот пророку». Так это было. То есть ко всем народам ислам пришёл, а мы единственный народ в мире, который сам пошёл куда-то там в пустыню за исламом. Это вот так получается? Это вот представляете, насколько наш народ дураки, они дураками выставляют, что у них больше забот никаких нету, дел. Особенно в то время, когда людям, всем вообще народам на земле каждый день не было времени на досуг, нужно было только думать о выживании, а они тут отправили делегацию куда-то в Аравию, чтобы узнать, что там это за пророк был. Антитеррор, просто цхьа сих цхьа хӀума алийта со, истори ца хууш верг вуй, истори муха хила, хӀун хила. Цуьнга эрна къамелаш ма дайта, потому что царна ахь повод ло. Кхетий хьо? Абу. Цунна нийса дац, ахь повод ло. Апти, Апти. Делла, цхьана хӀуманна ответ ло суна, баккъала а дона, хӀинца хьо санна цхьа маттана шера верг дона, иштта. Даже в реале дона, иштта тӀе ца нисло дона. Дешчуьнга хӀиттайн вопрос дона. ХӀинца, тӀаьххьара вайна веана пайхамар хилча, и дика ду тӀаккха. ХӀинца кхин пайхамар вогӀур волуш вац боху хьакхетаме. ТӀаккха хӀинца Ӏийса пайхамар веача, вусур ву бохуш ду, и пайхамар ца хуьлу тӀаккха веача. И тӀаьхьара иза ца хуьлу тӀаккха, и как это? Пайхамар боху ду хьайна? Ӏийса пайхамар вуй? А, собар де, хьан хаьа суна Ӏийса пайхамар вуй. Пайхамар ваийтар хӀун боху ду? Эццахь дуьйцург дин дӀакхайкхош ваийтар ву боху ду. А Ӏийса цигахь веача, дин дӀакхайкхор долуш вац, Ӏийса дийна ву. Вай цунах тешаш ду. Ой, пайхамар хир вац. Тхо тешаш ду цунах. Пайхамар хир вай. Аллахьан пайхамар волуш ма вай. Ткъа велла ахьадисехь, белларш пайхамарш ма бац, бан ма бац уьш. Пайхамар хир ву, просто ислам дин тӀехь хир ву. Оха дийнахь пхи оза ламаз деш, Аллах цхьаъ веш. Шайн кхаьчча, соьга хаттитлаш. Со верх по идее, хатта дан деш. Кингса, Кингса. Хатта дон собадница. Со ца кхийтар делла долу жоп. Пайхамар хӀун бохург ду хаьий хьуна, пайхамар дин дӀакхайкхош ву бохург ду боху ахь, йо и дин дӀакхайкхош Мухьаммад тӀаьхьара ваийтинарг и ву боху ахь, тӀаккха Ӏийса пайхамар хир вац аьлча, хӀан-хӀа, хир ву дера боху ахь. ТӀаккха Ӏийса керла дин дӀакхайкхош вогӀур волуш ву, пайхамар хир вац и, хӀун ца кхийтар хьуна, йо ала хӀун бан? Ӏийса керла дин дӀакхайкхош вогӀур волуш вац. Ӏийса кхин цӀе йолуш ваийтар волуш ву. Пайхамар вуй, пайхамар волуш вогӀур волуш вуй? Ву де, пайхамар ву. ТӀаккха вот и хьоьга хаттар ду, Мухьаммад тӀаьххьара веана пайхамар ву боху, кхин цул тӀаьхьа пайхамар хир волуш вац боху. Ӏийса пайхамар ву. Ӏийса муха вогӀу цул тӀаьхьа тӀаккха? Хьо вац цунах нисхеташ, ас объяснить ма ду. Пайхамар эццахь дуьйцург, пайхамар тӀаьххьара, цул тӀаьхьа кхин пайхамар вац бохург ду боху, и хӀун бохург ду, бохург вац боху. Пайхамар дин кхайкхадеш, и боху ас. Дин кхайкхадеш цигахь ца боху, пайхамар хир вац боху. Ахь дин кхайкхадеш, аьлла, хьайгара дика вара, пайхамар вац аьлла, и ма ду. Секунда, собадела, дукха. Собадела, собадела, собадела. Соьга бух бийгӀара. Соьга бух бийгӀара, сан къамел деш. Ас хьуна бух баьлла. ХӀинца ахь боху, дин дӀакхайкхадеш бохург ду пайхамар боху ахь. Пайхамар дин дӀакхайкхадеш тӀаьххьара ваийтинарг ву боху ахь Къуръан чохь. ХӀинца ахь бохучунна, ахь бала бен бух, пайхамар тӀаьххьара пайхамар ву аьлла цигахь аьлларг, и дин дӀакхайкхадеш тӀаьххьара пайхамар ву бохург ду аьлла, далил дала ден хӀинца, бух бала бен хьоьжуш Ӏаш ву со. Шу муха нах ду, кхеташ вац со, Индери дӀа а хӀуттий цхьа, гӀорта хьала а йойтий цхьа, до того доккхий къамелаш деш. Юх! Ас дин дӀакхайкхийта, ас аьлча хьадеш, а боьла Ӏайбо мотт бу бохуш вуьйцу. Собаденца, собадела, хьай пока бух лаха ву хьо, бух лаха халц, кхидӀа къамел дан йиш яц, дича къамел бух бала беш ма вуй, собадела, хьай бух лаха ахь пока. Хьажан, цхьа инзаре гӀорта хьала йойту, тхан аллехь сен, тхай пхилехь маза деш, тхан хир ву-кх, тхан ша вегар, собаденца. Тхан балича хьовсур ду вай, хьан деш долу къамелиг ладугӀучарна мукъане бала де. Хьовсур ду вай, Аллахьан дуьхьал дӀакхаьчча. Шу кафир шу. Сан дац, ас хӀума ца бо, ас сайн цхьа чӀогӀа а ца бо. Ас дац, дац, хьуна дала жоп дац. То есть хьо бух бохучу къамел деш ву. Собаделаш сан. То есть хьо бух бохучу къамел деш ву, цхьана секунда. Со дӀааьлла ца вуьту ахь, кхетий, хаа ма гӀайо хьайн бух боций. Иштта, цхьа иштта, суна ца хаьа, цхьа метта вогу хир ву, пока хьайн, ас ма аьлла, зуда яьллина оцу ша хьайн, вечный оргис дӀавеӀана хьо, унесённый ветром. Чукотка чу а тухий, дӀаваккха, зачем ты Собаде, собаде, унесённый ветром ву хьо пока, кхета со, пока ахь зуда яьллича, тӀаккха цхьа жимма ойла хотя бы вало мега. Ну, пока хьо вообще непробиваемый ву, хӀунда аьлча пока хьайн передокан бен ойла еш вац со, цундела хьо бусалба динах чӀогӀа тешар ву. Цунна передокан кӀезиг ахь ойла мел йо, бусалба динах кӀезиго тешар ву. То есть ойла бусалба динах кӀезиго тешар ву аьлчи, мел ойла корта иштта хьабеллур бу ахь, самавер ву мел, ахь передокан хьан ега собаде, евронохчо цӀа чекхваьлла со. Ахь хьан передокан хьан ега смысл жизни, вечности, хьан мел йолу мысли ша вега, хьо озабоченный чу а хиъна, сайташ чуьра ара волуш воцуш, хьайна уьш семса дохур ю вечно, хьо цаьрца Ӏийр ву бохуш. Кхин вообще жизнехь цхьа а смысл йоцуш. Я хьайн пачхьалкх юй, я хьайн пачхьалкх хила езий, я хьайн махкахь мостагӀий буй хьайна тӀехӀиттина, я хьайн мотт бовзуш буй, хьайн культура йовзуш юй, Хьайн ворхӀ дайши, цхьана хӀуманца бала боцуш, чисто хьайн передок кам бен, кхин ойла еш воцуш, озабоченный, чуьра ара волуш воцуш, чохь Ӏаш хилча, хьо непробиваемый хир ву. Цундела аьлча муха, но цхьа хӀуманна хотя бы ойла е, иштта шу хӀун яхьа динарг йогар ю, шу хӀара хир ду, важа хир ду бохуш, тхуна хьо, тхуна хьалха хьо иштта цхьа возвышать вахь, суна вообще, суна хьо адам ду хьо, нохчий ахь мотт буьйцуш хиларна са а гатто, со хьо меттаваре са а туьйсу ас, но ахь деш долу къамел суна къамел дан а дац абсолютно, суна хьо. Соьлла хьо лакхара хьуна мел чӀогӀа хетарха, ас сай сий, сай доьзал, сай хӀусам, сай хӀума аса ларъе долуш ду. Шен жоьжалт деш со волчу стаг иккхича, и ворхӀ висар вац, корта баьккхина цхьа хӀума дахьа, чӀир бохуш долу нохчийн хӀума дуй, оцо и ворхӀ витар вац. Цундела ас са ца гатто. Даккхий къамелаш аша деш хенахь, цхьа о бохуш хенахь, ойла е, хӀей, на, хӀей. Бух боцу къамел дан шайна аша бакъо лой? Шу высокомерец, шуна бакъо ло бух боцу къамел дан? Аша со ву бух боцу къамел деш боху. Аса шуна бух бала бо, и балуш ша, хӀан-хӀа, ахь бух бо. Просто шайн кхин ала хӀума доцуш цу бухана дуьхьал. А хьо, бусалба ялсамани чохь хьо вечно хир ву бохуш хьо Ӏаш волу, Даллан тӀе харцо кхуьуш ву-кх хьо, явна хьайга простой хаттар делча, хьайн хӀума хьалхадаккхархьама. Просто бусалба дин, и бакъ доцушехь, хьайн цигахь ала бала бан бух боцушехь, и эпшица придумывать беш ву-кх хьо. Далла тӀе харцо кхуьуш. Ва хьо хӀун дина ахь ла илаха иллаллахӀ аларх, Далла тӀе харцо кхолла мега хьуна? Шу муха нах ду, да? ХӀан, пайхамар дин дӀакхайкхадеш ву бохург ду, цкъа а хеза хӀума дац-кх суна. Цкъа а мел Ӏеламнаха, мел спораш, мел чӀогӀа хуучаьрца, мел дукха хуучаьрца. Ткъех шарахь къамелаш деш лел, цкъа а хеза дац суна пайхамар бохург, дин дӀа а кхайкхадеш бохург дуй. Цигахь тӀаьххьара ваийтина пайхамар ву боху, юха цул тӀаьхьа Ӏийса вуссар ву боху аша. Ӏийса пайхамар ву боху цу Къуръан чохь. ХӀара тӀаьххьара пайхамар хилча, цул тӀаьхьа Ӏийса пайхамар муха вуссу? Я пайхамар воцуш цхьа кхин просто адам дина вас веш ву и, я цхьа кхин Ӏийса хила веш ву и, в общем, кхин хӀума хила дезаш ду цигахь. А вообще дан а доцуш долу цхьа пуьчаш придумать бина, дин дӀакхайкхадеш, хьабала бе бух. Бух хьабала бе. Чукоткин цига йийча дац, вообще, со АллахӀ теша ву-кх, цундела Чукотка и шайга цо придумать йина ю-кх. Ас сан палаьмаз деш хила безаш бу, уьш ца хилахь, жоьжал тӀе гӀур бу, эр ду-кх цо. Кхин хӀун эр ду цо? Антидора, ши дош ала мегар. Апти. Кхин нисдара тиша, хӀинца кхин нисдара тахьа. Бехк ма билла, кхин са. Бехк ма дац. Сан хаттар дара оцу Аптига, цо тӀаьххьара пайхамар ву боху, цундела цунна карамаш, цунна шадолу ган а гина шаьш, уьйр дара боху цо. Амма цхьа хӀума ду, цо Ӏийса хӀума аьлча, и живой ву, вац аьлла, цхьа демагог йолий цо. Къуръан чохь последний пророк аьлла, хьахьавина, оцу Ӏийсаца упоминать деш ву аьлла, Ахьмад аьлла ву. Не Мухьаммад, а Ахьмад. И что самое интересное, есть такое движение Ахмадия. И их ещё тогда насчитали в 2013 году, их было 20 с лишним миллиона человек. Они существуют в 204 стран мира. Хьажал. ХӀинца уьш где-то 25, что ли, вот так, с лишним бу уьш, миллионов бу уьш. Ну, хьажал, уьш, оцара, они уверены, они убеждены, что это Мирза Гулам Ахмад является последним пророком, потому что в Коране также упоминают его. И заметьте, что честь ихнего пророка, прибывать, ма велаш, бехк ма билаш, и честь ихнего пророка, там, касательно Аиши и так далее, это единственная группа, которая утверждает, что он женился на Аише, когда было 18, но при этом они утверждают, что он кафир. Ну, со хӀун аьлла, а собар де, дӀадийчун. Оцу ша последний пророк ву аьлла, цунна последующий бу. Ну, хӀунда цкъа демография ма йицкъ, хӀунда аьлча уммат, хӀунда 2 миллиарда кхеташ ду бохуш. Ну, это вместе с шиитами. Со просто буквально чу ваьлла хьажи, суннитов сколько в мире? Их 1 миллиард 600 миллионов бу уьш, ну, сунниташ, как бы, если посчитать. И плюс разделим это на 73 течения. по сунне, ну, как по хадисам говорится, их будет там где-то, ну, 20 миллионов с лишним. Ну, тогда выходит, у Мирза Гуляма Ахмада больше последователей, которые именно на одном пути стоят. Ну, они же утверждают, как бы, что последователей бу цун хӀара а бу. Ну, как он тогда вот это объяснит, что ца кхета дуй, цо дийцича дуй. И последний пророк Ахмад ву бохуш упоминать деш ву. Прямо когда упоминает про последнего пророка, говорится, что он Ахмад, а не Мухаммад. Ахмади, Мухаммади цхьаъ ду, если что. ДӀавала, Ахмади ду, Билл Клинтони, хӀунда дин, Джордж Буш и тоже. И ма дац, аришах деш ма дац, уже арабский маттахь ду. Ду, хьуна ца бойзу арабский мотт. Ну, собаре, хьан цӀе Апти ю, сан цӀе, например, Ӏусман ю тӀаккха. ХӀунда цхьаъ хилла хир вай ши, цхьаъ ву вай ши, вуй? Ца хуьлу, маьӀна цхьаъ ца хуьлу церан. Ахмади, Мухаммади бохучун маьӀна цхьаъ ду, и ду цигахь дуьйцург, цхьатерра лело и. Собаре, христианашна аша предъявлять дан, хӀунда аьлча аша толкование еш, аша шайн Библию изменить йина бохуш дуй. Но в то же время шайн Къуръан изменять деш еш бу шу, шайн лууш а толковать деш, шайн кайф йолуш агӀор дуй. ХӀунда иза одно и то же ду бохуш дуй. ТӀаккха дика цхьа хӀума алахь соьга. Абу Лубад бохуш хӀун ду, алахь, хьо чӀогӀа Ӏилма долуш тара ву. Абул Хьусайни, Абул Лубади бохуш хӀун ду, алахь. Абу Лубади, Абул Хьусайни бохуш хӀун ду, алахь? Ца хаьа. Ца, муца, оцу цхьа умник верх чу ваьлла, хьол хьалха цхьа умник верх чу. ХӀунда аьлча арабский дешнаш 12 миллионов человек цхьа хӀума, хӀунда аьлча ду бу къамел деш вара цо, тысяча значений йолуш ду бара, леви. Абу Лубади, Абул Хьусайни, элементарно интернет чу забить йина хьаьжча, цу хьатесо, арабский дин Ӏамо волавелла ма элира, дин чекхдехкина ву ца элира. Студент ву, самый любимый студент волуш, хьо преподаватель волуш, да, и ву, хьо, ну, кхетта дика да. Ладно, хьадита. Ца хатта ду со, тӀаьхьара хатта дай, там, собаре. Цхьа хӀума ала, Апти. Хьо кисан жӀар диллина, хьо кисан жӀар лелош хилча, хьо куфр деш хили? Апти, хьоьга хатта ду, кисан жӀар дина хьо лелош хилча, хьо куфр деш вуй? ХӀинца и хӀун боху ду, паспорт йоьчу вуй хьо гӀаьскхи? Собар де, вот, дийш ду ас, ахь ислам дин дийча волуш, диъ жӀар тӀехь долуш, хьо жӀарш хӀунда лелош ву, ала, эй, чурка, давай, говори, кто ты, аьлча, ахь хьала даха, жӀар дӀа а гайти, диъ ду цу тӀехь даш. Во имя Отца, Сына и Святого Духа, али. И хӀунда леладахь дийца хьо, яра ахишник хилча. Хьо тӀаккха куфр деш ца хила, дера ву хьо тӀаккха. Я икрах ду хьан, я хӀунда аьлча, оправдание йолуш, я такие ю хьан лелош, хӀун ду хьан лелош дийца. Им дита, Крингсан собар де цкъа, кхин аьтту ца хиларна лелош ду цо иза. Апти, хеш ву йо? Ву, хеш ву. Последний цхьа попытка йийр ю вай хьо облагоразумить ван. Мела ойла яцар те аялкхи. Попытка ши гӀертар вац со. Марха тӀедуьллуш Къуръан чуьра аят деш я, дойза хьуна марха тӀедуьллуш долу аят? ТӀе ца Ӏаш гӀо да, дукха аьлча гина. Ну, малх арабаьлча чу буззалц яа ма яа, хиъ ма мала аьлла дуй ма хьан цигахь, хай? Ду, حتى يتبين لكم. Ду, ду. ХӀа, тӀаккха кху дуьнен тӀехь цкъа-цкъа малх чу буьсуш йоцуш меттиг шуьйра хаьий? Ха. ТӀаккха оцу меттехь цкъа чу буьсуш ца хаьа суна, просто цхьа перевод голоса белой ночи йолуш. Цкъа-цкъа чу ца буьсуш меттиг ю хьуна. Эха шарахь чу бизна лаьтташ, эха шарахь хьалабаьлла лаьтташ меттиг ю хьуна. В общем, эцу меттехь Ӏаш шортта нах ду, нах бу, къаьмнаш ду, шайн всю историю цигахь Ӏаш, как мир помнит. Оцу наха марха муха кхаба деза? И цигахь малх чу ца бузий ца хууш вара АллахӀ. Царна цхьа агӀо йитиний цо, цхьа аят хӀума далиний цо иштта. Со, как бы, Да, а итт элча бен вообще и дагадеана дац, он и кего дац. Лиъ баттахь дуй, малх чу а ца бузу, ара а ца болу, нахана буьйсий, точно, мархи бутт юкъ боху. Биъ баттахь, пхеа баттахь, иштта малх ша боцчухь лаьтташ бу. Ӏусман, хӀан, бац хьо нийса ца кхетта, ша болчохь кхаа дийнахь бен ца лаьтта, солнцестояние, весенний Рамадан денца дуй, уьш йолуш хьан бен. Но вообще чу ца буьсуш меттиг ю, цкъа а чу буьсуш боцуш. Полгода. Полгода чу бизна лаьтта и, полгода вукху агӀо хьойзи осуй, вукху агӀо уже дӀайоьдуш хьан, там уже полгода ночь стоит. Полгода день, полгода ночь. В общем, дуьне нийса ду бохуш положение ю бусалба динехь. Цундела ду КаӀбе тӀе дӀаверза бохуш. Дуьне горга хилча, КаӀбе тӀе верза хьоьга бохур дацара, хӀунда аьлча хьо цхьанна дӀависча, хьоьга КаӀба дуьне бухахь кӀелахь нислуш ю хьуна. Хочешь, не хочешь, хьо, ахь хӀуъа дарха хьо космосехь лахьоьжуш хуьлуш ву. А дуьне нийса ду бах, куза санна, ватте санна, дехьа-сехьа лаьмнаш хӀиттина. ХӀунда аьлча куза иштта хьал ца карчийта, конецехь хӀумаш хӀиттуш хилла цу хенахь. Иштта и латта хьал ца карчийта, иштта лаьмнаш хӀиттина, хьостамаш, колышкаш санна, куза санна, ватте санна нийса латта ду бусалба динехь. ТӀаккха малха хьийзаш бу гон, тӀаккха дуьне лаьтташ ду, Къуръан чуьра аятехь боху, малхий, буттий нека деш ду. То есть, хӀинца седьмой векехь Ӏаш волу и Къуръан яздечунна дӀаӀаш цхьанна хьал болуш малх го, вукханна чу буьсуш го. И цунна моьтту, что и малх бу лелаш берг. На самом деле, тахана вайн хьан гучудаьлла малх юккъехь бу. КхидӀа долу дуьне шайолу планеташ малхан гонахьа лелаш ю, малх цхьана лелаш а бац. Малх звезда ю вай солнечной системе. А хьо горге дуьне хьийзаш долуш хенахь, хьуна моьтту малх бу лелаш берг. На самом деле малх бац лелаш, дуьне ду хьийзаш дерг. Петро, и бац цу тӀехь. Дуьне нийса ду бохуш движение ю цигахь дӀайоьдуш. ХӀокху тӀаккха вообще ша долу кхоьллина волу Аллахьан мел долу хӀара дуьне, ша долу эзар со, хьо, жожагӀате тӀе ур волуш, оццул чӀогӀа волу Делана малх чу буьсуш боцуш меттиг ю, вообще эхашарахь малх чу а ца буьсуш, меттиг ю муха ца хаьа цунна. Я ша и омар тӀедиллича, Со дӀаволуш волу студент ву. Пока Къуръан дин деш дац оцу тафсир. Уже вообще так. И цхьа Къуръан деша ца оьшу. Къуръан деша ца оьшу, хаттар дац. 24 тафсир дуй, Апти, 24 тафсир, хӀинца антитеррор юьйцучу тема ю, цунах лаьттина лаьцна, и муьлханиг ду ца хаьа суна, цхьана видео тӀехь дуй, цо полный изучение, разбор ю цо ас тӀехь. 24 тафсир дина, цо дуьйцуш долу и аят дуй, цуьнан, тӀаккха, прикинь себе. Со цхьа кхин ду, тӀекхача. Просто аша аьлла, суна ма аьлла хӀума дац. Аша Мухьаммад аьлла, Мухьаммад, хьожар Мухьаммад аьлла ца бо, ца аьлла ца бо. Просто тӀе ца кхаьча бо. Кхийтар со, хезар со, собар де, цхьа секунда. Кхийтар со а бо. ХӀокху Ӏаш волу нохчийн мотт буьйцуш, хьан къоман ву со, ахь со хьайн къоман вац, хьайн къоман вац, со санна Делах тешаш воцург, со санна бусалба воцург, сан къоман вац, со иштта отдельный къоман ву, цхьа отдельный нохчо ву шу, цхьа кхин нохчо ду, ю нохчий дац шу бохуш, лелаш хилча иштта цхьа вовше дӀасакхуьйсуш, къам ца хуьлуш, хӀума хуьлу цунах. Со иштта ма вац, со муьлхха а валахь нохчийн мотт буьйцуш волу сага, ас и Нохчийчуьра ара ца вуьйлу, кхетар ву, шен къоман пайдехь хир ву, кхин а хир ду, шадерг нормально ду аьлла со тешна ву. В общем, оццул хьан нохчалла дуй, ас дуьйцуш долу нохчалла, хьан а дуй нохчалла, хьуна кхочуш дуй, суна кхочуш дуй, вай ворхӀ дайша вайна дитина дуй, вай тӀаьхьалонна изий бен дитина хӀума дац, вай царна бусалба дин дитахь, и вай хӀума дац, и Ӏарбой хӀума ду, Ӏарбой истори ю вай царна юьйцург. Вай хӀума ду ас дуьйцург. Вай хӀума дуьйцуш хьан а хьуна кхочуш долу хӀуманна сагатдеш волу. Ас аьлча ца теша хьо, нийса ду и, теша везаш а вац хьо, хьо хьажа везаш ву. Но почему-то хьуьлла тӀулган хьалха Прям явно хьо тӀехь шица YouTube чохь прямой эфир хьажа ца хьо дӀахьажахь. Прям хӀинца а тӀулган Ӏункар бетталуш лаьтташ болу нах бахка а баьхкина, или цара цхьана уьш интернет чу аьлла аьлла, цара аьллачу хӀума тешо. Ойла яц цуьнан. Ас со меттехь бохуш долу, хьайн нохчи ваша ву бохучунна ца теша хьо, нийса дуй. Цара бохучу хӀума теша иштта, и ду вай дӀакхаьчча ваьлча дерг. Хьажа веза шу хӀора сага ша хӀуманна. Со цара бохучух теша ма вац, Аллах бохучух теша ву, Аллах сан дашчу дийла ма ду. Аллах хьоьца связи волу. Соьга дӀадаккхалур долуш ма дац. Со волу де связи. Аллах. Хьан дог, сан дог лелош ву, Аллах ву шен луъург лело йиш йолуш ву-кх. Свободен, свободен цӀа апти. Свободен цӀа, Аллахо бохучуьнга ладугӀуш ву со, цара бохучуьнга ладугӀуш вац элира. Аллах связи волу хьоьца. Вала хеш вац. Цара бохучуьнга ладугӀуш вац хьо, Аллах бохучуьнга ладугӀуш ву боху. Аллах связи волу хьоьца. Ца волу. Связи ма волу. ТӀаккха Аллахо бохучух хьо муха тешаш хуьлу, Аллахо бохург ахь муха деш хуьлу? Аллах ша боху Къуръан чохь, пайхамаре ма даллина, и ду, и ду Аллах дуьйцург. Со валийтан, Апти, юкъа ца кхиссуш, иза гӀовш ю цу чохь, паники оьху цо, юкъа кхоссало. Аллах боху, Аллахо бохург деш ву ахь, Аллахца связи волуш вац боху ахь хьо. Но Аллахо бохург деш ву боху ахь. Аллахца связи волу, Аллах хьоьга вистхуьлуш вац, Аллахо бохург ахь дан. Но Аллахо бохург деш ву боху ахь хьо. Ахь цо бохург, цо боху бохуш, цхьамма дуьйцучунах теша ца хуьлу хьо. Аллахо бохург ма ала, Аллах хьоьца связехь вац. Аллахо боху бохуш шуна тӀаьхьа хӀуттуш ву хьо. Аллахо аьлла бохуш цхьаъ ву хьоьга дуьйцуш, цунах тешаш ву хьо. Цо бохург де, аса боху хьоьга иза. Хьо дешна ма вац Къуръан, хьо тӀекхаьчча вац цунна, но всё равно полностью коьртош кхуьссуьйтур дара шу ма боху ахь, коьртош кхиссийта кийча волуш. Цхьамма дуьйцучунах теша а тешна, хьо Аллахьца связехь вац, Аллахо бохург ахь дан. Хьоьга цхьа нах бу вахойшан Меккехь, шайн закрытый клуб бина. Так, хӀара боху эр ду вай хӀокху шарахь Аллахо. ХӀокху шарахь хӀара боху эр ду вай Аллахо бохуш. Иштта нохчий цхьана а хоьхкуш, вукху а хоьхкуш, чу а хоьхкуш Ӏаш, закрытый клуб ю и, шайн тафсираш деш, шайна юкъахь цхьа а я юкъе вайча вац цара. Цхьа а ара волуьйтуш вац цара. Араваьллачун смертный казнь ю. У них закрытый клуб, мафия ю и. Вход бесплатный, выход, пожалуйста, положите голову. Кхетий, мафиози ю и. И хьо цара бохучух тешаш ву, Аллахах бохучуьнга ладугӀуш ву ма ала. Цара бохучуьнга ладугӀуш ву хьо. Цара бохучуьнга ла ма догӀу боху ас. Цара бохург Аллах боху бохуш цхьаъ дуьйцуш хуьлу уьш? Хьо хьажа и Аллахо боху ца боху, тӀаккха хир ву хьо Аллахо бохучуьнга ладугӀуш. А хьо пока Аллахо бохург хӀинца дешна вац, я цо хӀун боху хууш а вац. Кхетий? Доьшуш ма ву со Аллахо боху Къуръан, доьшуш ма ву со. Ӏамош ву ма боху Къуръан, волавелла Ӏамош ву со. Ас хатта мегий цуьнга со вистхилийта? Цуьнга, преподаватель вац, цуьнга олий, бух балбе олий, допустим, цхьа логика тӀехь ца кхуьйку хьо, да, допустим. Ца олу де, хьала охьадиллина Къуръан долуш бух балбе мо бе. Олуьйтур дац. Эра да, олуьйту мо, аьлла мо олу аса, Аллахьан къамел ду аьлла охьадиллина долуш. Аллахьан къамел ду бохуш хьан деш долуш, бух балбе аса мо бо. Аллахь ша де кхоьллина ву, Аллахь ву хьан дина долу къамелан бух мо балбо. Ша де кхоьллина хилча тӀаккха чукчиш бу, целый къам ду, цигахь марха бусалба дин леладан лууш, и леладан аьтту боцуш Ӏаш иштта. Лаха-лахе хьайн тӀе а кхаьччи цунна, хьайн учителиг а хатти, кхечаьрга а хатти, и цигахь Ӏаш долу къамо хӀун дан деза цара, бусалба хилалуш бац уьш цхьана а, царна а, массо а къаьмнашна догӀуш бусалба дин ду ша даийтинарг, ша дерг кхоьллинарг ша ву бохуш волу супермено. Царна кхача кхочуш, цаьрга лела далуш дин хӀунда ца дайтан, или цхьана хӀума дуй, цхьа аят хӀума дуй кхин, иштта малх чу буьсуш боцуш болу иштта. Нахана иштта Аллахо аьлла аьлла, Аллахо хӀун боху иштта хаа лууш бу цигахь и къам. Царна сагатдеш ду тхо кху чохь дийнахь а, буса а, цигара нах а бусалба дин тӀеэца лууш, цига дӀакхача дан лууш и дин, колоччичаьрга собаде хӀокху Африке цигахь бусалба дин долуш ду хӀокхахь, бусалба дин ца лелаш нахана цхьа агӀо яйта бохуш, дохкуш ду тхо чохь царна сагатдеш. Иза Аллахо боху вадина хилча, и дуьйна цигахь. И хьажан цигахь, и цигара нахана хӀун дан деза бух лаха, хьажан хьайн дика дуй. Тесла хӀун бара, ца хезаро юкъ. Шаьш бара я цига муха бара? И фундаментальный цхьа вопрос, проблема. И цхьа собар де дара я, цхьа антитеррор. Антитеррор. И дин цига леладойтуш дац? Леладойтуш ду, просто малх чу ца буьсу цигахь марха. ХӀа, и шен цхьа хьукм хир ду къадилан, и точно аьлла хуур дац хӀинца. Хьукм хуьлийла дац цигахь, сахьт керсташ придумать, ну, Гринвич меридиан сахьт 19 веке Ӏуйиллина ю. ХӀокху меттехь хӀара сахьт хир ду, хӀокху меттехь ши сахьт хир ду бохуш. Иза кафирш дин тӀехь ву. Англичанаш, англичанаш. Стрелка, Кафирши сахьт хир деш ма дац цо. Кафирши, цхьа лунный календарь бохуш. Цу тӀехь вусе. Календарь юьйцуш вац, сахьт юьйцуш ду вай. Дела аьлча, ну, сахьт ца кхета со, да, сахьт хилча муха хуьлу. Собар де, а ладогӀахь, кхетар ву, цхьана секунда. Собар де, Ӏадил. Хьо ламаз деш хилча расписание ю, цу расписание тӀехь яздина ю, 2 часа там, хӀокху дийнахьа, по солнечному календарю ю, кстати, расписание. ХӀокху дийнахьа 2 часа там 35 минут дийр ду ахь ламаз. Потом следующий дийнахь 2 часа там 36 минут дийр ду ахь бохуш. И 2 часа 36 минут оцу бусурба нахана мичара яьлла? Кафирш придумать дина сахьт ма дуй? Дукха а ма яц и придумать. Собар де цкъа, Апти, цхьана секунда, Апти, собар де цкъа, хьан микрофон чохь йоккха гӀончу ю, валийтан цкъа, ял, собар де цкъа, ахь эдо. И даьлла бохуш долу сахьт Тесла. Тахана, масала, хӀора ярташкахь разный ма дай, и хӀора город, странахьа, хӀунда аьлча, хӀокхахь цхьа сахьт хан яьлла, вукху странахьа, цу хенахьа хӀинца а малх дӀакхаьчча бац, цундела цигахь кхин сахьт даьлла. ТӀаккха хӀокхахь 12:00 яьлла хир ю, хӀокхахь 12:30 яьлла хир ю, например, Германехь 12:50 яьлла хир ю, Англехь 13:00 яьлла хир ю, Америкехь 24:00 яьлла хир ю, аьлла, сахьт кху дуьнен тӀехь хӀоттийнарш англичанаш бу Гринвичехь. Цара хӀоттийна йолу тахана хьо Ӏаш волу меттехь сахьт тӀе хьожий, цара баха хьоьга 12:00 яьлла хьуна хьо Ӏаш меттехь. Ахь цара бохучу хенахьа ваха а воьдий, хьан ламаз хан хилла олий, марха доста. Цара хӀоттийна ду и сахьт. Кхетайо? Седьмой векехь, не то что седьмой век, вообще. Кхин проблема ю цигахь. Цара и сахьташ хӀоттийнарг дуй, иза дитахь юха тӀоло тӀедогӀуш, и Ӏарбоша Ӏо а хойшина, вот недавно, наверное, в 20 веке. Так, хӀара ламаз вай 2 часа 35 минут дийр ду, хӀара ламаз вай в 6 часов цхьанехь дийр бохуш. И цара шайн фантази ма ю, уьш пайхамарш ма бац, чтобы ламаз хенаш назначать, короче. Церан цхьа а связь ма яц с Богом. То есть они отсебятину, самодеятельность написали, и дерриг исламский дуьне этот принял и продолжает делать. То есть ши кафирский хӀума тӀехь бу уьш. Гринвичский меридиан тӀе хойшина уьш, Сахьт а? Ӏама бах цхьамма кафирш охьадехкина ду вай, хьагуш долу сахьт дац 12, 13 бохуш, хуьлий 14 бохуш, уьш. И ша сахьт. А Делан элчано малхе хьажа хьожий, уьш, короче, шен определённый хӀора малхе цега хьожий определить дина. А Ӏеламнаха хӀинца вай лелош ду, хӀинца и сахьтанаш леладо дера, хӀинца хьо телефон тӀе хьаьжча хьагуш долу сахьт ду, уьш леладо дера. Делан элчано, элча ву определить а дина, хӀорани иштта охьаехкина хенаш ю. Апти, собар де. И хан вахьйил и пайхамаралла долуш бу уьш. Цара муха ю, чу операцию. Цара кафирш сахьташ придумать даллац, цхьа хӀума, собар а дина, хӀинца и кафирш сахьт придумать ма динни, и переход ма ю хьоьга юьйцург. ХӀинца хьажа сахьташ дац. Мол хьала а вой, кхойкху а кхойкху, ламаз до. Иза кафирш сахьташ придумать дина. И переход дуй, и муха хилла? Ахьадисарехь, пайхамара уьш деш тӀом бина, хӀинца дуьхьал кафиршна дуьхьал тӀом беш. Ва уьш деш тӀом бан беза, оцу беза. Собар деш, цхьа секунда, собар деш. Кхет ца кхет вопрос, сори. Кхет вопрос. Аса элча и нис ца ву, аса элча нис ца ву. Собар де цхьа секунда, собар де, собар де цхьа секунда. Собар де, ладугӀу, хьо кхеташ ду хьо. Просто а дуьйцуш долу доводаш, Мел хьалха дуьйна стаг уже, шолгӀа дуьйна стаг дуьйцуш хезна ду уьш. Кхеташ ду хьуна полностью бохучо. Пайхамар тарраш тӀехь летташ хилла, хӀинца вай тарраш тӀехь герзан дуьхьа лата деза бохучунца ахь связать динарг дин дац. Дин. Дин дац и. И цхьа латар ду, там лелар ду, машен тӀе, уьш дин юкъа догӀуш дац. ГӀазот дан дезачехь. ГӀазот дан дезачехь ма ду. Ла ца дугӀу, гой, ас ца аьлча, хӀан-хӀа, о, сразу. Хьан аьлла хӀума дац просто. Ахь просто цхьа газ хьовзо ду вообще. Собаде. Хьо дукъа, собаде. Хьо дукъа, хьажа, гӀазот, гӀазот ду, гӀазот цу хенахь гӀазот ду, гӀазот тахана гӀазот ду. Герз царна деш. Хьоьга цигахь турш эций, гӀазот де ца баха цхьана, кхетий? ГӀазот ду и. ГӀазот цу хенахь дерг гӀазот ду. Собаде. Хьо дукъа, собаде, йо, собаде, собаде, хьо дукъа. ГӀазот, гӀазот цу хенахь ду, гӀазот тахана гӀазот ду. Кхетий? Дин юкъа догӀуш гӀазот ду, а герз, тур дин юкъа догӀуш хӀума дац. Тур, герз ду, цул хьалха тӀулгаш хилла, цул хьалха шен йолчо тӀулгаш ду, тахана шегахь долчо тур, урс ду, герз ду и, дин дац. Тур. А сахьт ламаз дарра, марха кхабара и дин юкъера хӀума ду. Именно шен цӀе а йолуш. А дуьйцург и ма дац, а дуьйцург вай сахьт ма ду, сахьт ма ду, а дуьйцург вай сахьт. Сахьт, сахьт хӀунда дуьйцуш ду хаьий хьоьга? Сахьт хьоьга дуьйцур дац, вообще кафирша придумать дина и. Хьо бусалба стаг ву, масала, вай бусалба нах ду Ӏаш. Автоматчина кафирша придумать. Автоматчина. Машенчина кафирша тӀаккха вай. Вовнаш вай, вай. Вай дин туш де. Вай ялча. Собаде. Йо. Ас аьлла, газ доккха, айкъа аьлла, цхьана дӀа а доккха, йо. Собаде, собаде, йо, раз ца доккха. Ю, говр, говр ю, и дин дац. Пять столпов религии дац, тури, герзи, машени, говри, уьш гӀир дин дац, хьо дукъа. Марха дин ду. И ламаз, мархи деш Ӏаш волу хьуьлла цхьа кафирш хьоьга баха, хьо волчу меттехь 19:00 яьлла. Наха хьа а бо, вай кхузахь 19:00 яьлчахь марха достур ду баха в 20 веке. ТӀаккха и цхьа бидӀат дац и, я цхьа хӀума а дац шуна, и нормально хӀума ду. Кхетий, просто придумать дина кафирши хӀуманна кӀел дехьа ду. Кафирш придумать дина, сахьт кафирш придумать дина ду. А пайхамарца, собаде, вопрос, ответ ло. Собаде, собаде, вистро. Молитву определяли по копью, бо тен яц, он де дӀайоьдуш. 12 час. До, цхьа Делан элчано охьаехкина хенаш ю, иштта, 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 аьлла, эцхьен дийр ду, Ӏуламас эцхьен дийр ду, аьлла, определять еш, а до, шен шу хьовсуш хенахь хийца ма лой хан. Собаде, жоп луш ву, собаде. Хьо юкъ лелха, собаде, юкъ лелха. Хьо эш буьтуш, ма хӀун хенаш ю, цхьа сахьт ма ца хилла оцу хенахь хенаш определить. Хенаш цундела баккха хьоьга, цхьа хан ю, юьйцу, малхиг хьожий. Буттиг хьожий. Дац, и да, и ца ба. Цхьа шай хьажа, ма ас вай ба, хьажа, ладогӀа, а? Малхиг хьожий ба, вай, 2 часа ца ба. Малх ма бац, малх. Ӏуьйра ламаз, допустим, ӀуьйрӀа ламаз, малх. Малха, бутта элара ас, малхи, бутти. Малхи, бутти. ЛадогӀа, ладогӀа, малхи, бутти, дика ду, хьо малхана хьоьжуш, хьо малхана хуур ма дац и 2 часа 30 минут 40 секунд аьлла. Хьуна малхаца хуур дац 12 часов 5 минут 60 секунд. Хьуна и хуур дац, у тебя будет разброс полчаса, час туда-сюда. Саго и определять дича. И саго и цунна чувство времени юй, цо хоуьйтур бен дац хьоьга. А хьуна шен хеннахь дан деза бохуш нисса цхьа язйина кафирша Ӏуьйранна цхьа расписание ю, 2 часа 31 минут тоха а велла, ахь хеннахь ца до хьо ламаз бохуш. И мичара даьлла шуна и сахьташ дуй, и 2 часа 30 минут, и кафирша придумать йина йолу. Уже 1000 лет даьлла, массо а уже цига велла а велла, массо а уже виц а велла. ХӀинца придумать дина долу сахьташ дуй? Ас хьоьга элча гой, ас хьоьга цхьаъ дуьйцу, хьо вообще кхин хӀума дуьйцу, ас хьоьга бах. Малхиг хьожий, иштта Делан элчано. Хьажа, шелхар ладогӀа, юкъа ца лелаш, ладогӀа, ца ладогӀеш. Ца ладогӀа, ас ла ма догӀу шуьга. ЛадогӀа, ладогӀа, просто я боху хьуна. Малхан тӀехьаьжжина ахь хан къастуш билгалйоккхуш хилча, хьан 1 сахьт, 1 сахьт, ах сахьт, 2 сахьт разброс хуьлу. Кхетий? Ахь хан яц хӀотта. То есть, разброс боху. Разброс боху ду хьуна, хӀинца масала, малхан тӀехьаьжжина делкъа маза тахана 12:30 ду-кх дуй, примерно, 13:30. Делкъа маза. 13:30 аьлча, делкъа маза хан хуьлу тахана. Нохчийчохь 12. Примерно, 12:30. Хьо пайхамар волчу заман чохь ахь бохуш хилча, хӀинца пайхамар ма ду, 12:30 хӀума хуьлу хаьий? Собаде, 12:30. Собаде, цхьана секунда хьан вали танца, собаде. И 12:30 ламаз, малх тахана ламаз, делкъа ламаз хан ю бах, и шен хенан дан дезаш ду бах. Пайхамар, и Мухьаммад волчу заман чохь Мухьаммадс малхан тӀехьаьжча, цуьнан 12:30 яла, примерно, хета, хаа, иза делкъа ламаз хан тахана и царна нисъя цуьнан, иза, и делкъа ханна, может быть, цуьнан делкъа ханна 11:30 хета мега, или 13:30 хета мега, къастур дац цуьнга и 2 сахьт. 1 сахьт, ах сахьт, 2 сахьт, хӀунда аьлча малх генахь бу хьуна, миноташ, секундаш, декъа малх и царна определять. Хьан хийцам буй тахана ахь 11:30 дан мега ламаз тӀехьаьжча иштта, делкъа хан хеттана. ХӀунда аьлча хьо генахь боху де, хьо ластур бац и. Кхана ахь и 13:30 дан мега. Это не 12:30, а 13:30. 2 сахьт разброс. Кхетий? И бохург ду разброс. И дуьйцу хӀума вообще тӀехкхуьуш вац, цунна цхьа жим, цхьа ю, тӀехкхуьуш волу дийцийша. Хьажа, собаде. Цхьа понятный объяснить, я. Собаде, дон, собаде, хьажа. Малхиг тӀехьожу-кх тахана, масала, Мухьаммад малхан тӀехьаьжча, делкъа ламаз хилла ца хилла хьажа, хан хилла ца хилла хьажа. Тахана и делкъан иштта малх гихь цунна примерно юкъ, иштта хьалагӀаьттина бу примерно юкъ, полдень ду. Делкъа ламаз хан хилла хьалагӀовттий, ламаз ди-кх цо. ХӀинца вайшимма мо резко прошлый воьдучу машина времени тӀехь ваха а воьди, цо тахана примерно мас даьлча ламаз до хьожу-кх вайшимма. Цуьнгахь дац сахьт, и малхан тӀе а хьаьжжина деш ву, а вайшиъ а цо и муха до сахьтица хьожуш ву. Тахана примерно 11:30 яьлча, иштта тӀехьаьжжина малхан делкъа хан а хетта примерно аьлла, цо хьалагӀаьттина ламаз ди-кх 11:30. Кхана вайшиъ юхавогӀий, цо кхана и мас даьлча до хьажа. Цо кхана и кхин 2 сахьт тӀех даьллачул тӀаьхьа. 11:30 дина цо и тахана, кхана цо и 12:30, 13:30, 2 сахьт даьллачул тӀаьхьа дан мега. Кхетий, то есть малхица хьоьга точный хан ластуш яц, 2 сахьт башхалла хуьлуш ю цунна, 2 сахьт даже, 3 сахьт хила мега хьуна. Малхан тӀехьаьжча хьоьга сахьт определить далуш дац. Кхетий, мас даьлла. Цундела хьо 2 сахьт галвала мега, 3 сахьт галвала мега, бекъа малхиг хьо 8 сахьт ван, 8. Кхетий хӀинца? ХӀинца примерно кхетам вац, Мусо, хӀинца хьажал. Вай кхузахь 12:30 и даиман, и просто Ӏеламнаха, и цхьа близкий число делла дела, охьадиллина ду, уьш хийцалуш ю, и цхьа дукха миноташ ца хийцало дела, цхьа дукха проблемаш дуй, масал дуй, масал дуй, малхбуза ламаз эца башхалла яц, муьлхха ламаз хьаэца. Цигахь разброс хуьлуш ю, башхалла яц. Разброс хуьлуш ю, но шо хьийзаш ма ду, полностью шо дӀадоьдуш ду, тӀаккха зам, малх кхеча а ву, тӀаккха дӀа а боьрзий, короче, вугӀуьлу цигахь. Ду де, и ду де, нагӀа, цхьа хӀума хьан ма лаьцна цу юкъара. Ахьа хьадийцарехь, просто малх цхьаьна а ву хьийзабеш ма бу. Собар де хьо дукъа, хӀе, собар де хьо, хьайга дӀадуьйцучух кхета а ца кхета. Хьуьлла цхьа шо даьлча ца боху хьоьга. ХӀинца тахана малх тӀехьаьжча хьоьга и хан лацалуш яц, мас даьлла, хӀе. Сахьт хӀума керстанаха хӀинца придумать дина ду, хьо прошлый вахана хьаьжча, и цара малха тӀехьаьжча, тахана царна 11:30 примерно даьлла, цхьа малхбуза ламаз хан хилла аьлла, тахана цхьана хенахь диний цара? Кхана цара и цул тӀаьхьа 2 сахьт тӀаьхьа дийр ду, хӀунда аьлча малх тӀехьаьжча точный хан ца лацало. Хеташ, 11 30 цу хенахь хилла ма дац. Цу хенахь малхиг хьаьжжина деш дуй. ХӀинца дуй малхиг хьаьжжина деш. Специально охьаехкан хен чу, заранее охьайохкуш, наппа уй, дин шаран охьайохкуш хен чу. Цхьана агӀо Делан Элчано охьадиллина. Мила шайх, пайхамарал долуш и хенаш назначать. Пайхамарал хила деш дац. Ахьадисагахь тхо шадеш пайхамарш ма ду, тхо пайхамар боху. Апти, собар де. Ас я меги хенаш назначить. Ца мегадер. Мича муха хиъна хьуна, оцо мегинц, о Къудузо я меги хенаш назначить, хӀара Ӏаббазо я меги, цхьа ши, цхьа связь йолуш вац делаш. Откуда мы узнаем, церан бакъо ю и назначить и хенаш? Пайхамара. Ну, и цара и хаьа хьуна, короче. Хьуна Делаца и хаьа, пайхамар хила веза кхо, ламаз, религия, дин ма дуй, динах деш ма дуй. Или и бакъ дац, что хеннахь дан дезала хьайна. Ду, бакъ ду. Пайхамарс хьадаьа дика ду ахьадисагахь. Тхо шадеш пайхамар хила деш ду, пайхамарс бохучунна тӀехь долуш ду тхо. Та пайхамарс. Иза ма ду, и хенча пайхамарс аьлларг ма ду лелош дерг. Пайхамарс аьлча а вон хьадац дуй, и ду хьоьга дуьйцург. Ца ял, ас и боху, хенаш яц боху, гой хьуна, раз доху. Ахь харц со гой хьуна, ахь сан къамел вообще раз доккху, гой хьуна, харц ца го вообще Тесла. Раз ду, потому что кафирш придумать дина, сахьт дуьйцуш ву сан пайхамар. Ду, кафирш придумать дина ду. Ас хьоьга и ца боху. И хенаш тӀехь придумать. Ас хьоьга цундела ва ма боху, Ӏелам нах хьажа-хьаьжа малхи царна, эцу кафирша лелаш, что сахьт дуй, и вайн атта долу дела. И атта долу дера, и сахьт тӀехь хьуна хьажа атта долу дера, охьадехкан дуй хьуна, атта хилийта охьадехкан дуй. Кафирши хенши царна. Дин атти, не атти дац, дин шен цхьа ойлан бух бу балин. И бух бац, и хийца только пайхамар бен йиш йолуш вац. Хийцан ма дац. ТӀаккха ас боху вай пример ялийна, кхо пайхамара уьш диттан хӀинца автомат чу. И ду, иза ду а дуьйцург, а тӀе ца лоцу а. Дац цӀоле. Диттан ламаз деш, салатул хауф аш, тӀом боьдуш болчу хенахь, кхерам чӀогӀа болчу хенахь, тур тоха деша гӀуларх. Хьайн ка доцчу агӀо, тур тухуш тӀом беш, тӀом дӀабоьдуш буй, ламаз хан тӀееаний, тӀех ца ялий, тур тухуш иштта тӀом бан безара. Тесла. Яла, Тесла, ма чӀогӀа гӀо вопрос закинуть дина. Я, гӀо вопрос закинуть ца дина. Вопрос хьаделла, ответ делла, ответ делла, тӀе ца лоцу. Собадайшта, собадин хьо евронохчо вистула. Собадин хьо хӀинца дика дор, вопрос дӀадерзадо вай. Ӏеламнаха дина боху, хӀоттина боху, хӀинца хьалха Аллахо бохург деш ву бахара ахь хьо. И Ӏеламнаха, уьш Ӏеламнах бу бац, муха хууш ду, выборш хьаеш ю, хьан назначать деш бу уьш Ӏеламнах бу. Сразу жоп лун. Пайхамарс хьаэлла, ну, пайхамар иза ма ваций вайна хенаш. Собадин Ӏеламнах установить дина, тахана цхьа хенаш установить дина уьш Ӏеламнах. Цундела, типа, пайхамар ва хенаш ца хилла цундела. Ну, тахана Ӏеламнах хӀиттина уьш, цундела нормально ду, бидӀат дац и, короче, иштта хьан герз цу вайна тур тухуш ма хилли, тахана тур тоха багӀа, ял хьан дика ду дӀадирза, хьан Ӏеламнах установить. И Ӏеламнах олу аша. И Ӏеламнаха, Ӏеламнах буй признать, хьан назначать беш бу. Голосовать деш ду цигахь, я цхьа испытание еш ю царна, я цхьа проверка пройти еш ю цара, муха хуьттуш бу Ӏеламнах? Вот и вопрос обсудить ду. Ӏилм ду Ӏамош, Ӏилм ду Делан Элчано хьадеана ду, Ӏилм Ӏамош ду, цхьаммо хӀиттош бац. Цара Ӏилм Ӏамин, ца Ӏамин, проверка еш мила ву? Делан хаьа цара, Ӏамин, ца Ӏамин. По-любому, вайшин проверка еш ма яц. Шавек Ӏелам таг ма ца гӀо. Шавек Ӏелам таг ма ца гӀо. А 14 шо ду ма цо максимум. ЛадугӀа, Далон хаьа боху уьш, Ӏилм Ӏамин буй. Дало ва вогӀу хьоьга олу уьш, суна хаьа, короче, ас. Чисто по-тихому, что он хаьар лон, короче. ХӀума яш дац, иштта Ӏовдал ваьш дац. Собадин цӀа цхьа секунда, не. Ас Ӏовдал ваьш хӀума яли. Ас Ӏовдал ваьш хӀума ца бах, ас Ӏовдал ваьш. Секунда, не. Собадин цӀа цхьа секунда. Хьо Ӏовдал вагӀерча со вац, это ке, хьо иштта ву. Со вац, хьо Ӏовдал. Ахь боху уьш Ӏеламнах бу, назначать хьан бу уьш, испытать хьан бу уьш, цара Ӏилм Ӏаминий проверка хьан йо аьлча, Аллахьан хакъ боху. Дика ду, Ӏелам нах испытать беш беш. Ӏелам нах испытать беш беш, испытать хьабо. Алло, Ӏовдал вопрос ду. Собар де, цӀе хьо дукха ваг. Ахь Ӏелам нах хӀоттийна боху сахьт. Уьш Ӏелам нах бу бац мичара хаьа хьуна? Ӏилма. Хьан бехк хьан бохуш? Мичара, хӀун ю шу? ХӀун ю шу Ӏелам таг? ХӀара Ӏелам таг ву, а хӀара Ӏелам таг, Ӏелам таг вац, иштта харц таг ву, Ӏарбо шайн ваххабизм течение специально прикрывать еш, проповедовать еш, ваххабизм юьйцуш цхьа боьха хӀума ю, или хӀара суфист боьха хӀума ю, или хӀара Ӏелам долуш таг вац, или хӀара Ӏилма долуш таг ву аьлла. И выбор еш, и къастуш верг мила ву шу ала, мила ву хьан ала, хьуна хаа ма, мила ву, мила ву ала, хьуна ца хаьа, ас олу хьоьга мила ву. Аллах ву бохуш хьуьлла, Кадырова бехк ма бац соьга, вам деньги кто даёт аьлча, Аллах даёт, а ты докажи, что не Аллах бохуш ду, ответ ма ду ахь луш дерг. Ӏелам нах, шу Ӏелам нах бу олий, шуна тӀе хьахӀиттуш бу. Царна титул Ӏелам таг хьалуш ю. Жоп ло хаттар хьайн хаьа, хьуна ца хаьа, ас олу царна хьало. Юха ала. Жоп, вопрос ма ду. Шу Ӏелам нах бу бохуш болу аша нах, Ӏелам нах бу аьлла царна титул луш верг мила ву, уьш шуна тӀе гӀиттуш верг мила ву, шуна хьехамаш бан гӀиттуш верг мила ву, уьш Ӏелам нах бу аьлла. Царна титул ела. Ӏелам таг аьлла. Церан ламаз хенаш хӀиттайо йиш йолуш, церан кхидерг дан йиш йолуш, церан фатваш яла йиш йолуш, кхидерг дан, уьш хӀиттуш верг мила ву хаьий хьуна? Цара Ӏамош долу Ӏилма ду-кх. Цара Ӏамош долу, цара Ӏамош долу Ӏилма Ӏамош ша верг а ву кху дуьнен чохь. Но именно Ӏилма долуш нах бу аьлла, шуна дера ву-кх. Ша верг мила ву? Тысячами, миллионами бу-кх и Ӏилма. А, ша верг бах, тысячи, миллион, ша верг ма вац. Собаде, собаде, нохчий с детства, короче, ша хьафиз, шен мел йолу институташ цигахь уьш доьшуш мел бу, Египтехь дешна мел бу, ша верг хьо кхечу къоманах уьш мел дукха бу, но именно шуна хьехамаш беш, ламаз хенаш хӀитта йиш йолуш, Ӏелам таг аьлла титул елларш цхьа кӀеззиг болуш нах бу. И царна титул луш ерг мила ву алахь, хьуьлла цкъа Аллах ву элахь, хӀинца Ӏилма ду-кх бохахь, абстрактный хабарш ца дуьйцуш мила ву алахь, хьуна ца хаьа. Аллах ву ца элар, Аллахьан хаьа элар хьо уже, вопрос, ас эл до со дешнаш, ва дер эла, короче, запись тӀехь хезаш ду, повторяться ца до вай. Запись тӀехь хезаш ду я олуш. Ца аьлларг ас тӀе ца олу, со память феноменальный ю. Уьш мила ву ала, собаде, хаттарна жоп ло, дес я ца издеш. Уьш Ӏелам нах бу аьлла назначать беш верг мила ву? ХӀорш Ӏелам долуш нах бу шуна, хӀокхара хӀоттийна йолу хан къобалъе, а хӀорш хӀокхара хӀоттийнарг ма е, хӀорш Ӏилма долуш бац аьлла, и къастуш верг мила ву? И титул царна луш верг мила ву? Хьо вуй? Я со вуй? Я мила ву? Хьо тем более вац, со хила мегар. Так, мила ву ала, хьа? Мила ву ала, хьа? Хьо хила мегар, хьо чӀогӀа стаг ма вуй, хьо вообще хьо стигла уже Аллахьи гола тӀехь Ӏаш ма вуй, гучуяьлла йолу цхьа гола яцара цунна. Цу тӀехь Ӏаш ма вуй, хьо уже цхьана куьйгахь девственник йолуш, 70 вукху куьйгахь вино долуш, хьо уже цигара хьан къамел деш ву, это мы поняли. Цунах тӀе кхетта, хьо хьуьлла вообще чӀогӀа стаг ву. Со цхьа жоьжалла чохь йогар йолуш. Нохчо люба, харц ма ле, вай дайша харц луш ца лелла. Харц луш ву, гой. Маж стаг ву, харц до, къамел ца до. Вахен, ас хьадуьйцу хӀума газ долуш ву. Бозу бу баха, нохчи ву баха, къеа де ду баха. ТӀаккха газ ма ди, хьо мила ву кхидӀа, террор мила ву, Тесла яла, дӀаяла, кеча ван дош. Собаде, собаде, цхьана секунда. Собаде. И мел долу къамел а дина хӀокху запись тӀехь долуш ду. Ахь чу ма ваьлла, ши жоьжалла чохь йогар йолуш хӀума ю, со вечный орги заниматься дийр долуш ву, иншааллах, машааллах бохуш, ас хьуна тӀаьрша дечу, и мел долу къамел кху тӀехь долуш ду, иза ду иза. Просто сайн утрировать деш, ахь хьадина долу къамелах картина ду-кх сайн гина долу хӀинца, хьан коьрта чохь долчун сайн картина хӀоттича, суна и муха гуш ду, ас просто цунах как бы и сайн идея юй, кино юй сайн коьрта чу дагийна йолу. И дӀа а язйой, снять йой, реализовать йо-кх и идея. Иштта ахь йийцина йолу идея ю ас хьуна реализовать дина, картина ду выдать дина. Кхетий хьо хӀинца? Ахь со дӀаяьлла хӀума ю бара, со цхьа жоьжалла чохь йогар йолуш хӀума ю бара, хьо вечно хьайн до того чӀогӀа по кайфу тахана, фраерш ма Ӏар Ӏийр ву бара ахь хьо, кхетий? Иза боху ас. Хьо ца аьлларг дуьйцуш ма вац. Делан фраер санна Ӏар дац ахь боху. Кхин хӀун ду? Число аьлли ца аьлли бош логика йийца кху чу. Да, записьтехь хезаш хир дара иза. В общем, и хаттаран жоп ло ахь, Ӏилма долуш стаг. Ас хьо вистхуьлу хьуна хаттаран. Фраерш хьехуш, орги хьехуш ца хеза хьуна ас. Ахь ца хьеха, короче, ладугӀу. Ӏилма долуш нахана титул луш верг мила ву ала? Ӏилма долуш стаг. Ӏилма долуш нахана иштта, давай. Ас хьан вопрос давай упростить до цунна, кхетий, Апти, хьажал, ладогӀалахь дика. Хьо хӀинца цхьа некъ хаьржина хьан дин Ӏамош ву ахь, цхьа кхин хӀума Ӏаме йиш яра хьан, например, цхьа къаман пайда бе. Но ты выбрал вот этот, и некъ хаьржина бу-кх ахь. Къам сайн, къам нисдан хьехам беш, ялсамани кхин пайда бо. Давай, шу тысячами бу, уже кӀордийна хьехамо чекхдевлла шуна шу тхо нисдан гӀерташ. Дела реза хуьлда, тхо тхаьш хьовсур ду. КӀордийна хьехамо чекхдевлла, шайн Делан дашман нисде тхо. Ӏаддитийша тхо, шу дин, шу халифат, кӀордийна хьеха-мерах чекхъяьлла, яйча, подвал чу йихкича, суна ца, шуна тӀехь ца деш хӀума дац, шу дӀадовлуш дац, шу кӀордийна хьеха-мерах чекхдевлла шу шайн дин царна яйна. Нисо оьшу вай къам, вай паччахь, вай хьалхабевллаш уьш бусалба бац, шу ахьа дийцарехь. Со ма нисве, бу дера уьш вообще Рамзанан цӀена прототип пророка Мухаммеда ву, полностью шариӀат ду дӀадоьдуш. Со вистхила мегий? Бусалба вац аьлла. Собар дела. Маьждиг деш верг мила Нохчийчохь? Расклад де еза цунна логичный, простой. Ма и цхьа дехий, цхьа эмоцеш Ӏаддит. Апти, ладогӀа ас дуьйцург хьай, давай. Хьо керахь телефон цхьа хир ю кхьа, наверное. Телефон йина нах буй, учёныш буй. Церан цхьа вовшах проблема ца хуьлу. ХӀинца уьш на секты къакъ разбиться дина бац-кх цхьа, например, шииташ буй, суфисташ буй, ваххабисташ буй, хӀорш боькъамаш ю, хӀа, хӀорш динах тешаш бац. Хьалда цхьа, юха дӀаволу, вай дийца цхьа. Цхьа гӀовгӀа яьлла, ца хезара суна, начало, эс, начало, ца хезара. ХӀа, ас начало дӀаюьйцу хьоьга. Учёныш буй, хьан керахь йолу телефон яц, ийна болу учёныш буй. Церан, хӀинца ахь дийцинарг дарий кхузий, муха хаьа царна, нийса мила ву, харц мила ву. Цара гула а лой, цхьа хӀума йо. И хӀума болх беш ю, хьан керара телефон санна. Значит, цара дуьйцург бакъ ду. То есть, цара хӀума царна доказывать до цара, аппарат йо цара, девайс олу цунах, девайс йо цара. И девайс цхьаммо олу учёныш, так, со нийса ву, тӀаккха вукхара, давай докажи олу. ТӀаккха цо цхьа хӀума а йой, хьажал болх беш ю, тӀаккха вукхара олу, хӀаъ, хӀа, нийса ву хьо. И Америкехь велахь, и Австралияхь велахь, и 100 лет назад Ӏаш велахь, и 200 лет назад Ӏийна велахь, церан и яц церан билгало ю-кх церан, нийса хӀун ду, харц хӀун ду, къастало цаьрга. ХӀунда аьлча цара хьуна доказательстваш ло. Ша йинарг иштта тара болх беш ю, хьан дӀагойту хӀара телефон болх беш. Болх беш ю, Апти? Значит, тара бакъ ду. Болх беш яц, значит, хьо эшпича ву. Ахь хьан дийцар хьан и Ӏилам нах буй, иштта в ряд дӀа а гӀоттина, цаьрга массаьрга цхьацца куршка хи а делла. ХӀара куршка хи дуй? Аш доӀа дай и сигалахь кхаа секундана хотя бы в воздухе без поддержки лаьттар дарий аьлча, церан цхьанне и лаьттар дац. То есть цхьаьнгге церан доказательстваш дац, ша Делаца бохург дуьйцуш ву ша, дац церан просто. Ахь милла а гӀитта бахь, цхьа 100 гӀитта бахь, миллионаш дӀагӀитта бахь, цаьрга цхьаьнгге далур долуш хӀума дац. Цундела куршка тӀемахь латтаре, Дела цхьаъ хиларе юкъахь, хӀу связь ю церан? Боху, Апти. И хаттар ду хьоьга антитеррор деш дерг. Хьуна муха хаьа, хьуна цара гойтуш телефон йоцуш, хьуна цара йина хӀума а йоцуш, хьо цара больницехь тавина, хьуна таблеткаш йина а йоцуш, хьуна цхьа а хӀума а дина доцуш, ахь царна муха билгало йо цара хьуна Делаца бохург дуьйцуш верг мила ву, Делаца бохург дуьйцуш мила вац. И къастам муха боху, мичахь ю хьан и, короче, возможность и къастаде. И ду хьоьга хоьттуш дерг. Уже дегӀал бахаш ду, дин Ӏамо дӀаволавелла вац бен, йо, шайн догӀу цхьа, хьо цхьанний церан куршка хаза, хьо секундан. Тесла, и чӀогӀа цхьа ледар хӀума хета суна иза, массо а хӀуманна тӀехь балта дойа юха шайга цхьа, шайна цхьа, Цхьа мел дохуш ца хи болтать эр дац, ас массо а меттехь дуьхьал ала хӀума хуьлуш къамел до я, юха шайн цхьа хаттар делча, шайн ала хӀума доцучохь, цкъа АллахӀ эла цо, юха кхин а цхьа эла цо, юха хӀинца. ХӀинца ша хӀинца дин Ӏамо волавелла бен вац. Кхо ответ хилла оцу цхьана хаттарна. Просто-напросто, хьажал, церан высокомерие, царна позволять ца деш дерг. Со цунна ответ дац. Высокомерие ма ца бан, ас дӀаволуш элар аса, волуш бен вац. Хьайна хаьа боху, ахь лун жоп ца олуш, цкъа АллахӀана хаьа, цкъа АллахӀо проверить вой, царах Ӏилма долуш мила ву, Ӏилма долуш мила вац элахь, юха цара Ӏамуш долу, Ӏамуш долу, харц дерг дуьйцу хенахь дац. Харцам хьо полный Дела вац бохуш. Апти. И печать тухун окъ. Хьайна ца хуург дуй, цунах тешаш ву-кх, тӀаккха вывод ю-кх, и всё, на этом заканчиваем. Ещё вопрос чекдаьлла. Хьоьга хаттар ю, Ма изойши кӀант девлаш. Соба делаш, цхьа секунд. Цкъа АллахӀо хаьа эла цо, Ӏилма долуш нах, муха хаьа, иштта царах Ӏилма долуш мила ву, мила вац, хьан хоржуш аьлча. АллахӀо хоржу эла цо. ХӀун дуьйцу дийца, хӀун дуьйцу аьлча, цара Ӏамуш долу Ӏилмо хоржу эла цо шолгӀа, цара беш бу цара уьш аьлла. ТӀаккха цара Ӏамина долу и Ӏилма муха хаьа, и хӀун ду ша дерг юха объяснить дича, ас шуьга со Ӏамо хӀинца бен дин волуш вац элар боху цо. ТӀаккха оцу хьоле юкъахь ас сайна хаьа боху, ас жоп лур дара боху ас цунна. ДӀаволуш а суна ца хаьа аьлча, волуш вара, ну, цкъа АллахӀ эла цо. Ну, мегаш ду-кх царна, бусалба нах бу уьш, царна хӀуъа йийца мега шайнаг бакъ. Это понятно, давно уже мы это поняли. Кхо разный ответ хеза-кх вайн цхьана стагигара. А представь, Ӏелам нах бу бохуш болу цхьа разный, нахе вахош цаьрга хаттарш дала буьйлабелча, вайн мел разный ответаш хезар ду цаьргара. Цхьана стагигара за один час цхьана вопросана кхо разный хаттар делча, жоп делча, кхо разный. ТӀаккха уьш цхьа а Ӏелам нах бу бохуш болу нах, королевство ю английский. Цара гӀо а дина османский халифат йохаян. Окху ваххабисташна, Ӏарбошна, бедуинашна. Предательш йолуш, шайн любой хӀума дийр долуш йолуш, уьш харжа а хаьржина. Цара царна гӀо а дина саудовцашна, османский халифатана шайла цхьа агент вайтана, цунга и мел ерг консолидаци, движени а яйтана, короче, цаьрга вастат а дайтана, юха цигахь нефть гуча а даьлла, оцу английский пачхьалкхо кхоьллина Саудовский Араби ю и. Цара цигахь дӀахӀоттийна, цу хенахь цаьрца шайн массаьрца нормально шайн связь йолуш, шайн королевство, монархи ю и, а хӀара бусалба дина иштта идеологи яра-кх церан. Цхьа безобидный иштта цхьа религи хилла тхан, миллиардаш ду тхан, бохуш шайн миллионаш чу а детташ, Тайсоно дин тӀеэцний, хӀокхо дин тӀеэцний бохуш. В общем, нормальную кучу людей они собрали за эти 20-30 лет просто. Цу хенахь оццул хилла бац уьш. Этта близко даже не было эти. Цхьацца бедуинаш шайн цхьа истори хӀума хила йоцуш болу там. Турки чуть в свой образ его превратили там. Таджики, узбеки, иштта цхьа дин дара-кх, в общем, цхьа исторический дисана, цуьйлиший. Тахана шайн миллиардаш чу а тоьхна, цара дика рекламина, массанхьа и блогерш шайн. Цу Ӏарбо махкара бусалба пачхьалкхашара бовде Европехь а бо, кхузахь дин хьеха дӀахӀуьттуш. Ведча шайна юкъе вада ведан, дехьаваьлча хьан тӀехьа бо, дац? Иштта хӀара санна и дин дуьйцуш болу наха хӀоттуш ма ю и ситуация, иштта Сирия, кхечанхьа, и бусалба нах бу бохуш, наха шаьш деш ма ду и хӀума. Хьа а вена, метта нормальный странахьа, иза ша ведда волу Павел Юни хӀокхахь бан волу. В общем, иштта, собар де. Иштта, тайп-тайпана, шен хӀораммо Ӏилма долуш стага шен хӀора дӀаделла долу хаттарна тайп-тайпана жоьпаш ло цара, и Ӏилма долу наха, оцу король вуй саудовский, цо хӀиттуш бу. Муфти цо хӀоттуш ву. Тахана Кадырова хӀоттуш ву муфти. Салахь Межиев хӀотто цо цкъа. И шен бале ваьлча, Мирзаев вара цунна хӀоттийна, и бале ваьлча, и дӀа а ваьккхина, хӀара Салахь хӀоттийра цо, юха ведда вахана ша суьйле ву бохуш. И цара цхьа хӀума дина, хӀума ваьккхина, хӀара ша суьйле ву бохур ду хӀокхо. иштта и дин мел хьоьхуш берш суьйлаш нислуш бу вай. В общем, иштта шен оцу Саудовский Аравехь оцу король вахийтуш бу и Ӏилма долу нах бу бохуш нах. Цара дуьйцуш дерг хӀокхеран дин ду. Цара охьадиллинарг ду хӀокхеран дин. Цхьа а АллахӀ вац цигахь, АллахӀица хӀорш связи бовлуш бац цо бохург дан, я цхьанний связи бовлуш бац. Иза цара охьадиллина долу дин ду. И Къуръан 1924 году Каирехь яздина Къуръан ду. Цул хьалха и санна долу Къуръан дан а дац цхьана. Полностью отличаться деш ду. Вообще страничка, сураш, аяташ, мел долу хӀума отличаться деш ду хьалха хилла долу кхин а Къуръанаш. ХӀара последний массаьргахь долу Къуръан 1924 года выпуск Къуръан ду. И ламаш цу хенахь придумать дина тӀедехкина ду, и бусалба дин цу хенахь придумать дина тӀедиллина ду, как таковой сегодня. Цул хьалха хилла цхьа хӀумаш, цхьа бусалба дин ду бохуш, цхьа марафеташ ялойш шайн цхьа, цхьамма суфизм лелаеш, вукхара кхин лелаеш, иштта цхьа хиллачух тера ду церан цигахь. Непонятно, короче, из чего собрано. В общем, иштта и Ӏелам нах бохург деш бу хӀара нах. Всё, хӀорш АллахӀ бохург деш бац, хӀорш Ӏелам долуш бу бохуш болу нах бохург деш бу, цаьргара дин хьаоьцуш бу цига дӀа а оьхуш, мах а луш. Вистхила меги? Рабби бохург хӀун ду? Перевод йий цхьаммо Рабби Ӏарбойн маттахь? Маршалла ду, маршалла. И Апти ма ву араваьккхина. Ара ца ваьлла, оха чохь ву цуьнга. Цхьа вопрос дала гӀерташ вара со. Вопрос дала мегар дарий цуьнга? Вера нохчо со хезаш вуй? Хезаш ву хьуна. Оцу хеза хьуна тӀетуьйхира. Интернет дӀаяьлла сан. Ой, я. Велар со, в общем, евро нохчо вистхила. Оцу Аптига хаттар дара сан, и дин Ӏамо волавелла ша бахара цо, оцу цхьана хаттаран жоп хир дарий те цуьнан? АллахӀ нийсо еш ву бохий цу динехь? И дӀавай, хьалха. Апти вистхила. Апти, тенго, вистхила, Апти. ХӀай дин Ӏамош волу Апти, вистхила. Вистхуьлуш ву. Апти, хьоьга хаттар дара сан. Хьо и дин Ӏамош ву бахара ахь. Оцу динехь АллахӀ нийсо еш ву бохий? Боху дера, ву дера, АллахӀ нийсо еш ву. ТӀаккха оцу нийсонах лаьцна дуьйцур дара ас. АллахӀо шена поклоняться дан кхоьллина долу адам, цунна поклоняться ца дан йиш яц, цо поклоняться дан кхоьллина ма дай. Нагахь санна и поклоняться деш дацахь, значит, цо поклоняться дан ца кхоьллина-кх и. ТӀаккха цо диннарг ду и шадерг, цо динчу тӀера дӀахьовза йиш яц, и наха олу, ткъа Далла дуьхьал ваьлла олу. Далла дуьхьал вала йиш а яц, цуьнан лаамца ду-кх шадерг. Ну, в общем, Дала шена поклоняться дан кхоьллина адамо обязательно цунна поклоняться дийр ду, поклоняться деш дацахь, цо и поклоняться дан ца кхоьллина, значит. Юха и адам вежгӀате. ТӀаккха цо поклоняться, собар де, поклоняться дан кхоьллина боху цхьа. Ай. Поклоняться дан кхоьллина бахара адам? Бахара, бахара. Поклоняться деш воцуш верг тӀаккха цо шена поклоняться дан кхоьллина, ша поклоняться ца деш муха ву тӀаккха? Цо кхоьллина ву поклоняться дан. Ахь ца до, лаам хьоьгахь битина. Лаам хьоьгахь бу. Суна и лаам белла. Суна и лаам белла, и сан лаам белла. Хьажалахь, и сан лаам бац, и Ӏовдал лаам буй, и Ӏовдал лаам буй, со жоьжахати гӀур волуш. Е со тешар воцуш, е со цхьана агӀор сан хьекъал кхочур доцуш, и Ӏовдал лаам, и сан ца тоьуш долу хьекъал, и сан ца тешам, и шадерг цхьаьний долу и хӀума, и шадерг цхьаьна ду-кх и. Со Дела шена поклоняться дан кхоьллина ца хилар ду-кх и тӀаккха. Со поклоняться дан кхоьллина шен, ас муха ца до цунна поклоняться? Ответ ло суна, хӀун ца тоьа суна, хӀун ца тоьа суна, ас цунна поклоняться деш, суна ца тоьа. Жоп ло, Апти, жоп ло. Ас уточнить до хьуна вопрос. И суна цунна поклоняться дан. ХӀа, уточнить дайта, и суна цунна поклоняться дан ца тоьаш долу хӀума дац, цо и суна деллехьара поклоняться дийр дара ас. Значит, цо со поклоняться дан ца кхоьллина. Ответ ло. Дам хаттар и дацара сан, но дуьйцуш вара со, хӀокху тӀедела хӀинца ахьа ответ дала дезачуьнга, хьо цхьа ала гӀерташ вара хьо, цхьа ала тӀаккха хьо ала гӀерташ вара. Поклоняться дан кхоьллина ву хьо, со, жинаш. Шайн поклоняться дан кхоьллина ду вай? Лаам вайгахь, собар, собар. Лаам вайгахь битам бу. ХӀинца, например, вай шиъ разный ву, со Аллахьан поклоняться деш ву, хьо вац, и бу и лаам. ТӀаккха Дала хьуна пурба делла боху, пурба луш ду хьуна цо и дан. Реза ву боху дац и Дела. Лаам хьоьгахь битан дела, хьоьга магийта цо, хьоьга дойту цо и. Ну, уже къематдийнахь, ялсаман, жоьжахати, эцунна царна уже бекхам ло. ТӀаккха цо суна и лаам белла хилча, ас поклоняться деш а ца хилча, цо со поклоняться дан кхоьллина ма ца хуьлу? Ву поклоняться дан кхоьллина хӀунда ца, хӀунда ца хуьлу? Поклоняться дан кхоьллина боху. Ца хуьлу цо, лаам а белла суна, суна и лаам а белла. Лаам белла, поклоняться дийр. Лаам белла, но реза ву боху ас. Ас поклоняться дийр доцуш болу лаам ма белла. А, хаьа суна. А, лаам белла. Ас поклоняться. Белла, ас поклоняться ца деш болу лаам белла цо суна. А, ца до поклоняться. Ас до. Цо сайн и лаам белла дела, поклоняться ца дан лаам белла дела, ца до ас поклоняться. Цо белла бу суна лаам. Цо хьайн хьоьга дойтуш ду хьоьга. Хьуна могуш ду цо, и ала гӀерта, со могуш ду цо, и могуш дацара, хьоьга могуш дерг, могуш дерг ца дуьйцу ас. Цо могуш. Ас могуш дерг ца дуьйцу вайга, хьажалахь, ас вай вообще могуш дерг да. Цуьлле иштта хатта, цуьлле иштта хатта, Апти. Хьо кӀезиг кхетам болуш хиларна Дала кхетий хьо? И ю проблема. ХӀа, хӀа. Цо кхетам ца ду. Иштта ала цуьлле, хьо Ӏовдал хӀунда кхоьллина, со хьекъал долуш хӀунда кхоьллина? Или со хилийта хьайн Ӏовдал? А, Дела вац бохуш хилча, Ӏай муха олу, хьо хьекъал долуш кхоьллина, а, Дела вац ас ца боху, хьажалахь, хьажалахь, хьажалахь. Цундела со хилийта хьайн Ӏовдал вуьйта, со Ӏовдал кхоьллина цо. Получается, со Ӏовдалан тӀаьхьа а яьлла, и хӀун ду, мила ду, тиларчу вахана со, и я оставил эту религию. Со придурок хилар хьенан бехк бу? Сан бехк бу или Делан бехк бу? Хьан бехк бу? Хьо придурок хилар хьуна. Сан бехк муха хуьлу и тӀаккха? Сан бехк муха хуьлу? Суна со Ӏовдал вуй ца хаьа. Хьуна муха ца хаьа, хьо Ӏовдал вуй? Дала испытание ма ю, вай зуьйш ду Дала. КхидӀа дийца меги? КхидӀа дийца меги? КхидӀа дийца меги? Хьан мел хан ю, ала? Мел хан ю? Испытание цо хӀун дан еш ю, я? Ахьа, уже Ӏовдалан дуьйцу, со шуьца къамел деш вац, Евронохчо къамел ду, шу мукъа ду шуна пока. Ох, тхуна ма лаьа кхета дац, динах кхета ма лаьа, бусулба дин дац. Кхета гӀерташ вац, хьо кхеташ ву, уьш уже цхьа вопрос луш бу, хьо юкъа иккхина цхьа Ӏовдал къамел деш ву, цхьа кхета, цхьа кхеташ дац, уьш цхьа лартӀаш придуманный вопрос луш вара. Ахь цкъа первый дона выборить йина бах, юха зуьйш ду бах. Как тебя понять вообще? ХӀун дуьйцу дийца? ТӀаккха Адам пайхамаре хилла-кх выбор хилла тӀаккха. Зуьйш ша хилла, ну, цуьнан шен выборас дона, шен Ӏаж хаьрнах цо, представь, ма кхалла аьлла бу, Ӏаж хаьрнах, цуьнан выбор хилла, ахьа дийца, цуьнан выбор йолуш, цо ца кхаьллина тӀаккха. Хьо дуьнен чу вер волуш ца хилла, шайга миссия провален, да? Дела ган долу, Дела вуй хууш долу, иблис хӀума даьлла гал. Иштта и дийца да. Дела даш ду вай. Къамел чекхдаккха, кхин цхьа хаттар хӀума дара со цуьнан кхин. Со кхетархьа, Делахь тиша ша вега вогӀу дуьнен чохь, массо а Делахь тиша ма дай вай, це мы верим. ТӀаккха защищать еш йолу религи, не мы нуждаемся в религии. Религи защищать еш ца волу, а религи, наоборот, вай со ву нуждаться деш религи, цундела, Апти, Къуръан тӀера аяташ, суранаш чётко, чтоб ала йиш йолуш ву хьо хагӀуш. ТӀаккха АллахӀах тешар хӀун ду, соьга хаьттича? Къуръан тӀера хӀума ду иза. Къуръанах теша веза, хьадисах теша веза. Нагахь санна хьо АллахӀах тешаш валахь, оцу Къуръан тӀехь чётко цхьа сецца ваккхалла намени хӀума дан а дуй оцу тӀехь яздина далахь, сура, аят хьалахь цунна интересно дара иза, и хууш вара со. КӀентий, соьга цуьнца къамел дина валийтийша со. Аша ша вопрос луш цхьа, вообще цхьа тамашийна цхьа Ӏовдал связать дойла и хьалуш. А евро, ну, ладогӀа, Апти, ахьа Дала лаам белла бали вайн. ХӀа? Хьоьлуш вац хьадийца. Ахь вайн лаам белла бара Дала. ТӀаккха Дала суна белла болу лаам, ас поклоняться дийр доцчу агӀор лаам бу-кх иза. Ас и хоржар долуш вина-кх со Дала, иштта лаам хир болуш вина-кх со Дала. Со Дала поклоняться дан винехьара, поклоняться деш хир ма вара боху ас. Ахь поклоняться дан кхоьллина хилча, со поклоняться ца деш хуьлийла дац со, Дала поклоняться дан кхоьллина, Дала дина долу хӀума ца хуьлийла дуй вообще, Дала поклоняться дан со кхоьллина хилча. И лаам хуьлу, хӀуъа хуьлу, лаам совнах болийла хьан, хьекъал ца тоьийла хьан, хӀуъа хуьлу хьуна. Хьо Дала кхоьллинчу агӀор ву хьо, Дала поклоняться дийр доцучу агӀор кхоьллина, Дала поклоняться ца дан кхоьллина ву хьо тӀаккха. Юха хьо жоьжахати вогӀийта цо, тӀаккха и харцо ю. ТӀаккха динехь бохуш долу хӀума, иза цунна дуьхьал ду хьуна гуш дерг. Оцунна дуьхьал ала хӀума дуй ахьа, цул тӀаьхьа следующий вопрос ло хьуна со, ахь делла ответана реза велахь вацахь. Ас объяснить ма дира хьуна. Мегаш ду тӀаккха следующий вопрос дара-кх сан. Делана ша вуйла хаийта адаман, цунна цхьа а мотт бийца ца оьшу, цуьнан цхьа а пайхамар ваийта ца оьшу, цхьа хӀума ца оьшу, хаийчхьана велла-кх и. ТӀаккха тахана вай хӀинца пайхамар ваийтина аьлла, тахана хӀокху чохь ца тешаш берш, динах шек берш, дуккха уьш бу-кх. Цо и хаийчхьана долар-кх, юха тӀаккха вайна и ца хаар бехк, вай ма бац иза. Оцунах лаьцна хӀун эр дара? Цо шен белгалонаш ма гайтам, белгалонаш. Йийца хаьий хьуна цхьа а билгало? Къуръан юкъа. Цхьа а билгало хаьий хьуна йийца? Къуръан юкъа йоккха билгалонаш. Охьадиллинчу дойн хийцам доцуш хьадогӀуш долу Къуръан ду. Аша хӀинца хийцам бахара. Собар де. Шу Къуръан деша дац. Ух Ӏеламнах бу, къаьхьа де ду боху, учёныш бу боху, Къуръан ваьзда. Аша Со вообще цхьа а Къуръан хийцам бохуш вац. Ас хьоьга бохуш дерг нис. ЛадугӀа, мича вогӀий, дӀавогӀий. О, цхьа дуьйцуш леча гой, стоп, это я дӀаваккха. Цхьа дуьйцуш леча, ю дай ху дуьйцуш даг ца до. Апти. Ла ца до. Апти, апти, ладугӀа. Ахь Къуръан ю боху билгало. Къуръан билгало ю бахарий? Бара? Ахь Къуръан билгало ю бахар-кх? Ма Къуръан шариӀат ду-кх, цу тӀехь бохург ду-кх. АллахӀа бохург ду-кх. И билгало, и ша Къуръанна, Къуръанни билгало ю боху ахь? Къуръанни билгало ю. Хьо хӀун дуьйцуш ву, я ца. Ну, и ша, хӀа? Ю вала вопрос ца лартанис, ца чётко, да? И Къуръан хилара, оцу Къуръан чохь дерг бакъ ду, бакъ хиларе билгало ю боху ахь? А вопрос вообще Дела вуй? А вопрос первый хьалуш муха делла да? Иза вообще кхеча водуьйчу. Вопрос да. Вопрос да. Ахь билгалонаш ю бахар. Ахьа билгалонаш ю бахар. Хьо теша, нах теша билгалонаш. Ас ала мегар дарий, цуьнца хаттар дан. Кху чохь ву-кх Ӏийса пайхамар, наггахь связи волуш, кху чохь ву-кх Ӏийса пайхамар. Ламаза чуьра со хаттар дан. И вистхила валийти, накъост ацун собар деш да, и валийти иш евро нохчо тӀаккха, дистар ду шу. Иза волу шуна. Апти, ахьа Къуръан дин бакъ хилар билгало ю бахарий ахь ша Къуръан? Боху. И цо муха билгалдоккху и дин бакъ хилар? И дийца, хьуна Къуръан тӀе а хьаьжна, и книжка гинчу хенахь доккху цо и билгал. Я иштта хьаэцна цу чуьра хьуна иштта мозг чу и информаци цхьа иштта хаам, Делера хаам хьабоху хьуна иштта билгал цо муха йоккху дийца суна? Апти, оцу Къуръан тӀехь знаменаш хила езаш ю, чётко аяташ дуй оцу тӀехь, доказать де, далой хьоьга иза? Собар де, и ца боху цо, и ца боху. И Къуръан деша ма дешна, сразу кхеташ ву хьо, Делера дуй, хьуна хӀума ца хаьа. И Къуръан деша ма дешна, хӀума ма ца боху цо. Хила ма еза, Къуръан тӀехь знаменаш. Ас дӀаелла долу хӀума раздоккхург вац, хӀокху чохь просто дӀа а сецна, Ӏатийча дика хир дара. И Къуръан дуй, и ша ду доказательство. И деша ма дешна, сразу кхеташ ву хьо, и бакъ хилар. Со цо хӀун боху хьажитийша, со цо хӀун боху хьажитийша. Апти, ахьа, и Къуръан, аса Къуръан дуй? Ца хаьа цунна, Къуръан ца хаьа цунна. Вот в том-то и дело. Аса хаьа ма ца боху. Аса аьлла ма яра, Къуръан дин деш вац со. Собар де, собар де. Кего деш ду аьлла Къуръан. Собар де, цхьа секунда. Дика ду, цо шена ца хаьа боху. Ас сайн чу волуш элар, цхьа вуза элар, дӀаволуш бен вац ца хаьа, шозза элар, юкъаделча кхозза, диъазза, пхоьалгӀа бохуш ду. Через лет 30 хьавогӀур ву, через лет 30 хьавогӀур ву, а 2000. Во, иншаллах, во, иншаллах. ШайгӀа хила дац. Цо элар шена ца хууш хӀумах тешаш ву, и дӀавита, всё. Во, пайхамар суна гина вац, ахьа дийцарехь суна теша веш вац цунах. Айхьа боху, хӀинца дина хӀума. Со вон пайхамар сах тешан тӀаккха. Со кхин цхьа дастар дац, дика хилар суна. Цхьа боху ма беза. Амма жоьжал чохь вогар ву, хьо сах теша теш, ас хӀотта аьлча, хьан Ӏункар хӀуттуш, ас дӀанисло аьлча, дӀа а нислуш, ас дӀавижа аьлча, дӀа а вуьжуш хьо лелахь, хьуна шортта девственница хир бу, вино хир ду. Им дика ас Спайдермен книга язйина, книга лур ю хьуна. Бакъ ю хьуна хӀара аьлла, цу чохь язйина, цу книган чохь же. ХӀара Спайдермен хилар бакъ ма ду, хӀокху Спайдермен тетрадь книги чохь баха ма боху хӀара Спайдермен бакъ хилар. Ца тешнарг жоьжал тӀе вур ма вац. Со пайхамар тӀелоций ахь хьо? ТӀехь мел волуш волу пайхамар тӀелоций хир ду хьо. Хьо сан даг нисдеш, хьо ма вац даг лелош. Эцхьа гой хьо, гой хьо тӀаккха. Нохчий ца беза шуна, кхетий хьо, нохчий ца беза шуна. Нохчий вац со, нохчий ца беза шуна, тов. Антитеррор, и Спайдермен сказкаш дуьйцуш хезна тхуна, цул хьалха и бакъ хуьлийла дац ахь дуьйцург. Ма харц дуьйцуш. Апти, хьоьга цхьа хаттар дара сан. Хьо дуьнен тӀехь Далла Ӏеса болуш, Далла подчиняться ца деш лелаш адамаш дуй, цунна Ӏибадат ца деш лелаш? Ма ду де шу дац уьш. Дика ду делахь, хьала хӀунца хьоьга цхьа хӀума ду ас. Сура Ар-Рум, 30-я сура ду иза, 26-й аят хьаделла. Къуръан чу противоречие ма яц вайн. Хьаделла, ваӀда еш хьан цу тӀехь хӀун боху? Сабар де, Рум, хӀунаг бара? Сура Рум, римляне, 30-я сура ду, 26-й аят хьаделла. 30-я сура ду боху я? Ду, 30-я сура, 26-й аят. 26-й аят. Римлянаш победа яьккхича бен судный день хир яц аьлла ву аса? Собар де, хӀунца оцунна ваӀда еши тхуна, только что ша ду, оцу Ӏеса биша а бу боху цо, подчиняться деш Аллахьана. Но Къуръан чохь наоборот боху, хӀунца хьан аптис бу боху, Ӏеса шу а ду боху, аса-м со ву боху дуй подчиняться деш, Аллахьана подчиняться деш вац боху. ВаӀда еша апти, хӀун ду цу тӀехь? Жима собар де. Ӏарбу маттахь деша ца боху дуй, цунна перевод хӀун ду аьлла? И Ӏарбу мотт деша суна хаьара. Хотя Ӏилма доцуш стаг вон со дац, хьол а чӀогӀа Ӏилма доцуш стаг дуй. Сол а Ӏилма доцуш стаг оха дуьнен тӀехь хӀара вац. Делла, аша юьйцуш хӀума хьавес, суна юкъахь хӀума хахайти я ма хета суна. Шу аша кхин цхьа хаттар дара сан, цуьнан дагадеъна. Со ма жоп тайта, чӀогӀа важно дара суна, цо элира. А дешан хӀун бац те, хӀунда ца олу хьадийца тӀе? Охьа доьшур ду аса, собар де, хӀорш ву со. 30:26 бал. Да, 30-я сура, 26-й аят. Оха Аптиса, хӀу Ӏеса нах а бу бах, оха дуьнен тӀе а со у бах, Аллахьан Ӏеса, Аллахьан со подчиняться деш вац бах. Ну, чё-то Аллах не так думает, совсем другого мнения об этом в этом суре. 30-я сура, 26-й аят. Цкъа оцунга ваӀда еш лац хьан нотан саваш. И аят дац, и цхьа аят бен дац, чӀогӀа хала ма деш цо, жоп ца луш, шу хаза охчунций. Дика кӀант ма вера, дика студент ма вера. ГӀо ден цуьнан цхьа жима гӀо дан мегаш дац ахь? Аят охьадеш хаьа суна. Кхечу ма йогӀуш ву со. Охьадеш цу тӀехь. Ну, цу тӀе хӀун боху хьажа? Собар де, Къуръан просто так. Цхьа сахьабаш цхьа объяснять деш, вай Къуръанах сразу хьадоьший хьакхетам ма ца гӀолу. Цхьа сахьабаший, пайхамарш цхьа кегадина, охьадиллина де хуьлу цунна. Тафсир хуьлу цунна. Ца бахьа, дика ду да. Дика ду да, ца бахьа. Къуръан аяташ хуьлу, хьахезча, хьакхеташ дерш. Аллахьана. ХӀунца кхийти суна хьуна демагоги гӀачу, кхетта о аят тӀехь баха. Хьо аят тӀехь Аллахьан ду, стигланашкахь, латташкахь дерг, шадерг цунна муьтӀахь ду баха аят тӀехь. Гой, хӀунца Ӏай, цунна муьтӀахь ду баха шадерг. Ас со вац баха, Ӏайха баха, тхо а дац баха. О дуьнен тӀехь около, почти 6 миллиардов Ӏеса болуш, Аллах подчиняться деш, хӀунца, мила ву иза, Соснитинский ма аллара, наших врагов, которые нас ненавидят, бохуш, 5 миллиардов бара, ну, хьажа 6 миллиардов хилла дуй. 6 миллиардов не подчиняться деш бу Аллаху, шадолу хӀума цунна подчиняться деш ду баха, шадолу хӀума от А до Я дуй. Как ты мне это объяснишь тогда? Со, например, подчиняться деш вац, о аят тӀехь подчиняться деш ду баха, о дуьнен тӀе латте, жинаш, шайтӀан, шадолу хӀума, сихьр деш болу нах, оцу сихьр дешча царний связь йийр шу жинаш, и жинаш деш долу куфар, связи бийлар бахьана тӀоло сихьр деш болу, юха, Ӏибадат деш болу нах, подчиняться деш болу нах, вай, хӀунца дукха хӀумаш ду, о дуй подчиняться дар бахьана тӀоло. Как ты мне объяснишь вот этот аят и то, что ему не подчиняется? Объясни, пожалуйста. О, Ӏилма Ӏамош волу Апти. Жоп дац, дац аьлча. Сан цхьа хаттар ду шуна цуьнга, со виц ма вийлаш. Вицаг вац, дика ду да, Апти. Къара, сам али, Апти. Къара лой дуй. Эх, галваьхала со, астагӀфируллах. Оказывается, о дуьнен тӀе шайга подчиняться деш хилла. АстагӀфируллах аьлла, хӀинца ас Аллахьан керстанал до аьлла, шуьца сен валий со, шуьца жоьжахати чу ваха. Собар, сони, о аятиг хьаьжча, тхо керстанал деш ма ца хилла. Эй, хьажал, собар де. Аят мича ду, Ар-Рум тӀехь ду. Со, Али Ӏимран тӀехь ву, цу шинна юккъехь 17 сурат ду. Оцу аятах тешар тера, хьажал, тхо массо а подчиняться деш ду, тхо о даш дац бохуш лаьтташна, ткъа выходит, и Ӏеса волуш хьо хилла дуй. Аллаху боху хьоьга, и хӀунца хьоьца къамел деш ву, крик сравно шен подчиняться деш ву боху. Турру тормози боху хьоьга ду. Аха, кафирш бу уьш, бай беза чӀажжине цӀий дӀадеттар ду бохуш, къамел деш ву хьо цул хьал дац. Ахь хьуна чу жин даьлла хила кхета йо. Хьуна юкъе деш, исламский центр чу вигна, дастикка сивак туш. Исламский центр чу вигна. Подчиняться деш ду боху Аллаху, кхета йо. Хьан Дела да ала, хьан мел хан ю, Апти? И ала хотя бы. 20 шо ду ма элара, 20 шо. Ух, къавел тагу 20 шо вай. Зуда ялийна вац, хӀума дина вац вай. Хьо хӀун деш ву, ала, хьо, вот чем ты занимаешься? Ӏилма ца Ӏамина? Ӏилма Ӏамош ву боху шу, гой шуна? Ӏилма Ӏамош ву боху, Ӏамош. 20 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча, шайх гиний шуна. Любой он аша луш долу вопрос, фатваш луш. 300 евро хьо. Апти, хезий хьуна? Ахь бахарх вайн Дала лаам белла, вай. И ма дацара со хатташ дерг. Де Аллахо шадерг кхоьллина бохий оцу дино? Ша долу хӀума кхоьллинарг Аллах ву бохий? Боху. ТӀаккха вай лаам а АллахӀо кхоьллина хуьлий? Хуьлий. ТӀаккха вай лаам АллахӀо кхоьллича, цо поклоняться дан, ца дан лаам цо кхоьллина хилча, цо диннарг дац иза, вай хӀун бехк бу цигахь? Вай мича гӀур ду, вай хӀун выбор ю цигахь, я мукъана? Вай лаам цо кхоьллина хилча, вай цигахь еш ерг хӀун выбор ю, вайна цигахь ерг хӀун паргӀато ю, вообще вай хӀун бехк бу? Сразу алий ас жоп ца гӀа хьуна, пока Ӏакъидат хӀинца дӀайолуш яц тхан. Ӏакъидат олучу хенахь аша дуьйцуш долу вопрос дац царна ответить луш дерг. Не понимает. Ӏамма тӀекхачахь, дуьйцуш ду шу тӀекхачахь. Хьо Ӏамош верг, Апти, хьо Ӏамош верг, хьо чувало аьтто буй? Бац, я чу. Ӏамош верг, точно деш дерг ву. А? Сорьян, тӀа жиншигара Ӏамош ду, Ӏилма окху чувало йиш ца хилча. А, йиш ца хилча, жиншигара Ӏамош муха, хьо вообще хӀинца хӀун дуьйцуш ву? Вот, тӀа чувало йиш ца хилча, тӀа и адам ца хилча, тӀа А, ас ба ма ба, йиш мукъ бац, уьш мукъ бац. Ай, сан телефон кхеташ, ай, шо. Окха мел ву, почти 100 стаг ву, дин чуьра араваьлла, галваьлла, короче, ежгӀати бахам. Дийца, дугӀу бу и дин чуьра арабевлла нах. 2 миллиард бен. Цхьа гӀайгӀа бан ца беза. Нийса новкъа баха ца беза цара, цу тӀехь бохуш ма. Буде, ца нийса новкъа дохуш, тхо ма ду цӀа пока. Цхьа хӀума ала тийша соьга, Апти, Апти. Я очень, очень быстро, коротко закончу. Апти, хӀокху дуьнен чохь сотни, сотни религиш хилла хӀокху дуьнен чохь за многие годы. И каждая из них утверждала, что она самая главная, самая праведная, их бог или боги самые верные, и никто, кроме них, не может быть прав. И почему? Это то же самое, что думать, что, допустим, мы одни на этой земле, миллиарды планет, и мы вот такие вот одни, одна вот живая планета. То же самое это. Были религии, религии пропали. Появились эти. Эти тоже пропадут, появятся другие. Когда был Советский Союз, люди не могли поверить, что как это распадётся Советский Союз и не будет Советского Союза. Но сегодня мы не можем представить, что Советский Союз существует. Берлинская стена, тоже не думали, что это когда-то исчезнет. Люди жили в Риме поколениями. Где сегодня Рим? Никто не думал, что он распадётся. И ислам сегодня есть, и христианство есть, и они могут сгинуть. Я не говорю, что они сгинут, но не стоит этого отрицать. Больше шанс, что они сгинут. Потому что сгинули более просто хьер йолу религиш ю, нах шаьш хеда а беш, нах шаьш бай а бойуш, в жертву нах приносить беш, шайн къоман нах бай а бойуш. Эти религии, настолько религиозные люди, они сгинули, их религия сгинула. И кто тебе сказал, что ислам там с какими-то своими сказками, короче, он вечный, и что он правый? И, кстати, сам добавить иду, что за интересное желание у Бога, такое, типа, султанское или там желание королей, чтобы ему поклонялись, молились, там, на колени вставали. Вставание на колени появилось до ислама и до христианства. Появились вот эти троны, на котором якобы Аллах сидит. До ислама появился этот трон. Зачем придавать Богу? Вот вы говорите, что христиане говорят, типа, по своему образу и подобию, но это неправда, да? Так вы, по сути, по подобию своей жизни придаёте Аллаху, да, вот Аллаху придаёте человечность, человеческие, вот, человеческие характеристики. Понимаешь? Образ. Хин сочно ваьлла шу. Дукха сложный вопрос делира, Ньюгейт, кхетар вац. Слишком сложно. А он реальный топ G. Ага, ценитель. Попроще вопросы задавайте ему. Только сложно, кег ма де, это мы неправильную тактику. Мел уггар дукха мосазза ду шу кху чохь? 30 чем-то. Чу. Апти, ала дац. Апти, са ткъай бан ду. Ма са баде, закрыть, я, вот, вейла. Апти. 8,8 ду. 28 ду. Ну, 13 деча душ дуьйна да, и шайга пал юьйхе, тахана со хетя, дукха жимош дуьйна. Это, а жим ойли, хьекъалш разный ду, по-своему, цхьавек, даже хьекъал дерг дац, а шен цхьа таракан ю, шу иштта. Аш дегӀан лам хьалбаьккхина, Делан лам хьалбаьккхина. А, муха баьккхина, собарне, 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 цхьа, собар делахь, цхьа секунда. Собар делахь, хӀинца хьо дӀаваьлла, бакъдерг дийча. Аш дегӀан лаам хьалхабаьккхина бохахь. Кху чохь дуьххьара дӀаволуш хенахь, со жоьжалти чохь вогур ву, вечно там оьцуш хьо Ӏийр ву, аьлла. Хьайн вечный там хьалхабаьккхинарг хьо хуьлуш вац кхузахь? Жоьжалти чохь вогур ву, кхидӀа иштта дагӀахь. ХӀа, со вогур ву, а хьо тӀаккха кхидӀа иштта дагӀахь. ХӀа, собар де, а тӀаккха хьо вечно зударшца Ӏийр ву аьллачу хенахь, хӀа, иншааллахӀ, машааллахӀ бохуш. Инзаре самукъаделла. ИншааллахӀ, Далла лаа боху, иншааллахӀ. Дел, собар, хьо гӀур ву аьллачу хенахь, хьо иштта дагӀахь аьлла, со гӀур ву аьллачу хенахь аьлла. Шина аьлла гаранти ца елла. Собар де, сиха ма ло, собар де, собар де. ДегӀан лаам, хьо дегӀан лаам, хьайн дегӀан лаам бахьанехь, хьуна цу бусалба дин чохь хьан дегӀан лаам кхочушбеш тахана хьайн зуда яьллина воцуш, вообще обострённый йолу хьайн дегӀан лаам буй, и кхочушбийр бу хьуна аьлла долу дин карийна хьо цунах хьайн дегӀан лаам бахьанехь тасавелла ву. Тхо а довлар, тхан дегӀан лаамаш хьалабаьхна далахь, хьо санний иштта оцунах теша а тешаш, ламаз а деш, марха кхобуш дӀалаьллачарна тхайн вечно хьо санна иштта дегӀан лаам кхочушбеш Ӏийр ду тхан. Тхо дегӀан, со, масала, дегӀан лаам хьалхабаьккхина лелаш валахьара, соьл чӀогӀа бусалба стаг хир а вацара. Со дегӀан лаам хьалхабаьккхина лелаш вац. Со бакъдерг, харцдерг и къастуш лелаш ву, бакъдерг хьалхадаккха гӀерташ лелаш ву. Муьлхха а хӀума далахь, бакъдерг лоьхуш лелаш ву. Бакъдерг ду кхузахь. Сан дегӀ, ца дегӀ, это уже уьш хьуьйра второстепенный вопрос ду. Хьуьйра бусалба волчу хенахь дара уьш главный вопрос, хьуьйра маса девственница хир ю там, муьлха зуда яла мегий, маса зуда яла мегий, хьаьнца хӀун хила мегий, рабыня хила мегий, сигаьрка оза мегий, анаша оза ца мегий, къаьркъа мала ца мегий, хоржа ца мегий бохуш, дегӀан лаамаш сан коьрта чохь полный буьзна бусалба волчу хенахь бара. ХӀинца сан уьш главный вопрос дац, со уьш хьалхадаьхна лелаш вац. Сан главный вопрос бакъдерг ду. Ахьа, хӀинца дегӀан лаам бу главный коьрта чохь берг, коьртаниг. Кхетий, дегӀан лаам, а? Микрофон суна тӀе ма кхосса, масала, латте собар де, Кингсон. ХӀокхунна тӀе цхьаннен веш ма вац. Правду никто не любит, дуьне ду, бакъдерг я не видел. Собар нешта. ХӀокхунна ткъа шо бен дац. Лет 60 дош, сан ден хенна, сан ден ден хенна нах бу дац, тоже цунна юкъахь боху, всю жизнь дуй, цхьа а хӀуманца бала боцуш. И мила ву, Апти, цхьа совет ду хьуна. А хьайн иштта хаттар до ца до ца хаьа суна, чӀогӀа важно ду хьуна, хьуна насколько Ӏовдал ву хаар дац, со Ӏовдал вуй те, со мел Ӏовдал ву те аьлла, сих-сиха хьайга хаттар де аса ду хьуна. Хьоьга делла вопрос дара. Шайн тӀебилий, ваьӀ дӀакхаьчча, атта дуй те? Ӏама мел ду, хьекъал чу вогӀу, баре долу-кх ша дерриг. Ӏама ца де, шайн антитирос, ма жижиг гала ду, паргӀат хьийча, атта ду, цхьана а вац, Абдилла, Делла, антитеррор ма жо. ХӀара санна кӀезиг кхетам болу нах буй, уьш стада юкъахь базлуш бу, царна бен баш дац, любой стаг царна хабар доху церан, кхетам, тӀаккха уьш шайн дин тӀехь хуьлу, кхечу хӀуманна тӀехь хуьлу. Хьо цхьа жимма ойла еш стаг валахь, тӀаккха хьо цаьрца вазлуш вац, цхьана а кепара, кхетий, хьо цу юкъа вогӀуш вац, дукха жиммош дуьйна хуьлуш проблема. Кхетий, Ӏовдал хила атта ду, ойла хала ду. И дукха лаьттар йолуш проблема яц иза, хӀинцул тӀаьхьа. Мел хан де мел долу и проблема кӀезгур йолуш ю кху нохчийн юкъахь именно. Нохчалла метта мел хӀотто, нохчийн Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх довза мел долу, бусалба дин довза мел долу, хӀора дийнахь и довза долуш ду. Цундела и проблема хан мел йолу кӀезгур йолуш ю кху. Хьуьйла ша хилла Афганистанехь, бедуинашний, там хьуьйла Ӏарбошний, царний юьсур йолуш ю кхуна и проблема. Вайна юьсур яц и Дала. Вайна хир дац. Суна хӀума юьсур яц, Нохчийчохь дин ду, дин дерш бу хьалхабевлла, тӀехӀиттинарш ду, шу просто кӀезиг дерш ма ду дӀа а левча. Дац, шу кара вообще хӀума дац. Христианин ма ву кисана жӀар долуш леш, а хӀун дийца дийца, ахи? Вай, а вообще дӀаяла мегӀ да. Хьо ю бац, хьо ю бац. Свободаш, свободаш. Вистхилла, вистхилла тиш свободаш. Апти. Марша могуш хилча мел вогӀург, Апти, хьоьга эр дара ас, хьо жима ву, 20 шо бен дац, иштта и жима хан ю и. ГӀоза хилийла, хьан кхин дукха вахийла. Хьан иштта собар долуш и, хьайн цхьа бийхам доцуш, багара ца долуш, хьайн сацам бина, доккха хӀума ду и хьан хенахь волуш. И кхабалахь и хӀума дика хӀума ду. ТӀаккха хьан дика хьайна ца хаьа бохуш долу хӀумана, хьайна дика хууш долу хӀумана аьлла, хьоьга хаттар дийр дара ас хӀинца олучу хӀуманна тӀехь. Хьо нохчи вуй, хьуна дика хаьа, хьуна хьайн нохчи гӀиллакхаш а, хьайн нохчех хьайн магарг, ца магарг хьайна и чӀогӀа къаьстина дика хаьа хьуна хьайн дайшкара хьан догӀуш долу хаьа аьлла хета суна хьуна, ахь бусулба бу бахьа. Ахь вай нохчи къаьхьа де цхьа гӀиллакх дегдина ма деккха, суна ца го гӀиллакх цхьа наггахь лелош бен. Воккхана вовшаш хьалхавац ца волу цхьа. Аш дуьйцу гӀиллакх ХӀинца ахь и лелош дерг дуй, и ду хьуна, и хьуна и хьайн бусулба лелош ду моьттуш ву. Хьан бусулба Дала, АллахӀ къаставар хӀун ду аьлла, хьайна ца хууш хилча, ахь шахӀадат деш, ахь АллахӀ метта, АллахӀ Дела ма олий ахь. Ахь шахӀадат деш, ахь АллахӀ олуччохь Дела а олуш шахӀадат дийр дац хьуна, хьуна магор дац и дича. Ахь дича, ахь шахӀадат динарг хир дац и. И къастам бу хьуна Дела тӀехь а, АллахӀ тӀехь а. АллахӀа вай дайшкара хьавогӀуш долу, волу вай кхоьллина, вай массо а хӀума вайн кхоьллина хӀокху дуьненахь, вай хьо, со, вай гӀиллакх, вай массо а хӀума кхоьллинарг и Дела ву. ТӀаккха хьо тӀе а веана, хьо тӀедеана долу дин хьаэцна хьо къаьсташ ву нохчашах. Хьо къаьсташ муха ву ас хьоьга ала гӀертарг, хӀинца хьо хьайна дика ца хаьа бохург дуй, иштта хьан хан тӀекхаьчча, хьуна дика цунна хаа тӀекхачале, хьан къоманна тӀе цхьа зулам догӀе, вайн цхьа лазам, цхьа сингаттам тӀеоттало вайн. Хьайна хуучунца тӀаккха ахь дӀалеладо и хьан юкъахь, хьайна хууш доцуш. Иштта хьан догӀуш ду и вай дайшка хилха. Вай дайшна и хӀун ду? Лазам гӀоьрташ, хьалагӀуттуш шу дац. АллахӀ воцург кхин Дела вац бохуш берш бу, къам тӀе схьа гӀоьрташ хьалагӀуттуш шу дац. Хьан къоман магош дац цӀий Ӏанда. КхидӀа хир а бу, иншааллахӀ. ЦӀий Ӏанда садаккха магош дац хьан къоман. Нохчи тӀе схьа хьалагӀоттуш. АллахӀ вац. АллахӀ Дела вац, хьайбо боьха дойна. Свободен волчу оха. ХьалагӀаттар цхьа воккха, хьалагӀаттар гӀиллакх дуй, лоруш дуй или дац? Жима ву иза, цхьа а ма ца дойуш, нохчо муьлш бу цхьа, цхьа а ма ца вообще, короче, итог. Да, диалект ю цунна, арабский дац, Ӏарбо хилла цунна. Хьажал 30-й, бари церан, 30-й, 26-й. И дон свобода выбора. Он хаалуш дала. Хезий хьуна? И мила ву, мила ву, хьаьнга дуьйцуш ду и свобода выбора? Апти, хьоьга боху ас. И цхьа хаттар дара со хьоьга. ХӀинца 2.219 хьаелла. 2.219. Ну, 2.219. Второй сура, 219 аят. Апти корта либо корта ца дина шуна? А, дика кхечуй. 219 баьбе. Дика кхечу вацара со, дика кхечу ларокх шуна ларта аса жоп делар дарас. Ӏемаро хан яьлча, Ӏемаро, Ӏажу. Иншаллах. Да, мукъа. Апти дика Ӏамаделахь. Дела Ӏамош мо. ТӀаьхьо ву хьайдам ца. Хьажла дика Ӏамаделахь. Аш яша нохчичо хьайваккха ю баш хьаяккха шу сангал вармер. Хьайвакъаш дац, харцдерг ма дийца. Хьажал. ХӀокху чохь дин бе, хӀокху чохь дин бе дуьйцуш хӀума дац хьуна. Ас дӀадуьйцу, ас дӀадуьйцу хьуна. Они спрашивают тебя о вине и азартных играх. Скажи, в них есть большой грех, но есть и польза для людей. Хотя греха в них больше, чем пользы. ХӀинца хьуна муха хетар дарий? ХӀинца хьуна хетар. ХӀинца сайна хетарг ас эр ду хьоьга. Жима собар до, я. А, собар до. ХӀинца цхьа хӀуманиг хьош ву со, цхьа хӀума ца гӀа а бохуш, цхьа юкъа ца лелхаш, да, цхьа лишний чо. Шайн цхьа кхин къамел далахь, просто шайн юкъа къамел дера, сица жим. Атти сахьт еш ву. Апти, суна хьо мила ву хаьа, суна дагавеа, суна до цхьа ролик. Апти, кху чохь. Ӏийса пайхамар ву вернаг. Моя личность. Кху чохь кхо-виъ пайхамар ву, Ӏусман, если что, Апти хьайн на выбор харжа. Уже цхьана пайхамарна тӀехь волуш ву. Не веза. Вай, цул а гӀоли ма бу хӀокхахь, может, цхьа жимма туьма кхоьссина, цхьа ахча делла, цхьа, действительно, цхьа пайда бийр бу. Может, цхьа поддержка йо. Туьма лоьхуш, туьма лоьхуш лелаш вац. Абу Тесла. Он как ца йина? Абу Тесла, титул народный учёный, короче, дӀакхаьчча, он опрос чекх аьлла. Ца еза, обойдусь, спасибо. Апти, ладогӀа соьга. Ӏийса пайхамар ву нормальный пайхамар, хаза хи тӀехула. Но лела, лела, хинах вино до, дац, вино ма до, нормально, короче. Оцу даӀват ду. Оцу хица вехаш, вайна вино мегаш ду. Нормально хета суна-м Ӏийса. Абуне предавать. Ӏийсан хьехам байтиш. Чу дош аьлла, тесса. Во имя Отца и Святого Духа. Аминь. Апти, хьо хезий ас дуьйцург? Хезий, чу дош аьлла. Амон Ра. Бисмилла, Амон Ра. Апти, хезаш вуй хьо? Ӏийса, чу дош аьлла. Хабар. Осман. Со ладогӀуш ву. Цхьа нас дина дари ай, дӀадаьккхина дари ай, дац? Аллаху, Аллаху. Хезий, хьукм дӀадаьккхина, хьукм дӀадаьккхина хуьлу ца дой айча. ХӀара Кулиевый перевод ю, хьо ва. На, перевод ю, хаьа суна. Айча нас дина хуьлу, дӀадехна хуьлу. ХӀинца и цунна нас динарг тар ца ди суна цкъа. А и нас хӀунда дина цунна, Апти, Аллах галваьлла хилла, цкъа? А, ца хилла, галваьлла ца хилла, хӀунда дина вай? Собар дела, цкъа, собар дела, собар дела, собар дела, цкъа, со валитлахь, яла, собар дела. Вопрос дела, хьадуьйцу. Цкъа цхьа дуьйцур ду ахь со ваьлча. Собар де, Ӏийса пайхамар, цхьа хӀума хаттийта. Цхьана аятехь, Къуръан чохь, Делан дош хийцам болуш дац, цкъа хийцалуш дац, постоянно цхьа дош ду, дуьне кхолла а кхоллале хуьлу, дуьне эхарт кхолла а кхоллале хуьлу, цунна цхьа библиотека яц, сийжайна долуш чохь. Цигахь перо дӀаяздина уже полностью, цу тӀехь ду боху Къуръан, Библи, шадерг цу хенахь дуьйна стагӀа долуш ду боху. Со арам ца вела. Вуй, цу хенахь дуьйна стагӀа долуш ду и дӀа а яздина Къуръан. ТӀаккха цхьана аятехь бохуш ду-кх и, Къуръан чохь бохуш ду-кх и, шадерг ас иза дуьйцург. ТӀаккха юха цхьацца долу аяташ юха дӀадеха, юха вуьш, короче, цул а гӀоле дерш дахкийтина, боху тӀаккха. И муха хуьлу, цхьа хӀума дӀадаккха, галваьлла хила везаш ву-кх АллахӀ, так, сара акхул а гӀоле дерг дагадеана суна хӀинца. Давай, и дӀа а даьккхина, хӀара до вай аьлла. ХӀун хилла хилла цигахь уьш? ХӀунда даьхна уьш дӀа? Жоп ло ас. ЛадугӀу шуна. Элира-кх цо, Къуръан аят уьш шадерг цхьана дӀадаьржина ду бохуш, цхьа хӀума дийцира-кх цо, природ долуш хьайн дагахь. Ну, природ яц, все джайн там, вож джайн, шадолу джайн, чохь долуш. Цу чохь дӀадаьржинарг дац, цу чохь дӀадаьржина. Цу чу а даьззина дац, бо Дала ша хуьлуш. Кху дуьнен чохь. Дац. Кху дуьнен чохь кхидӀа хуьлуш дерг ду хуьлуш. Ай Къуръан, хӀа? И Къуръан хӀинца дийцан до, ай, хийцан хӀума ду хьайо? Любойнаг хийцан хӀума ду ала? ХӀа, хьалхано. Цун мудрость ю хьайо, цун. Нах бу, и къа летуш болуш, къаьркъа держан ду, къаьркъа муьлш шорта нах бу, резко къаьркъа ма мийла эла. Нахе диталур дац, жим-жим дуьту, жим-жим дуьту, и шин-кхаа аятаца дӀадаьккхина ду. Къаьркъа мала ца мега боху дац. Во, во, собар даьлла хӀинца, хьажалахь. Оцу хьан дин ваша ма-дарра хьан боху, оцу Аллахо. Ша хӀара ма-дарра дин сразу ша дерг шен запреташ, разрешенеш мел долу хӀума долуш охьадастадахь нах хӀара тӀелоцур дац, цхьа жимал нахана наиб еш, уьш Ӏеха беш, иштта цаьрга тӀе а лаций, тан тӀаккха гоп аьлла, ша йолу гайга дӀаолур ю ша аьлла. Иштта цхьа наиб еш чу диллина ду-кх и дин тӀаккха. Выходит. Иштта хуьлий? Ца хуьлу де. Мо ца хуьлу, сразу Дала шен Дела и хилча. Нохчи вон, нохчи вон, дика бусалба вац, нохчи вон, мала мо. Собар дела, собар дела. Мала мел лан, ден деш мо дела. Собар дела, хьарам дерг хьарам ду, хьанал дерг хьанал ду аьлла, шен динах юха ца ваьтталуш, ша верг кхоьллина волу Дела и хилча, цо уже ша дерг дин чу мила вогӀур ву хаьа цунна, мила вогӀур вац хаьа цунна, цхьа а наиб ша а ца оьшу, шен хьарам дерг хьарам дина, хьанал дерг хьанал дина, дин вахьадоссийчхьана ваьлла ву-кх и. Ахо, короче, ша и сразу хьарам ду Къуръан, къаьркъа алахьа, я вино малар алахьа, къаьркъа хьарам ду алахьа. Молуш дукха нах бу, короче, уьш цара тӀелоцур дац цара дин, цкъа потихоньку цаьрга иштта мела кӀеда, иштта мала мегар ду шуна, ца мала мегар ду шуна, шайн лаахь мала мала, шайн ца лаахь мала ма мала, иштта къа а ду цу юкъахь, ну, цхьа жима иштта пайда бу, но къа дукха хӀума ду цигахь бохуш, иштта и хӀума ша а дуьйцуш, короче, цаьрга цкъа дин тӀе а лацийтина, тӀаккха ша гайгаш дӀаолур ю боху, хьан кхетамехь оцу хьан Аллахо боху, иштта нийса кхеттий со? Аллах мах къуьйсуш ву, кхетий хьо, антитеррор? Цигахь муха ду хаьий шуна? И ду иза, и ду иза, Евронохчо. Хьан деши гӀо далахь, и ду иза. Иштта деш ду цара и хӀинца тахана, уже дина дуй, хӀинца дукха хан йоцуш дира дагадогӀу шуна 90-е годашкахь. Цул хьалха иштта жи дина шуна. Даимна иштта деш а ду шуна. Массо а меттехь иштта хуьлуш ду шуна. Цкъа первый цара хӀун олу? Так, демократи ю, иштта конституци ю, но ю низам ду-кх иштта 2002 годера олу. Ю, хӀан, дика ду, дика ду, наиб чекхъелан къоман хьалха ела такс. Ю олу цара, и конституци тагут ю, вай цу тӀехь тхуна дала ца лаьа, тӀом ца бо, аша, короче, шариӀат дӀа а кхайкхина, халифат дӀакхайкхехь, халифат дӀакхайкхехь, тӀаккха тӀом а бийр бу, тӀаккха реза а хир ду тхо, олу цара. Ю, хӀан, дика ду, халифат дӀакхайкхи. Халифат дӀакхайкхича, хӀан, вай, короче, халиф хила йиш йолуш дац, гой хьо хьадисехь, Къурайш хила везаш хӀума боху халиф. Цундела иштта Къурайшин байӀат дан деза вай олий, хьуьлло Ал-Багдадин байӀат до цара, кхетий шу? Юха цара дуьненан тӀом кхайкхабо, кхетий шу? Юха дуьненан тӀом а кхайкхабой, бомбанаш тӀеетта йолайой цара къоман. Кхетий шу? Иштта ду шуна и ша долу дин. Пример ю-кх шуна, тахана хьадалийна лехча карийна доцуш, масал ду-кх хӀара, Апти, масал и дин хӀун дин ду. Шен жима волуш, шен мел тӀаьхьа кхуьуш воцуш, шен къайла ца гӀуш, цхьа а хӀума къайла дахьа ца хууш, шен ма-дарра хьадуьйцуш ву-кх и, хӀунда аьлча цунна кхетам бац. Жима ву, мел Ӏовдал хӀума ду хаьа ша дуьйцург, цунна кхетам бац, цундела, но кхетам болуш бу, баккхийнарш бу, кхин а ду, кхин а ду. Прямой билгало ю-кх хӀара хьан. И дин тӀе муха лацийтан кхидерг ша дерг. Антитеррор, доцца дийций вай. Шайца Аллахьца связи олу хьуна, ровно через 2 минуты ас олу хьуна цо хӀун боху. Дика дуй, и связи олу хьуна сан. Давай. Всё, со хьоьжуш ву. Апти. Я Расулаллах. Алейхиссалам. ЛадугӀуш вуй. Шу, чтобы Аптис, да, цхьа чӀичӀ пуп ца бахийта, ас шай, короче, латор ю шуна цу связи волуш, микрофон ю. Для надёжности Абу Нео вахитиш хатт узама вар вай пайхамар кху чохь. Кху чу связи ма ваккхалаш, у нас уши полопаются, мы не выдержим этой мощи, как там говорили. Почему? Пускай интересный человек. Пускай знает кое-что. Это не понял. Летишь, что цхьа хӀума летишь, Аллах связи, Аллах, Аллах, что всех делал. Аллах связи, Аллах. Напрямую, что мы не выдержим, боху. Это ж Дехар дара сан Аптига. Апти, хьан Делан дуьхьа деша уггар дуьххьара доьссина долу аят. Вист ца хуьлуьйтура, собар деш. Апти, хьо хеш вала, хьажа, кхуза яздинарг. Ас хӀума деша, и хьажал, деарнаг. Скажи, у них есть большой грех, хӀинца хьажал, но есть и польза для людей. Хотя греха в них больше, чем пользы. ХӀокхара дуьйцуш дерг шен цхьа агӀор хир ду цара дуьйцуш дерг. А со кхийсаш верг, ас верг дӀа а эр ду. Цара польза бохуш дерг для людей, и цхьа болнаш лелош хилча, медицинский дуй, спирт лело мегар ду, кхидерг лело мегар ду. Цундела и цунна чӀогӀа кхета везаш ву. Кхетайо, Апти? ЛадугӀуш вуй? ТӀебогӀийта бах цо закуска кхолуш. А, закуска. Пайда бу бах. А то на голодный желудок дика ца хила бах. Горячая дуй, мода огненная вода олура цунах. Суна хета иштта. Без закуски плохо. А, да, огненная вода дика ца хила, а то без закуски и дӀамоле, всё, цо кийра багабо, цундела тӀе закуска кхаьлла бохуш ду цунна тафсир. У меня к Апти вопрос. Апти, Элар ай, дӀадехкан дуй. Жа, Апти. Къуръан чохь хӀун деш ду, дӀадехкал хилча? Собар деш, дӀадехкал хилча, вообще гӀазнаг ма ду. Къуръан чохь хӀун деш ду, дӀадехкал хилча? Газиг дӀа хӀунда ца дайтани, вайша санна? Апти. И газ дӀадиънарг яцара, зина дина йолу, марехь йолчу зудчун тӀулгаш то аьлла долу аят дӀадиъна йолу газ яцара. И дӀайс, жима кхин а дӀайс йола хӀунда ца ялийтина цигахь? Отменить дина долу аят хӀун деш ду Къуръан чохь? Антитеррор. А, Вичик, антитеррор, хьо теория Дарвина ю, маймалш тӀулг тоьхнарг. Газ хилла, аяташ доьчу. И маймалша хьа дац чо? Апти, Собаре, хатта ду сан, теория Дарвина признавать еш ву, Апти, цхьа маймалш аьлча хатта дара сан. Маймалша вай хьадевлла бохуш. Шу дуй бас, маймалша хьадевлла, шу дуй. Собаре, собаре, хьадис ма ду, тӀулгаш тохара лаьцна, маймалшигара хьаэцна, цара зина дина, гӀо дина маймал дара, иштта цуьнгара хьаэцна тӀулгаш тохар ду тхан шарӀ. А, ца эцна, ца эцна, ца эцна, Крингсрам. Шена гинера боху цу хьадисехь Мухьаммадо, иштта зина дина обезьянан гонахьа обезьянаш дӀа а гӀиттина тӀулгаш туьйхуш, ша вогӀа а вахана, ша а туьйхира цига баха цу хьадисехь. Цаьргара хьаэцна а даже ца баха. Ша а туьйхира баха обезьянан. Маймал никахь хьадинера, вот и хатта ду сан. Оцу хьадис чохь зина дина баха цо. Оцу никахь хьадинера. Албанис достоверный ду боху хьадис. Къонах вац Албани. Оцу маймала, оцу зина дина маймала никахь динарг мила ву те, вот и хатта дара сан, и молла мила вара те, ва? И зина дара им никахь, собар де, цига цу вайнахь вопрос кхоллуш ца хилла, зина никахь цхьаъ ду. Абу Илон Маск, хьо цхьаъ хатта хаттар вара, хаттита, Кингсон. Апти, хьо нохчи ма вуй? Апти. Хеш ву. Нохчи вуй хьо? Шу санна нохчи ма вац со. Собар де, хьо нохчи вуй, нохчи вуй боху. Хьо нохчи вуй, шу санна, кхин санна. Шу санна боху, со дуьхьал вистхуьлуш ву, ты меня причислил кому-то. Хьо дуьхьал вистхуьлуш ма ву. ДӀагӀуьйтуш ма ву. Ас вообще хӀума аьлла дацара, ты уже шу аьлла причислить дина. Хьо нохчи вуй хоьттуш, простой вопрос дуй. Абу, минута вистхуьлуьйту ша. Собар де, вистхуьлуьйту. Апти, нохчи вуй хьо, вац ала, вай? Нохчи ву, ву, нохчи ву, мотт вуьйш нохчи. ТӀаккха нохчи, нохчи, нохчи мотт ву, гӀазкхи бу ФСБшникаш. Нохчи гӀиллакхаш, Ӏадаташ дойзу хьуна? Ну, иштта леладой ахь уьш, цхьацца жима 20-30%? Леладо де. ТӀаккха бехке наххий, цхьа иштта юкъаметтигаший ма хаьа хьуна хуьлий? Бехке нах гӀуллакх. Бехке нах гӀуллакх иштта нуц хуьлу, тунваш хуьлу, важа иштта захалш хуьлу. КхидӀа. ТӀаккха, примерно, царна хьалха цхьацца темаш затрагивать ца яло-кх, ну, нельзя, обходить надо некоторые темы, там, значит, субординация олу цунах. Ну, примерно, хӀун ала, кхетта со, ладугӀа, примерно, ладугӀа, кхетта. ЛадугӀа, вай, ненан хьалха цхьацца хӀуманаш эр дац, а денан хьалха цхьацца хӀуманаш эр дац. Аш ме ду, Далла тӀе шан хӀун Собар де, собар де, хьайн цхьа юкъаметтиг бехке нах боций хета. Собар де. ГӀиллакхаш дойса хаьа боху ахь, перебивать воккха. Ажа? Аса перебивать. Шун вообще. Воккха ву аьлла, шуьца хьайна сайнца лелаш ма ца вара гӀиллакхаш. Шу Делан мостагӀий ду. Шу боху хӀун ду, ас вообще хӀума аьлла ма дац. Шу ду, кхоймца мила вогӀу, Делан мостагӀий. Ахь со определить ма вина со вообще, собар де. Сих ма ло. А Къуръан ца деш, до второй суры. И хӀу иза, и Къуръан хьа а эцна, бехкин нах буй, царна хьалха дийшало дарий от А до Я. Хьо второй суре тӀе кхаьччий вообще иштта, хьо дийш ма дуй, а второй сура чекхъяьккхиний а. 222-й суре, 222-й аят тӀе кхаьччий хьо. Кхаьчча. ТӀаккха и цу тӀе кхаьччалца и 222-й аят дуьйш, бехке нахана хьалха захалш, я тунгош, я нойц, нуц ву я, цунна хьалха дийшалур дара и аят. Я нен хьалха, я ден хьалха, я йиш хьалха дийшалур дара и аят. Хьаделла. И да, вай къоман бен ма дац, вай нохчийн бен юмаш и цхьа долу юмаш дийцийша. Собар де, дийшалур дара, и дац прямой ответ ло, и всё, хӀума ца боху. Хьажа со, аят мубарак, аят мубарак. Вторая сура, 222-й аят. Четыре двойки. Четыре двойки тебе. Ма е цунна Ӏиттарш лартӀахь вистхуьлуш вуй. И юкъа са, и гайон, лартӀахь и цхьа, и эл вина вара. ХӀунда, ва, хӀунда, Ӏиттарш хӀунда, хаьа, хӀунда, хаьа, а гӀиллакх соблюдать ца до, а сразу шу аьлла, причислить вира со. Шу та, шу дац. Ответный удар, ответный удар, ответ ло, ответ ло, дийцар дац, кто чего. Дийцалур дацара ма бан, дийцалур дацара. ХӀун дийцалур дацара? Аят ди? Аят мила дара цунна? Аят мила дара цунна, юкъа ала. И аят дийцалур дац боху цо, бехке нахана хьалха дийцалур дац, и Къуръан дийш вари аьлла. Са дийца, са дийца декхар дуй. Декхар са дийца деш вуй, нохчи вуй, нохчи, нохчи бохучо дитар дац, нохчи ду бохуш. ЛадугӀа, вай перебивать ма ве, нохчи, нохчи Ӏадатши, нохчи соблюдать деш вуй хьо. И Къуръан дуй, бехке нахана хьалха дийшало, дийш вариант вообще я яц. Цигахь пошлость ю цигахь, понимаешь? Кхетий хьо? Ты не сможешь его прочитать перед матерью. Ты не сможешь Коран прочитать перед отцом, перед старшим братом, перед сестрой. Можешь. Деш лур ду, деш лур ду. Но доьшур дац. Сан къа ду и ца дешар, сан деш, деш ду, суна сан декхар дуй хаьа и дӀадеша. И ца дийцар декхар дуй хаьа. Ну, и нохчалла бохуш йолу хӀума ю? Йой, цхьадолу хӀума ду вай динехь нисдолуш. Нохчалла ю бохуш йолу хӀума юй аьлла, да? А уже вообще галваьлла хьо. А, хӀума ма ца боху. Я нохчий хӀумаш ю ца боху, а уже гайо. А бохуш ву бохуш, а нохчи ву бохуш ву я? Хьо нохчи ву я араб ву, Анас, хьо нохчи ву я араб ву? Эй, собар де, шен знан востон, кхетамо, цхьа кхета а веш дон, къамел дан дийш ду цунна, собар де, цхьа йист яккхитан шен знан востица. ДӀадовла, и кхетар вац, цкъа зуда яьлла йоллалц. Кхетар вац шуна, цу тӀера шу хьенах кхетар, шу кхетар даре те, цхьа далур даре те, я чу ваьлла, шу со хьенах кхетар да. Аллах вац а кхетар гӀаш ду шу. Антитеррор, делла. Я ма яц и жоьжахати, цхьа а гӀур волуш ма вац цу чу. Не существует этого. Но хӀунда дохуш? Со чохь хези. ХӀунда лаьа шуна вечно цхьаъ, нах багийта? Я ма яц и жоьжахати, пуьчаш ма буй. Бакъ ма дац. Апти, со хези хьуна дукха, хези хьуна со. Хезаш ву. Виц первый раз элира ахь со хезаш ву за 2 часа. Апти, и нохчалла бохуш долу, и хӀума дац, и ю бохуш къамел деш ву. И реально хӀинца и нохчалла, и нохчалла чу хьаьжча, и чохь я гӀиллакх, гӀуллакх ца го хьуна, или хӀинца бусулба динехь го хьуна шадолу гӀиллакх? Суна хьажал, соьга дийцалур ду, ас и хӀума ца дуьйцу хаьий хьуна, суна дийца лаьа. Просто эцигахь ю и нохчалла, уьш бац дика кхеташ, цундела ца дуьйцу аса. Ас сайн накъосташка дуьйцу, сайга дийца лур долчунга дуьйцу аса. Кхо теши тӀаккха, кхо теши, нохчий буй хьалхалера вай, нохчий буй бусулба дине чу даьлла нохчий. Ӏусман, шегахь нохчалла яц боху цо, ша уже дика дин хууш ву, шен нохчалла иштта цхьа пайда боцуш хӀума дуй хаьа шена, бусалба динна дуьхьал догӀуш долу хӀумаш ду, иштта дӀадойла хӀумаш, ша и кхетта цунах, уьш Ӏаддитан, но ша деша-деша болу и баьхке нах а уьш а мела а хӀинца джахилия йолу заман чуьра бу, хӀинца и поколени дӀа ма яьллехьа, хӀокхахь хӀара ахьлу сунна поколени дӀа а гӀоьттан, тхо вовшийн месячный лаьтта аяташ доьшуш, вечный хир йолу иза, цу чохь, ялсаман чохь хир йолу и обсуждать деш, тхайн деца а, ненаца а, тхайн йижаршца а, вовшийн цхьа а тхайн шичой бала беш, тхайн кӀентан йоӀарий а бала беш, короче, иштта тхайн Ӏийр долуш ду бохуш, иштта кхетам болуш ву цо, и боху цо, иза пропускать ма де, заметить де, самый главный нах. Апти. Апти, хезий. Короче, хӀинца и антитеррорс аьлларг бакъ ду валийша. Иза ду. Но хӀинца и нохчалла, и бусулба дин даьлли нохчий чохь лелаш ма хиллий, дон, шайн цхьацца хӀумаш долуш лелаш хилла нохчий. ХӀинца и гӀиллакх ца хилла те цаьргахь, хӀинца хьан кхетамехь, как ты, хӀинца хьан дайша хьан дас хьан дийцира иштта. Чохь хатта хӀоттий ахь вообще иштта? ХӀун ду, мила хилла те? Йоккха бабига, воккха дадига хӀоттий ахь цхьа иштта? ХӀун ду, мила ду олий? ХӀума мила ду? Бусулба дин нохчий чу даьллий, хӀоттий ахь иштта, нохчий хӀун лелош хилла, нохчий гӀиллакх хьадеаний вайна аьлла, иштта хӀоттий ахь цаьрга? Или хьуна ца деана аьлла хета хьуна, или бусулба дин чу деачу хенахь дуьйна нохчий иштта гӀиллакх долуш хьадеана моьтту хьуна, ну, как ты понимаешь этот вопрос? Антитеррорик, да, аьлла цхьа хабар ду. Хьан любой нейтральный канал чохь диспут е бах, и ма боржалела. Ца йочух тера ду аша диспут. ХӀун бара, ца хезара хьуна суна, юха ваца со, хӀун элира хьан? Диспут дешаш бош дац бах, цундела личку йийр яцар те бах ахь, канал дуьйш, Да, я, борж хьо вац. Вай къамел яздохчо, борж хьо вац. Собаде, собаде, баш, собаде. Собаде, ӀатӀе, собаде, собаде, секунда. Апти, диспут олуш хезар суна. Со хӀума цхьа шо хан дӀа ма яьлла почти со диспути кхойкхуш цхьаъ. ХӀокху канал чохь ца бахьа, дуьхьал канал чохь, хӀокху чохь аша къамел дан ца вуьту. Цхьа хууш цхьаъ ву шуьца, къийса кхоссалла. ХӀокху чохь ма аша просто тӀе петтахь бой, дӀа ма со цо. И ду шу карахь кхин хӀума дац. Собаде, собаде. Йой, собаде. Со массо а группа чохь заблокированный ву вообще дош ца волуш. Со вообще нехан территори тӀе ву, не только нейтральный. Со диспути кхойкхуш, уже почти ахча сов хан дӀаяьлла соьца диспуте бохуш берш. Диспут яц и, хӀунда аьлча чубаьлча хьо санна, со хӀинца бен Ӏамадан волавелла вац, хьуна хаам ца хаьа, но хьоьца къовсам молур ву со олий, часами болтать деш. Ю в итоге, в конце, Ас шуьга ала ма элира, со пока Ӏамош бен вац, суна хӀума ца хаьа. Со хӀинца студент бен вац. Ша мел верг и ву-кх суна нисвелла. А хьуьлла Ӏилма долуш бу бохуш болу нах буй, Султан Шпанкийс-ий, Банкийс-ий, цхьа хӀун яхь динарг Ӏадлан Хачро-ий, Меккехь Ӏаш ву ма ца, Каирехь Ӏаш валахь, доьшуш а волуш университетехь, исламский. Цхьа хӀун яхь динарг Нийсо группи, Халитов, Тумсо, Закаев, Низакаев, Ламаев, Дрела Аллаха, цу массо а группаш чухула, хьуьлла Иорданера, мила вуй, ва, ЖаӀфар, массаьрца а тӀаьхьа а ваьлла, хьадуьйла, доказать де шайн бусалба дин бакъ хилар. Со нохчи ву хӀокху Ӏаш. Массо а метте цига дӀа а вахана, вист, нийса дӀадош олуш а заблокировать дина, полностью уьш соьга бистхуьлуш бац. ХӀунда бац? Царна и дин дойзу, царна и динна муха распространить дина ду хаьа, муха дало а хаьа. Кхетий хьо? Къамел царний. Короче, цо ша ХӀун хаьттина бара, мича ваханера хьо? Аллахьца связи ваьллера со. Со хезаш ма вуй дика? Ага. Вон, вон, хӀинца хезаш ву. Аллахьца связи ваьлла, короче. Ас боху цуьнга, ахь цхьацца долу аяташ Къуръан тӀера дӀадаьхна ма боху, Къуръан чу даха дезаш долу, хьалха хаза долу дуй, не угодно деш. ДӀадаьхна ма боху ахь. И хӀун ду ахь лелош дерг, боху ас цуьнга. Короче, цо хӀун боху хаьий хьуна? ХӀара бусулба нах бац, цара дукха гӀулч кегабеш, массарна тӀехь, короче, хьоьжуш, успевать ца дой, короче, иштта цхьа гӀулч баьрзинчара бара цо. Ша и специально дина дац бара. Ну, в общем, короче, всё нормально бара цо, иштта дина дуй, в свою угоду далег что бара цо. Короче, ас цуьнга иштта, давай, да, давай, да, иштта цхьаьна вахи, чай, кофе мел, короче, иштта связи дӀавелира цо. Мах бир яц цуьнца, мах бийцар я, 500 ламаз тӀедиллинчу хенахь, хьол тӀаьхьа веана волу, ма бийцар. Чу ма ца витар? Мах бийцар яц цуьнца. А, коча витан, чу витан, хьале, бячук цуьнца. Хеш вуй сан? Коча. Лава, лава, калса биша. Хеза? Хеш ву, хеш ву. Реза ву я соьца диспуте, нейтральный канал тӀехь. Хьай микрофон дӀаяхьа, хьай йиш йоцуш хир йолчу. Хьай къурбийш кхуза хаза ма гӀийтина. Ас хьоьца диспут дийр йо, дешан ма вац хьо, студент бен ма вац хьо, ла илаха иллаллахӀ боху, хӀун ду ма ца хаьа. Хьай еш йо, хьай йиш йо, ас дешан бохуш, нахаца студентчи царна сан дакъа-мел дац, та хаттар дича со студент бен ма вац. Но это мубара, хьастагӀа, если со хьуна дала ответ ца хилахь, это не значит, что в исламе нет ответа. Это значит, что у меня нету ответа или я ещё не нашёл, но в исламе есть все ответы, бара я. Так какой мне смысл с тобой спорить, если даже когда у меня будет блэкджек, и у тебя все фишки, ты проиграешь, ты встанешь со стола и скажешь мне, будешь плакаться: «Мама мне запретила играть, верни мне мои фишки». Хьожаг ду вай, хьожаг ду вай, фишка чекх хьайна. Хьожаг дац вай. Сначала со Ӏилма долуш стаг ву аьлла. Сначала со Ӏилма долуш стаг ву, со Ӏилма долуш стаг ву, ас бусалба дин Ӏамийна, суна бусалба дин дойзу, сайн бусалба дин отстоять дан. Со кийча ву аьлла. Хьо хьан вогӀий? Ахь хьан делла хаттаран сан жоп хир ду, муьлххачу хаттаран. ХӀунда аьлча ислам юкъахь ахь мел долу хӀуманна жоп, хаттаран жоп ду бахий, значит, и хаттарш хьоьгахь хила дезаш ду-кх. Хьо цхьаъ волуш ислам дин кхин хӀума долуш, цхьа абстрактный хӀума долуш, со хьоьца дийца хӀума дац, кхетий хьо? Хьо цхьа инопланетянец, цхьа идеальный. Ахь хьалуш долу хаттар жоп лур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Ой, хьуьлла ахшарахь малх чу, собаде, ахшарахь малх чу буьсуш боцуш болу нахана марха муха кхаба деза цаьрца цига? Шайн уггар йист йолу меттиг малх чу буьсуш болу. Йист йолу меттиг тысячи километров ю, цхьа а транспорт передвижения яц, 7-й, 8-й, 9-й век ду. Никаких транспортов нету, никакого интернета нету, никак они не могут проверить, тысячи километров проехав, когда там выйдет солнце, когда там не выйдет солнце. У них полгода стоит солнце, полгода ночь стоит. Цара муха кхаба деза? А, хорошо, Уллера цхьана хьожар бу элахь, собар делаш, хӀара вообще хаза ду. Уллера шайн ближайший расстояние хьожар ду элахь, и малх чу бузуш расстояние уьш хьовса минимум 1000 километров охьабаха безар бу уьш цхьана, ну, дика некъ бан безар бу-кх цига. Ну и ахь делла долу ответти бух алан соьга. Хьан боху и хӀинца, хьо АллахӀ ма ваций, АллахӀо мичахь боху, шайн юххе районниг хьажий, цигахь чу бузуш хьан, цигахь дош хьан даст ала цаьрга. Мичахь боху АллахӀо? Хьан бабин бу? ИджтихӀад фуй хойн хьадийца. Не, собар де, бух бал де, собар ма де, иджтихӀад фуй хойн хьадийца, хьай. Дечу къамеле бух бал де, со век иджтихӀади, истихӀади, хулбулуи, мухабляи, худуди, шпудуди, сун вообще мне наплевать на твой хозяин, йоу, собар де, мне наплевать на весь твой, собар де, хьавяза, йоу, собар де, мне наплевать на весь твой арабский и на весь твой. Кхетий? Цундела хорошо, хорошо, но болтать ма де просто так. Бух бал бе, бух бал бо я. Ца бал бо, собар де та. Тауой асу. Хьабийцан бух ладугӀуш ву-кх со. Истишхьад боху ду гӀайма, самоубийство боху ду ради Аллаха. Ӏийса пайхамар, собар дела. Я Расулаллах, собар дела. Собар дела. Собар дела, йоу, собар де, хьавяза, собар де. Ас дӀавой оно. Чукотка, давай, давай, собар делаш. Собар де, давай, ма къийсанза. Хо, давай, ата. Машаллах, два брата-акробата. Малх чу ца бузучохь, марха муха кхаба деза аьлча, юххе районе хьовсур бу бохуш. Тахана ши АллахӀ веана вайна, оккхахь конкуренци йолаелла. Хьо АллахӀ ву, тхоьца къамел деш, тхуна ца хоуьйтуш, и цигахь иштта дан деза аьлла. Я АллахӀо цигахь ваӀдилан хьукам ду. Делахь а, хьукам хьан дийца дацахь, хьо АллахӀ ву аьлла. ИджтихӀад фуй. Давай, хойн аьлла. ЛадугӀу шуна со. Короче, собар делаш. ИджтихӀад фуй аьлла. Хьадик йол. Ахь дийца, ахь дийца. Вега ала ма аьлла, самоубийство ради Аллаха боху ду. Хьо санна торчок юй, цунна ю и истишхьад. Да, ду шуна, действительно, истишхьад это палестинцаш, и жуьгтий лелхича, цунна еле придумать название ю шуна. Истишхьад. ХӀа, хьадийций тийша цуьнга ша, хӀун ала гӀерта тӀаккха? Ас уггар хаза дерг дийций шуна, дика ладогӀалаш. И истишхьад хьахдала ду шуна и. Пайхамара хӀун аьлла боху хаьий шуна, хӀара вообще хаза ду. АллахӀ велало боху, тӀаьхьа вообще герз а доцуш, цхьа хӀума а йоцуш, яц, ну, эскар дац, цунна юкъайоккхуш. Представь, я, иштта типа, и истишхьад. Короче, эс цунна АллахӀ. Коьрта цӀе повестка а хила еза боху цуьнга. Вин хӀунда АллахӀ, хьаша мелок придурок яр, я бохуш, велуш хила ругу цига. А хӀорш раз кхетта цунна. Яра нохчо, ладугӀуш вари оцан. Лаьара суна цо, хӀун олу хьажа лаьара суна. Ас хьалатон. Ца ваьлла, цхьана а вур вац шуна, са ма гатде. Хезий шу? Хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву. ИджтихӀад фуй хой шуна ала иштта? Фу хезаш ву. Суна ца хаьа, Поведай нам, поведай нам, он великий знающий. ИджтихӀад цхьаммо смерть на пути Аллаха аьлла. ДжихӀад царна путать еш хига иза, но иджтихӀада старание яхар ду, если дословно Ӏарбо маттахь старание. А иджтихӀада это уровень учёного, степень учёного, который учёный достигает посредством изучения Корана и Сунны. А из хама хрена, если нет Достигает нирваны, да, как Будда. Если нет Хьадийци прямого тайцин кӀантира. Юкъа ма гӀерта? Юкъа ма гӀерта. Если нет прямого ответа на какой-нибудь вопрос в шариате, то учёный, который достиг уровня иджтихӀада, который знает всю основы сунны и Коран, он выносит решение, основываясь на Коране и Сунне, уггар фу цунаха. И на свой уровень. Нет, нет. И решение хьайийца боху, решение хьайийца боху. Самое близкое к истине вывод, если нету, например, прямого ответа в шариате, ас за пример ло шуна иджтихӀад фу ю. Например, выборы. Выборы есть в шариате, ответ на выборы нету. А учёные, и вот, например, можно ли делать выборы, если есть, например, два кандидата, и в одном кандидате меньше вреда для мусульман, чем в другом. И так как в шариате нету прямого ответа на то, можно ли голосовать или нельзя, учёные сделали вывод, решение, хукм, основываясь на иджтихаде и сделали вывод, Къурайшах выбор и сделали вывод, что по-любому Къурайш ма ву и в ком меньше вреда для мусульман. Иза шуна иджтихади пример. Также и тут, так как в шариате нету прямого ответа, как поститься в месте, где не заходит солнце, люди сделали, учёные сделали иджтихад. И пришли к выводу, то есть, что можно иджтихад достигнуть, ближайшее место, где восходит и заходит солнце. Иджтихад дош, хьаясна как раз Википедия. Яздина ду иджтихад. Арабское слово кровь, которая выделяется у женщин на протяжении менее 3 и более 10 дней. Муха? А иза дон, джихад дон, иза. Иджтихад, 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 дош нийса боху? Истихадди, иджтихади, разные вещи. Цо хӀун боху? Собаде цӀа. Короче, ты, иджтихади, баря, иджтихади. Собадеш ты учёныш. Собадеш ты учёныш. Жоп делла цо, собаде иштта шхадмани. Цо хӀинца делла жоп, надо это. Он говорит, что апдейт ю бах цо, короче. Если цхьа хӀума дац и религехь, то учёныш апдейт а йой, хуьйцу бах, или цхьа апдейт йой, ца, я, если сабак дошнаш. Ну, апдейт ю кхи. Собаде, Тесла, собаде, цхьа секунда. Собаде, Тесла. Собаде, хӀара чӀогӀа хӀаллак ву шуна, хӀара оскорблениеш тӀе волуш яккхий, дийца ма доцуш, оскорблять ву бен. Вогуш ву и кийрахь полностью, цӀе ле. Подгорело оцунах полностью. ЛадугӀа, собаде, дика ду, достигший нирваны. Ахь вывод йира-кх, что юххе районе хьовсана, короче, малх достар ду цара. ТӀаккха и хӀу я, и вывод дина болу хӀинца ахь, хьо цхьана учёнышна тӀе тойжаро, я цхьана учёныйчо делла ду и, я хьо ву и учёный, нирвана достигнуть йина. Со вац, суна хазна. Да, бух бан бен суна, юххе районе Ӏаьржана малх достар ду цара боху. Дечу къамеле бух бан бен, хьо мила ву, хьо АллахӀ ву кхуза веана? Аз дӀа ма яху, иджтихад, дӀа ма ийцина. А, ма кхиниг бохуш хилча. Иджтихад я еза аьлла, Къуръан чохь ду, я мичахь ду и? Иджтихад йолуш ю кху дин чу, йолуш ю кху сподвижник шина ю кху иджтихад. Я мер иза, цхьана язйина бух буй цуьнан, я еза аьлла. Собадеш, цхьа секунда, хӀей, собадеш, цхьа секунда. Цхьа секунда, собадеш, собадеш, цхьа секунда. Хьан ваьзна, малх чу ца буьйсучохь, марха муха лаца деза цара аьлча, ахь юххе районе хьовсур бу уьш бах. Мичара бохуш ду ахь, бух мичахь бу? АллахӀана ца хиъна малх чу ца буьзий. Хьуна хӀинца оккхахь и хиъна, окху керстанаха интернето а хаа хаийтина, жима оцу хьан юьртара аравала аьтту баьлла ахь интернет чухула вани. Хьуна и хиъна хӀинца аса а, кхечара а, иштта соьга хьа а кхаьчна, и цигахь чу ца буьзий. АллахӀана и хууш дацара, вайна и хууш дацара, тахана вайна и хиъна. ТӀаккха тахана ахь дӀа а даьхьна цунна ответ муха ло, оцунах кхетаме со, мичара бохуш ду ахь? АллахӀана ца хууш дерг хьуна мичара хиъна? Дала дикачо дукха ховш ду иза. Да, Далла хӀунда ца боху и цигахь, иштта де, ахь боху хьуна, хьуна сан хала дуй Далла ала. Я ахь мичана тӀетойжина бохуш ду иза, и цигахь иштта дан деза, хьо Дела ву, хьо АллахӀ ву, царна дӀа а даьхьна, целый полушарий неӀ а яхьна, хьукам вынести ди-кх ахь, как они должны исповедовать религию. Куда ты сослался? Где твой фундамент? Бух мичахь бу, источник твоей религии? Где? Просто так, что ты думаешь, что ты подумал правильным, сделав вы... Собарде, хьан ваьзна, тӀаккха иджтихад, Ӏийса пайхамар Дела хоржучу хенахь, Еникейский соборехь Царийн йолу иштихада нийса юкъа проголосовать дина, и Дела ву аьлла, тӀелаьцна йолу иштиха. Ас хьоьга хьалха элира, будучи мусульманином, ты можешь автоматически перекреститься, кхетий хьо, ахь ялуш йолу доводаш царний. Фу ю, фу собор, фу дийчо? Еникейский собор ю? Еникейский собор. Еникейский собор. Собор дела ца. Хьо хаьттано, а хаьттано вообще фу де дагийна? Со хьо ца юга стрела сан выпущенная из лука, давай везару. А соьга хаттар делла, со жоп луш ву. Собар де. ЛадугӀу ца хаьа, цундела хьо дӀа а войуш, айса хаттар делча, хьайна ю, хьо дӀавойур ву аса хаттар. Еникейский собор ю хьуьлла, Ӏийса пайхамар, Иисус велча хьайна где-то 200-300 шо даьлча, Римехь собраться а дина, цхьана собор чохь. Там епископаш буй, имамаш буй, Ӏеламнах буй, учёныйш буй, шайхаш буй, христианский. Цара собраться а дина, так, свой голосовать до Ӏийса Дела хилла аьлла. Давай, давай, аьлла, проголосовать дина большинством голосов, истишхӀада дина, Ӏийса пайхамара Дела ву аьлла признать вина. Машалла. Будучи мусульманином, ты можешь автоматически перекреститься с твоими доводами и с твоей логикой. Кхетий хьо? Чукчишна ца оьшу хьо, уьш хьох баш ца беш, царна Аллахье довод еза. Шаьш марха муха хьаверзал, боху цара хьоьга. Хьан деана ахь царна Къуръан, хӀан, со чукча ву, со Чукоткехь Ӏаш ву. Хьо со волчу веана бусалба дин тӀеэца аьлла, единобожие призвать дан веана ма вара хьо. Хьо тхо единобожие призвать дан веана. О, боху хьоьга, хӀун ю хьан, тептар ду хьоьгахь, хӀун ю хьан Деле, а, боху, тептар ду. О, хьан дилани тептар тӀехь яздина ду, малх арабаьлча чу буззалц яа а ма йоилаш, хи а ма молилаш. Тхан реакция просто представить, я, йо, ба, йо, хьо дика вуй. ХӀара хӀу пуьччу а тхуна еанарг, хӀара хӀун айб ю, я? ХӀокхахь малх чу буьсуш боций ца хаьа хьуна хьан Делана, давай дуй отсюда, аьлла цара. Нуй бетташ лоллар ма ву хьо цигара. Юха хьо лаьттар ву, кхаьчна юххе районе хьовсар ду шу. Юххе районе ву. Саниш тӀехь хуьлу, шийлон милла хуьлу, выживать деш болу нахала районе хьуьйсуш белхар бу, буй хуьлу, Меккехь Ӏийна йолу цхьа бедуин бахьана хуьлу, тысячи километр некъаш дийр ду цара, дуй, хӀора дийнахь. Марха маца дац дезаш. ДӀаводчу тысячи километр, юха хьаводчу. Антитеррор. Антитеррор. И некъ бен царна в течение там реактивный самолёт царна бан ма безий, хӀунда аьлча оцу дийнахь хаа дезаш ма ду царна малх маца чу буьсуш бу. То есть царна радио или интернет еза царна, так они не смогут. Цара некъ бича цигахь хӀу хийцалур, цхьа а хийцалур ма дац цига, уьш хьа а баьхкина юхавар бу, юха снова такой же проблема хуьлу. Оцу дийнахь хаа деза царна малх маца чу буьсуш бу. Интернет еза царна кафирский. Йо, что он? Телефон шайн нормально, свободеца. Цхьа хӀума аьлла. Но шайн нормально, дац, упаковаться а дина шайн диканиг телефон, шайн диканиг машен там, дац, тӀе чӀарх олий шайн там, диканиг тӀе дохар ду шайн йовха чохь, дац, шайн дика телевизоре хьовсуш, шайн интернет чу комментареш язъеш, кега еш шайн там, дика упакованный болуш, ахь болуш, церг чу хӀума оьцу чаккхарма, атта ду и бусалба дин тахана дийца, кхетий хьо, кафирша мел йина йолу удобстваш бахьана. Антитеррор, и самое интересное, и Чукоткин юха йолу, и мусульманская страна, шайн, ну, шайн таро йолчу пробитие, шайн муьлха страна ю, цуьнан юха примерно масса километр меттиг хуьлу юха. От Чукотки до мусульманской первой страны. Больше 7000. По-любому цигахь, короче, цхьа истишхӀад дан деза цара вовшах а кхетта. В любом случае, ислам дин бакъ ду. Норвежский остров Шпицбергехьа, хи ду цигахь далша, и форд ду цига. ХӀунда цара и тӀекхочуш меттигаш, тӀе муха кхочу, даже тӀекхочу расстояние Тромсе ю, а Тромсе Шпицберга тоже тысячи километров. И в этом же Тромсе тоже солнце не садится летнее время. А Шпицберган вообще къахьде ду дуй, эхшара вабуш баца дуй. Цига нах берх делаш, дин тӀеэца терох, только Рамадан тӀе кхаьчча облом хилла тхуна уже масийтта шо ю, и даимна облом хилаш. О, хӀун дан деза те бохуш, бахаш бас аьле, первый тӀе кхочуш меттиг аьле ас. Норвегия, Тромсе ю бац цара шайн первый. Ну, цигахь ма бац, ваха хууш ба, иза 1000 километр ю ба. Оцу Шпицбергехь Ӏаш болу нах хӀун дан деза, дин тӀелаьцна цаьрга. Рамадан ца кхабало шайга бац цара дуй. Ламаз ца далуш шайга бах дуй, даимна делкъа ламаз бен даш бац шаьш бах дуй. И потому что хьийш бу шайн гоьнна бах цхьа мал дуй. Баркалла оха. Малх Делан, хьалва Делан. Баркалла оха, вай бусалба дин кецани каггина волу. Короче, он оккар дац, цу Вай варадайш эран теш ца хилла дац, эран лоруш ца хилла и малх, ацо хьа гучудоккхур ду и ша йолу тӀеэна йолу харцо бохуш. Ӏийна хила ма бай шайн, хӀума хууш нах ма ала шайн дош олуш кхетта йо. Эран ца хилла и мел болу, и малхица йолу и юкъаметтиг и. Сих ма ло, сих ма ло, сай цӀа баьхкина связи волуш ву, сих ма ло. Не, серьёзно, нах бу, ас нах бу. Ӏийса пайхамар, а хотта дацар Шпицбергехь Ӏаш болу нах а лаьцна хьал. Как раз иза хатта вол сан некъ тоьш хьан йош вац. Вай номер яц сан цуьнгахь, телефон тоха. А, не, номер я ма яц, технологии, он не такой продвинутый, как мы. Шадо каменный век висин ма ву хӀинца, динозавр шу хан яц. Ну, ас эй дон Тесла алирелаш технологии ю, короче, туда-сюда, са телефон улицу нюхал. Кирпич лолахь самый надёжный гон. Иза жаддал вайзон, муха ву вийца. Цхьа баьг вуьйцу, цхьа баьг болу Осман вуьйцу. БӀаьг мичахь бу, коьрта буьххьехь буй, агӀондехь буй, тайп-тайпана ма вуьйцу иза. Дийца, гина вайша хилча. Аллах за не связи, а вайн тасун дӀахӀоьттина Ӏаш васи бӀаьг мичахь бу, Аллах за кхетаца неловко хир ду. Дукха хатта. Сакральность юха йо аш, должен иштта изредка бен хӀума ала ца деза. Святость нарушать йо аш. Ӏийса Христос. Нисбо, нисбо Теслас. Ӏийса, Даджал дӀакарчиний, Даджал дӀакарчиний, Ӏийса. Шу суал лазаш ду. Иза бертахь ма ву иза, ца хилча ховший, бертахь ца хилча, хӀума ца хилча. Иза хьавале дӀакарчо мегаш дац, иза суна барлон беш бу иза. Собар дан, со стигалара ван ву со, иначе аз дика ца волу со. Давай, ма крутой, давай. Салам алейкум, давай. Всё, ма хьийзаве-кх те, Ӏийса. ХӀан, хьо хӀинца ваьвсина вац, вац, кхетта. ХӀинца ваьвсина со, хӀинца хезий со нормально. Дукха дика хеза. Короче, ас Аллахье хаьттина, цо, короче, со хьавале, юха восле, Даджал дӀакъажго мега боху. Насчёт Чукотки, короче, шен по кайфу дерг дайш боху цо. Да, специально тур дӀаелла ца мега бесплатно, кеманаш тӀе а жина. Цо боху, амма цо боху, ас Чукотка хьаьвча, и, ба, представь, да? Да, там чётко. Цигара переехать дина марнаш кхаьбба, йовхачу метта, атто бан мегаш дац, ахча ховш тоьхна, нах дехьа а богуш, схьа а болуш, тур отбить ян мегаш дац. Го цунна ма ца хаьа Чукотка. Да, не разрешил. Короче, цо боху, йо, связи валле со. Цо, короче, и Чукотка болу нах буй. Шен царна, короче, дом дац, шен сийца, короче, жоьжахатехь дац, уггар цхьа къиза жоьжахати, цу чохь багор бу боху уьш вечно. Шашлык. Бисмилла. Кстати, те ялсмани, те представление, йовхо, цхьа, иштта агӀор ю хьуна цара туьтуш. А, суна хаьа, и муха ю, хила ма хилла со цигахь. И ялсмани хилла, жоьжахати хилла, я же знаю, что там, свой пацан с района. Ӏийса, жоьжахатехь зударий гиний хьуна дукха? Дукха бу бохуш цигахь. Зударий ца хаьа, суна Ӏовдал нах гина суна шорта. Ӏарбо нах бохура я Ӏовдал нах? Вопрос дара-кх, ло Ӏовдал нах, Ӏовдал нах. Ло масаза хьахийна ду хаьий цхьанне бохуш, хоьттуш цхьа хаттар ду-кх. Къуръан чохь масаза хьахийна ду те бохуш, ло дац, снег. Ас олу хьуна вега, Ӏусман, АллахӀ и дин доссочу хенахь цигахь ло догӀуш дацара. Цундела, короче, ма хетта и хаттарш, ма де. Земной ось хийцира бах цига. ХӀетте вайна. Ас недочёт ю и, хӀума дац. Шу ца кхетарг хӀун ду гӀай шуна? АллахӀигара иштта наггахь цхьа галек йолу кхетий шу? Наггахь хӀума дац и. ИншааллахӀ, короче, меттахӀур ву иза. Айса, Абу Теслан тахана опрос йина, чекхдаьлла, Аптис подтвердить дира, по его логике, Ӏелам стаг аьлла, Абу Теслан титул присвоить йина, одобрить йой? Абу Тесла Ӏелам, Абу Тесла вац Ӏелам стаг, Ӏелам стаг ца ву кху чохь. Абу Тесла ву кафирский, Хьуна хӀинца ца хаьа, пророк вуй, и уже ангелаш дац, церан уровнехь ву, дукха ца Ӏаш, кхетар ву. Ангелаш дуй, иблис ма дара уровень, короче, ангелов. Иштта, короче, цу ангеле хьалавоккхуш ву боху. Абу Тесла аьлларг хӀун пайхамар ву боху аша? Со хезаш ма ву и дика, ас дуьйцучух кхетий шу? Ва, хӀокхул лера, хӀокху чохь хӀокхул къамелаш дар. Дукха дика хезаш ву. ХӀокхул къамелаш дар суна-м ца елла хӀокху чохь цхьаммо цхьа а хӀума. Кафирий, муртаддий, стаг йоцурий бен кхин цхьа а хӀума. Дукха къамелаш динера цхьа титул яккха. ЖуьжгӀатехь Ӏовдал нах бу шортта, Ӏовдал нах, антитеррор, жуьжгӀатехь Ӏовдал нах бу. Маша АллахӀ. Фи сабилиллахӀ дара иза. Не, Делан лаамца бу уьш цу чохь. АллахӀ так захотел. Чукчашна хӀун до вай, разобрать ма ца де вай вопрос, дӀа ма ваха иша. Иша шаьшшинна вовшах латвахана хир ву-кх бакъволу АллахӀ муьлхарг ву къасто. Цхьаъ бен АллахӀ хила йиш йолуш ма ваций, кхетий хьо тӀаккха. Шиъ хиллехь, вовшах латар волуш ву. Короче, цхьаъ, цхьаъ хилар маьӀна дала деза цунна, ас шайга АллахӀе хаьттича, короче, шайна ца хаьа бац, ша цхьаъ волу, кхинаш буй баций. Короче, цунна маьӀна дала деза, доказать де, цхьаъ бен вац аьлла. Тесла, хьоьга цхьа хаттар ду-кх, хьоьга ло бара къаьстина хӀинца и религи, массо а ма хӀинца и адам управлять дан иштта кхоьллина хилча, допустим, тӀаккха хӀинца, ну, Тесла хьоьга дан ала бара-кх. И по твоей логике, хӀинца, после смерти, да, получается, тӀаккха хӀинца кхин жизнь хуьлу аьлла хета хьуна или ца хуьлу аьлла хета хьуна аьлла, иштта вопрос ю. Иза такой всё-таки гипотетический хӀума ду, и цхьа муха элира, цхьа гипотезаш ялур ю соьга. Эшпи бакъдоцу хӀума хӀун ду хаьа суна, потому что я могу логикой разложить чё-то там, анализировать. ХӀара харц ду, хӀара хуьлийла дац, бакъ бохуш. Но я могу также и цхьа эмпирическим методом цхьа ойла еш, цхьа цепочку сделать, ца хууш дерг ду иза. ХӀара вообще хаза ма ду, со лох-м яц да? Не, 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 Ӏийса, хьо лох вац. Хьо шу сходняккехь. Хьо короновать дина вац, цундела пока лох вац хьо. Собар де. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Ахьа сбивать тон собар де. Суна хӀинца сан личный переживанеш ю, хӀинца цаьрца хӀумма доказать дан йиш яц. ХӀинца суна хеташ хӀумаш ду дуккха а, короче, после смерти хӀун хир дуй, там, муха дуьне вообще муха функционировать деш ду, я вселенная муха функционировать деш. Цунна дуккха а йина цхьа ойлаш, цхьа хьанум тӀе вохуш, потом ву. А личный мнение муха ю, допустим, ну, ю аьлла хета хьуна? Личный мнение суна хета, что вай цхьа информаци санна ду кху чохь, кху дуьнен чохь. А информация не может быть потеряна. Цхьа хаосе растворяться дийр ду цо, но всегда это зависит, он ницкъ болуш, короче, я имею в виду, цхьа суперцивилизацию, цхьа миллионы, миллиарды лет развиваться дина. Цунна вполне по силам хир ду-кх, ну, обратно во времени эр ду-кх вай вернуть де массо а хӀума. ХӀинца, допустим, ас хьуна цхьа просто цхьа чисто цхьа художественный юьйцу-кх хьуна хӀинца и система. Допустим, хӀинца хьо, со, потом следующее поколение нах леш бу. Вай цхьа наука развиваться деш ю, тӀаккха вай цхьа искусственный интеллект до, например, следующая стадия ю-кх и. Цхьа супер искусственный интеллект до вай, вообще хьекъал долуш. Цо адамаш хуьйцу. То есть иза неизбежность хир ю, что вай адамаш, вай там будут на более продвинутую разумную жизнь сменить дийр ду вай. Допустим, боху ас просто. Чисто воспринимай это как чисто фантастику, допустим. Йо, иштта доьдуш, доьдуш миллион лет дер ду, 2 миллион лет дер ду, цара галактика под контроль лоцур ю, потом видимую часть Вселенной под контроль лоцур ю, потом церан ницкъ до того мощный хир бу, что они могут хӀора пролететь дина долу атоми, хӀора пролететь дина долу пиони, хӀора, то есть цхьа какой-то участок ю Вселенной хьа а лаьцна, его обратно отматывать. Даьлча хьуна цхьа хьайогӀуш йолу цхьа частицы траектории, и ахь назад отследить динчарна хьуна хуур ду-кх, и мичара, мичахь хилла следующий, прошедший момент ю цигахь. То есть, хӀинца вай представить и ца дало хьа, церан аьтту хир бу-кх иштта цхьа во времени назад отматывать еш, например, хьуна тӀе кхочуш. Хьуна тӀе кхочуш цара хьо восстанавливать ву-кх. Потом дальше отматывать до цара во времени. Цхьа типа иштта оха дуьнен чу ерриг хилла йолу харцо юй, и цхьа меттахӀоттий байъан нах, и цхьа иштта, цхьа меттахӀоттий, цхьа задача, супер задача хир ю-кх, например, оцу иштта супер разум дуй, оцунна. Всё, типа, можешь называть это Богом, можешь называть это космическим разумом, но такое вполне можно допустить, что такое может быть. Цундела со цхьа, ну, это, не совсем оцу хӀуманах ца тешаш. Есть ещё шанс, что Илон Маск вац, цунна юкъе понятие, что вай цхьа симуляция Ӏаш ду. Нагахь санна вай цхьа симуляция Ӏаш далахь, тӀаккха вообще проблема яц. Положение яц. Любой момент бэкап ян йиш ю-кх компьютере санна вернуть. И симуляции хӀунда хетий цунна, потому что идеальная симуляция, идеально, цхьа а, короче, иза хьоьга къасталур яц. То есть хӀара симуляцию яц ю хьоьга выяснить далур доцуш положение ю хӀара. Но он, например, уверен, что хӀара симуляция. Кхин цхьа хӀума а ду, хӀара дуьне дац, какое-то начало а хилла яц цунна, конец а хилла яц цунна, бесконечный ма дуй, бесконечный хилча, бесконечности все сценарии возможны. То есть рано или поздно хьо юха а снова проиграть вийр волуш, тӀекхочур ву хьо, триллион лет даьлча, 100 триллионов лет даьлча, хьо юха а цунна тӀекхача везаш ву хьо. То есть вполне возможно, что всё это замкнуто на себя. То есть все сценарии проиграть, да. Короче, дуккха а хӀумаш ду там, можно это эмпирически бен, вай таронаш яц, как бы исследовать де, хӀун хир ду. Но цхьа размышленеш еш, выводы можно делать. Сабадеш, уьш дукха даккхий хаттарш ду хӀокхахь, нормальный хаттарш даийтина. Когда Мухаммад гужбанил с жёнами, он после каждой жены купался или после последней жены, девятой? Потому что купаться воды не хватит девять раз было. Девять раз и не один раз, и это всё, там, это, товш дац и дийца. Цхьа опыт йина шуна, учёныйш, крыйш бац царна. Вай коьртачохь электрический импульсашца управляться деш ма дуй вай, цундела цара церан череп чу электрод яц и вложить йина, слабый ток яхьийтича, цхьа центр удовольствия олуш меттиг ю вай. Вай ю, крысаш ю, массо животныш ю. Вот центр удовольствия, ток, слабый ток кечдича, цунна удовольствие получать йо цо, чӀогӀа невыразимо. Цундела цара и опыт шина, оцу мукъадехкина цара, и коьрта чу и электродаш яьккхина, иштта специальный клетки чу а дехкина, цигахь иштта цхьа хӀума хилла, типа кнопка санна, тӀетаӀош, педаль санна. И тӀетаӀийча цо церан коьрта чу и разряд тухуш хилла, и мышка шина удовольствие, мышка мукъадехкина удовольствие получать деш хилла цара. Там хуьлуш хилла царна, короче говоря. И цара цига йоам юьллуш хи а диллина, йоам а йиллина. Царна и хи, и йоам а юуш ца хилла вукхара, только и кнопка тӀетеӀош хилла. ХӀора минотан тӀедогӀу и бохуш, и дахка кнопка тӀетеӀош хилла, кнопка баллац. То есть пока они не умерли, цхьа а йоам а ца юуш хилла, цхьа а хи молуш ца хилла, цара и кнопка тӀетеӀош хилла цара, пока они просто от истощения не погибли. А и санна саги, любой животный защитный механизм ю шуна. Цхьа 9, не 10, не 20. Тесла, а одним словом, короче, антитеррор бохуш долу сунна дац, и оьзда дац боху а бой, пайхамар Мухьаммадан Дала прямо даийтина долу сунна дуй. Вай чуваьллачо подтвердить дира, нохчашна оьзда доцу хӀума ду и дерриг. А представь, де, ма оьзда йоцу хӀума хуьлу, Мухьаммад хуьлу, а? Думай, как хочешь. Ты Ӏийса пайхамар, тебе можно говорить. Ӏийса, шу цхьа конкуренцию моьтту шуна цигахь? Моьтту суна. Е, е, давай, кхана хӀокху уже чу-чу, чу ши. Иисус уггар цецваьлла гу ду вай шуна. ХӀокхахь, короче, стигала лаьцна меттиг ю тхан, цхьа зал ю тхан, пайхамарш цхьаьнакхеташ. Мухьаммад что-то хьакхочуш ма вац, вай вуй те пайхамар? Им дита, Ӏийса, цо дуьйцург тхан дийца йиш йолуш дац, нохчаший, цо дуьйцуш долу Къуръан оьзда доцу хӀума ду нохчашна юкъахь. Ахь хӀун къовдий дара тхуна? Ахь къовдуш дерг цхьа мел оьзда хӀума дуй цигахь, цхьа агӀо ца яхь? Илла-билла дин деза боху наха иштта. Хьан дин эцча мукъане хотя бы хӀун дара те, дийца йиш хир яра те тхан тӀайна юкъахь? Оьзда дин дуй хьайнаг? Не, не, сайниг вообще гӀуч боху антитеррор, сайниг Ӏадитлахь. Уьш вообще галбевлла кафирш хьуна, сайниш буй. Так что мусульманинаш тӀехь болх бе пока. Ас гӀо ю шуна, иншаллах. Всё, всё, всё. Делахь а иштта, оьзда хотя бы хилча, гӀурчӀ-м хӀара ма буй. Просто ши гӀурчӀ, цхьаъ оьзда гӀурчӀ, важа оьзда боцу гӀурчӀ, иштта, харжам бен оьзда гӀурчӀ хотя бы хилча, гӀоле хир дара-кх аьлла дагадеъна суна. Делахь цхьа гӀурчӀ боцуш иштта, нормально адамаш хилла дӀагӀур ду тхо тӀаккха, Дала мукъ лахь. Вуьззиг гур, кӀентий, вуьззиг гур шу. Салам маршалла ду шуьга. Маршалла! Геч дийлаш. Сразу ца аьлча, со волу геч дийлаш аьлча. ХӀунда аьлча соьгара цхьа Дала а тарло, тӀаккха и цхьа хьалхе дара аса, геч дийлаш аьлла. Аша дуьйцуш долу хӀумаш вроде бы серьёзно а ду, вроде бы несерьёзно а ду. Ну, делахь а дац, иштта цхьа суна, баккъал дийцича, хӀокху чохь болу антитеррорс, Теслас, кхечара а дац, массара а аша дуьйцуш дерг дац, Ӏусманса, массара а аша дуьйцуш дерг, иштта цхьа, ну, суна томехь дуй, суна томехь дуй. Ткъа дехьа кхин агӀош ю, цара иштта цхьа, муха эр ду, цхьа вай туьйра олу-кх, туьйра олу, да, цхьа туьйранаш санна хӀумаш ду. И цхьа чӀогӀа интересно кхоллало и хӀума дац иза. ХӀинца вай нохчий, ай, вай нохчий хӀумаш ду. Хаза а ду вай, дика а ду вай. Вай реза а ду вешан хӀуманна. Вешан хӀуманна пусар дан а лаьа вайна, ларам бан а лаьа вайна, вай дайшах даша а лаьа вайна, тӀаккха церан дайшах, церан дайшах, церан дайшах хьадеана долу хӀума вай кхаьччиг тахана юьхькӀам болуш дуй а хаьа вайн. Чувствовать до вай хӀума. ТӀаккха вай хӀу, цхьаьнгге хӀума бохуш ма дац вай, йо, католикашка хӀума ма ца боху вай, буддисташка хӀума ма ца боху вай, я Ӏаьрбошка дин къуьйсуш ма дац вай, йо, кхечаьрца ма дац вай. А именно и вай царний дац, и вай нохчий хӀума, нийса даций, чӀогӀа даций, я гӀиллакхехь даций, я та даже къамел деш хенахь, нохчийн маттахь къамел деш хенахь, оьзда ца хуьлу цуьнан иза. Ӏиттаршца хуьлу цуьнан, борш доцуш хуьлу, товш ца хуьлу иза. И хӀунда ду те, наха хӀун леладер ду? Вай цхьанне керта гӀерташ ма дац, вай цхьаьнгге хӀума бахий? Ца баха. Вай цхьаьнгге хӀума бохуш, цхьаьнгге вешан нохчийн дин тӀелаца бохуш лелаш ду вай? Дера дац. Цхьанне керта даханий вай? Дера ца дахана. Ткъа вай керта а баьхкина дац, вай хӀума ледара дуй, вай хӀума иштта дуй, вай изначально вара дас дӀааьлла ду вай лайш дац аьлла. Я Делан лайш дац вай, Делан гӀорта волуш ю аьлла, дӀааьлла ду иза, дац, дӀахаийтина а ду и, хӀокху дуьненна а хаийтина иза, дац, вай лайш доций. Вай гӀорта волуш ю иза Дела. ТӀаккха и тахана юха вай керта а оьхуш дац, вай хӀуманна тӀегӀерташ, вай сий тӀегӀерташ дац. И изначально хӀинца вайна цхьа иштта моьтту хир ду иза, хӀинца антитеррорний, я вахархочунний, я цхьа бехк баьккхиний, хӀара дина, важа дина, дац. И вай и ду бохуш долу, и уггар цӀена долу хӀуманна тӀегӀерташ бу и нах. Уьш мел йолу агӀо. Шуна хуур ду аьлла хета суна. Мелла а оьзда а долуш дац, шаьш сихделчи а, шайна новкъа деачи а, цхьа паргӀат дац, ларам буй, ларам бан хаий, нийсо тӀехь лаьтташ дуй, лаьттар долуш дуй, шуна хуур ду иза. Мелла а оьзда шу хир ду аьлла а хета суна. Шух теша а теша со, Деллахь теша. И дац вай, вай нохчийн мотт буьйцуш делахь дац, вай нохчийн хӀума кегош делахь дац, вай хӀума, вешан хӀумах вай дешаш дацахь дац, со стороны долу хӀума тӀелоьцуш делахь, вайна хаа деза, вай зударий вешан бешар боций, вайн нанош вай декъал дийр доций, вайна цара, эцу зудариш, вайна юьхькӀам беш бацахь, кхана Ӏуьйранна вай юьхьӀаьржа хӀиттур дуй хаа деза вай. Цундела иштта мелла аккуратно шу хир ду аьлла а хета суна, кӀентий, дац. Аша дуьйцуш дерг эрна ду аьлла а ца хета суна, воккха а ву шуна шух, дац. Бакъ долуш дац, хӀокху чу богӀуш болу нохчийн мотт буьйцуш нах бац, цаьрца царна шайн гӀиллакх, шайн ийман, шайгахь и дуй, шайн вара де хиллий, шайн хазалла гойтург хир ю-кх аша. Баркалла шуна, Дела реза хуьлийла шу. Дела реза хуьлда. Вахархо, дукха лаьтташ аьлла ас хӀинца. Ахь бохучунна тӀетадеш ши дош эр дара ас. Я вара да вац и гӀиллакхаш хьадеана волу. Адам цхьа нохчийн кица санна дийцар ду-кх, адам делча, нохчо велча, дегӀ ле, дегӀ делча, синкхетам ле, синкхетам белча, цуьнан хилла йолу ойла яц, и леш яц олуш, цхьа хӀума ду-кх иштта дуьйцуш. Нохчочун хилла ойла, цуьнан гӀиллакх, и ца далар, и дуьнен чохь дисар, цуьнан шен бух болуш хӀума ду аьлла цхьа иштта дийцар дара и бакъдерг дийцича. Иштта понятие ю-кх цуьнан. Дела реза хуьлда. ДӀаязъе вай кху тӀехь. Юхал дийца дита вай. 5 сахьтехь. Тера ду аьлла хета суна. Ӏадика йойла шу. Дела реза хуьлда массарна, Ӏадика йойла. Амин. Массеран йойла. Ӏадика массеран йойла. Дала аьтто бойла. Амин. Ӏадика йойла, марша.